Part 1. Annað heiti fyrir þessa útsendingu geti líka verið sökk Titanics. Þegar við hugsum atburði sem hafa átt sér stað í sögunni yfir 100 til 200 ár eru ákveðnir atburðir sem standa uppi í huga okkar sem sérstaklega hryllilegir og óvæntir. Og mikil sorg. 3 atburðir sem koma mér í hug strax af upphafi haus míns væru morðið á Abraham Lincoln, morðið á John F. Kennedy og svo hugmyndafræði Titanic. Áður en við förum inn í upplýsingarnar. Við erum að fara að skoða í þessu forriti saman. Ég myndi biðja þig að lúta höfðum með mér. Elskandi Faðir á himnum, takk. Þakka þér fyrir sannleika orðs þíns. Þakka þér fyrir fegurðina og kraftin í því til að hjálpa okkur að snúa okkur frá því sem rangt. Og að gera það sem rétt í þínum augum. Faðir, þegar við leitumst eftir að fara á bak við hurðina og greina nokkur atburði úr sögunni. Við biðjum fyrir leiðsögn heilags anda þíns í nafni Jesú, amen. Ef þú vilt snúa. Í Biblíunni þinni til Opinberunarbókarinnar kafla 17. Opinberunarbókin kafli 17 og vers 1 til. Biblían segir, þá kom einn af þeim 7 englum, sem höfðu þá 7 skálana, og talaði við mig og sagði, kom hingað, ég mun sýna þér dómaran. Af hinni mikli, sem situr á mörgum vötnum, með hverjum konungar jarðarinnar hafa hórdómsiða, og íbúar jarðarinnar hafa verið gjörðir ölvaðir. Með víni hórdóms hennar. Og hann flutti mig í andanum út í eyðimörkina, og ég sá konu sitja. Á skarlatsrauðum dýri fullu af nöfnum blótsyrðinga með 7 höfðum og 10 hornum. Nú finnum við í þessum kafla í. Við finnum nokkra tákn. Númer 1, við höfum mikla sem að koma undir dóm frá himni. Og ef við skoðum mjög vandlega annað. Ritningar af heilugum ritningum. Ef við skoðum í 2. og 3. kafla Jeremía, 1. kafla Jesaja kafli 1 vers 20 og 21, Jeremía. Kafli 3, vers 6 til 8, ef við skoðum í Esekiel kafla 16, í raun næstum allt kaflan, og síðan ef við skoðum í bók Hóse í Hóse. Í kaflum 1, 3 finnum við stöðugt þema sem berst í gegnum Biblíuna, og það þetta, þegar kirkja eða. Hópur fólk sem fylgir og gengur með himninum, ef þeir snúa sér frá Guði og fara í fulla fráhverfingu svo að það er. Það er ekkert sem Guð getur gert til að bjarga þeirri hópi eða samtökum. Guð nefnir þau hór eða sem. Svo afsakar eða óhrein kona í ritningunni, og það er það sem við hugsum þegar við lítum á vændiskonu, það táknar kirkju. Það hefur farið í heildarapostasi frá himninum. Þannig vísaði Guð til Ísraelsbarna í þeim gamla. Ritningar gamla testamentisins vísa stöðugt og ítrekka til að vændiskonu. Svo við höfum hér í Opinberunarbókinni. Dómar sem munu falla á fráhvarfskirkju. Og við vitum í 5. versinu að hún heitir Babylon mikla og hún er móðirin. Af öðrum litlum kirkjum sem hafa fylgt í fótspor hennar, því að það segir að Babylon hin mikla sé móðir hórdómadætra.
Svo Opinberunarbókin 17:1. Vers að fjalla afbökunar trúarstofnun sem hefur alveg fjarlægst frá himnum. Og það ekkert sem Guð getur gert til að bjarga þeirri stofnun. Í 2. Versi Opinberunar 17 segir að konungar jarðarinnar hafi framið hjátráp. Með þessari fráhverfu kirkju. Svo hafa stjórnvöld heimsins aldirnar verið í sambandi við þetta fráhverfa trúalegt vald. Og það segir að íbúar jarðarinnar hafi verið gjörðir öldruðir af víni hórunar hennar. Við vitum í bókinni. Í Jesaja kafla 28, vers 7-12, sjáum við að fólk Guðs, sérstaklega leiðtogarnir, prestarnir og spámannana, voru öll drukknuð. Og þeir voru að koma með rangar boðskapur. Og í miðju því, í Jesaja 28, sagði Guð, hverjum skulum við kenna þekkingu? Hverjum skulum við gefa skilning? Hverjum skulum við kenna með nýrri kenningu, með skýrri, hreinni kenningu ritningarinnar? Svo það mjög skýrt í samhengi Jesaja 28. Kafla, vers 7-12. Og áfram að það vínið í Biblíunni í andlegum eða táknrænum skilningi táknar rangar kenningar. Og það segir að íbúar jarðar hafi verið gjörðir ölvaðir af þessum rangfærslum. Og þessar rangfærslur teknar að sér af þessari fráhverfu kirkju vegna þess að þeir vilja vera. Í spillum samræmi við stjórnir þessa heims. Nú held ég að það sé nokkuð ljóst, eins og þú lítur á söguna, að það hefur verið ein. Trúarleg vald sem hefur leitast við að vera sameinað og jafnvel að stjórna ríkisstjórnum aldirnar. Það getur aðeins verið kaþólska kirkjan. Og það sagt í versi 2 að ekki aðeins sameinaðist kaþólska kirkjan stjórnvöldum heimsins og stjórnaði þeim fyrir öldrum. Það segir einnig að þeir myndu nota rangar kenningar til að gera íbúa heimsins ölvaða. Og það eru svo margar rangar kenningar sem koma frá heim í dag. Við gátum ekki einu sinni nefnt þær allar, en við munum bara nefna nokkrar. Í fyrsta lagi hjáguðadýrkun í tilbeiðslu Maríu Meyjar. María sem sefur í dufti jarðar í dag. Hugmyndin að þegar þú deyr ferðu til himins að sálin sé ódauðleg. Það rætur í grískri hugsun og síðan var það tekið upp og eft af rómversk-kaþólsku kirkjunni. Dýrkun helgigripa. Þörf pílegrímsferða til að afla frelsunar með verkum. Altarisgangan. Og blasfæmiska hugsunin að prestur geti í raun breytt brauði í raunverulega líkama Krists, að skepnan geti endurreistu skaparann, og svo auðvitað höfum við árás Rómar á 10 boðorðin, þar sem annað boðorðið sem bannar dýrkun mynda var felld út. Og síðan að segja heiminum að tilbiðja á sunnudögum. Þetta eru bara nokkur af mörgum blótsyrðislegum kenningum Rómar. Nú segir Opinberunarbókin í 17. Kafla 3. Vers, svo bar hann mig í andanum út í eyðimörkina, og ég sá þessa konu sitja á skarlatsrauðum. Litlir bíblugur. Þetta auðvitað sama konan sem við sáum þegar í Opinberunarbók 17, 1-2. Þetta páfadæmið, þetta fráhvarfskirkjan. En ég vil að þú takir eftir einhverju. Hér segir að Jóhann hafi þurft að fara út í eyðimörkina til að sjá þetta vald. Nú í Opinberunarbókinni kafla 12. Vers 6 og vers 14 lesum við að konan nú þetta að tala hreina konu hér í Opinberunarbókinni 12 vers 6.
Það segir að hún hafi flúið í eyðimörkina, þar sem hún hefur stað sem Guð hefur búið til þannig að þeir skyldu fæða hana þar í 1230 daga. Nú Opinberunarbókin 12. Kafli og vers. Að tala sama atburðin, og það segir að sanna kirkja Guðs þurfti að flýja í eyðimörkina í gegnum mikinn hluta af 1260 ára tímabil. Hvað táknar nú auðninni sem sanna kirkja Guðs þurfti að flýja í 1260 ár? Ef þú ferð í bókinni þinni sem kallast Hin mikla deila, lesum við þessi orð. Þar segir í hundruðir ára. Árin fann kirkja Krists hæli í einangrun og myrkrinu. Það segir spámaðurinn og þá vitnar Ellen White í Opinberunarbókina. 12 og vers 6. Svo flýði sanna kirkjan í eyðimörkina, eða í felur, í einangrun og óljósi í 1260 ár. Til að vera eins og Kristur. Hvenær byrjaði Róm að breyta ímyndinni og trúnni sem hún myndi gefa heiminum? Það mjög skýrt að þessi kafli í Opinberunarbókinni 17 systir Opinberunarbókinni kafla 13 og vers 3 þar sem Biblían segir og ég sá. Einn af höfðum hennar sem og særi til dauða, og sárið sem var til dauða var grætt, og allur heimurinn undraðist eftir dýrinu. Við vitum að kaþólska kirkjan fekk banasár í lok 1260 ára tímabilsins árið 1798, og það var árið 1798. Að páfadæmi fór í einangrun, þeir fóru í gleymsku og margir af páfadæmiskjörðum. Það yrði gert í leyni svo fólk myndi ekki vita hver sanna krafturinn væri á bak við athöfn sem það væri í raun að gera vegna. Þeir vildu gefa heiminum andlit eins og þeir hefðu breyst. Nú með það í huga. Frá árinu 1798 hefur kaþólska kirkjan verið í eyðimörkinni eða á bak við dyrnar. Með þar í huga vil ég að við greinum. Sumir atburðir, og þetta verður fjölþáttaröð sem heitir fyrir aftan dyrnar, og þetta bara fyrsti hluti, en við ætlum að greina nokkra atburði. Glæpum sem hafa átt sér stað. Nú held ég að það sé nokkuð ljóst að ég að taka afstöðu að ef rétt skilið og sönnunargögn eru leyfð. Að tala fyrir sig, það ljóst að í stórum atburðum, stórum harmleikum og grimmdaverkum sem hafa átt sér stað síðustu 200 ár og meira. Fall rétt í hendur rómversk-kaþólsku kirkjunnar og sérstaklega í eitt af trúarreglum kaþólsku kirkjunnar. Það var stofnað snemma á 16. öldinni. Þið sjáið, vinir, mótmælin. Var mjög velgengt. Á stuttum 20 til 25 ára tímabili, allt frá því að naglarnir voru
Af 95 ritgerðunum á hurðinni í Wittenberg árið 1517, ef þú fer 25 ár fram í tíman, finnur við gríðarlegan framför. Hafaði verið tekin, svo mikið að rómversk-kaþólska kirkjan kallaði saman ráðstefnu. Hún er þekkt undir 2 nöfnum, einn er Vatíkanið. Ráðinu 1 eða Tridentínuráðið, og það fór fram á fyrri til miðri hluta 1540 áranna. Tilgangurinn. Því að þetta ráð var að safna saman og að sjá hvernig mætti eyða mótmælendabreytingunni. Við lesum í Great Controversy, Billis 234, þar sem Ellen White segir þetta, mótmælendatrú var hótað af ógnvekjandi óvinum. Fyrstu sigrar siðbótarinnar liðnir, Róm kallaði til nýrra afla í von að ná til lykta eyðingu hennar. Þetta sinn var jesúítareglan stofnuð, hinn grimmasta, samviskulausasta og öflugasta af öllum talsmönnum páfadómsins. Afskorinn frá jarðneskum tengslum og mannlegum áhugamálum, dauð fyrir kröfum náttúrlegrar ástar, skynsemi og samvisku, algjörlega þögur. Þeir þekktu engin reglu, enga. Engin bindi en þeirra skipan og engin skylda nema að útvíka vald þess. Á blaðsíðu 235 lesum við, og ég sleppi svo lítið, þar stendur, undir þessu saklausa yfirbræði, það mesta. Glæpsamleg og banvæn tilgangur var oft faldinn undir hylki. Það var grundvallarregla í reglu jesúíta að endinn réttlætir leiðirnar. Samkvæmt þessum siðareglum, lygar, þjófnaður, meinæði, morð. Ekki aðeins fyrirgefandi heldur líka hrósandi þegar þau þjóna hagsmunum kirkjunnar. Í ýmsum dulargerfum fóru jesúítarnir sér leið inn í ríkisembætti, klifruðust upp til að verða ráðgjafar konunga og mótuðu stefnu þjóða. Þeir urðu þjónar til að starfa. Sem spájarar yfir meisturum sínum og svo framvegis. Ég tel að sönnunargögnin séu skýrum að sumir. Af þeim stærstu harmleikum síðustu 200 ára má rekja beint til reglunar jesúíta. Þú segir. Hei Bill, ertu að segja mér að sökkskipinu Titanic hafi verið leikrit jesúítareglunar? Ertu að segja mér að það séu sönnunargögn? Til að styðja þá staðreynd að það voru jesúítarnir sem söktu ósökkvanlega Titanic. Af hverju myndu þeir gera það? Hvernig gætu þeir gert það? Þetta munu vera nokkur af þeim spurningum sem við munum svara þegar þessi segulband heldur áfram á bak við dyrnar. Við skulum skoða söguna til að skilja atburði sem leiddu til sökkunar Titanics. Árið var 1909. Byggingin á Titanic hafði nýlega hafist við skipasmíðastöð í Belfast, höfuðborg Norður-Írlands. Belfast er auðvitað prótestantst skjól og var hatuð af jesúítareglunni. Fyrri heimsstyrjöldin er bara nokkrum árum síðar. Seinni heimsstyrjöldin er þegar í skipulagi. Það yrðu 2 styrjaldir sem myndu eyðileggja. Evrópa sem allur heimurinn myndi vilja eiga sameinuðu þjóðirnar. Það var eitthvað annað að gerast í Bandaríkjunum sem
Tíma snemma á 20. öldinni. Í höndunum hef ég bók sem heitir Skepnan frá Jökill Ísland. Það var skrifað af Kedward Griffin. Í þessari bók gerir herra Griffin mjög ljóst að það voru margir menn. Í heiminum sem vildi stofna seðlabanka Bandaríkjanna hér í Bandaríkjunum svo þeir gætu fjármagnað. Fjármagnaðu þjóðabandalagið sem þeir voru þegar að skipuleggja að hafa eftir fyrri heimsstyrjöldina og ef það gengi ekki í gegn þá myndu þeir skapa aðra stríð og hafa. Sameinuðu þjóðirnar eftir seinni heimsstyrjöldina en til að berjast í þessum stríðum. Vera í þessum heimi jesúítareglan, peningafólkið, Illuminati, sem einfaldlega grein af jesúítareglunni, þyrftu þau stað þar sem þau gætu fengi peninga. Í milljónum og milljónum dollara. Og svo var verið að ræða seðlabanka Bandaríkjanna og var hann verið stofnaður. Rétt hér í Bandaríkjunum. En það væru þeir sem myndu andmæla þessari sambands. Seðlabanki og þeir myndu andmæla því að nota þennan banka til að fjármagna þessa stríð sem voru í gangi. Það voru þeir sem höfðu mikla völd og mikla auðæfi sem vildi ekki taka þátt í að setja upp þessa banka. Þeir myndu lenda þeirra fjármunum og áhrifum sínum til stuðnings þess. Hvað þyrfti þá að gerast? Kraftur þeirra og auður. Þurfti að taka úr höndum þeirra. Þeir þurftu að fara út úr þessum heimi á ógnvekjandi hátt. Þeir þurfa að eyðilaga þær. Og svo hvað gerðist? Hvítu stjörnulínan sem var floti skipa sem fluttu farþega yfir Atlantshafið. Þeir fluttu einnig marga innflytjendur frá Evrópu inn í Bandaríkin. Hvíta stjörnulínan lét smíða skipið sem hét Titanic. Og á þeirri skipi sem hét Titanic væru margir Írar, Frakkar og Ítalir rómverskaþólskir. Þeir væru fólk sem gætu einfaldlega verið. Útrýmt og einnig á þessu skipi væru boðnir mótmælendur frá Belfast sem vildu flytja til Bandaríkjanna, en einnig væru boðið borð í þessum fljótandi höll, sumir af ríkustu fólkinu í öllum heimi. Þeir sem ég sérstaklega að vísa til væru Benjamin Guggenheim, Isadora Straus, stjóri Macy's verslana og líklega ríkasti maðurinn í öllum heimi, maður að nafni John Jacob Astor. Þessir þrír menn voru blíðkæðir og hvetnir til að fara borð í fljótandi höllina og þetta voru þrír af mönnunum sem voru merktir til eyðileggingar. Þessir þrír þurftu að eyðileggja vegna þess að þessir menn myndu nota auð sinn til að andmæla seðlabankanum og þeir myndu andmæla sjálfri. Stríð sem voru í undirbúningi. Nú segirðu, Bill, af hverju myndi jesúítareglan fara til einhverra? Slíkum leyndum. Hvers vegna myndu þeir sökkva risastóru skipi með yfir 2000 manns borð? Hvers vegna myndu þeir fara í allt þetta vesen?
bara til að losna við þessa 3 ríku menn sem myndu standa gegn áformum þeirra. Af hverju ekki bara eitra þeim? Af hverju gerist það ekki bara að keyra yfir þá eða skjóta þá, eins og jesúítareglan hefur gert við aðra? Það af þessari ástæðu. Númer 1. Stofnun Sameinuðu þjóðanna eða Þjóðabandalagsins var algerlega lykilatriði fyrir yfirtöku þessarar heims af jesúítareglunni. Og stofnun fjármálastofnunar í Bandaríkjunum sem gæti fjármagnað þessar aðgerðir var algerlega mikilvæg eða þeir gætu ekki. Að hafa stríðin í fyrsta lagi. Ef þessi menn myndu andmæla stríðunum, eða ef þessi menn myndi andmæla stofnun Seðlabanka Bandaríkjanna, þá mjög líklegt að aðrir fylgi í kjölfarið og þeir gætu fylgt þessum 3 auðugu. Svo þurfti að eyða þeim. Þú segir, en af hverju að fara í svona hluti? Ef þeir gerðu það ekki á þennan hátt, þá gætu aðrir fylgt í kjölfarið. Aðrir gætu einnig staðist jesúítaregluna í áætlunum þeirra. Og svo. Jesúítareglan skapaði þessa fljótandi höll, Titanic, svo að hún myndi, í fyrsta lagi, sjá og losna við þessa 3 auðamenn. En annað, það væri viðvörun til hvers annars einstaklings með mikla auð sem gæti staðið gegn áformum jesúíta. Fyrir þessa jörð. Svo fóru þeir langar leiðir svo að ef einhver myndi þora að standa gegn þeim, gætu þeir einfaldlega farið til þeirra og sagt, manstu eftir því sem gerðist við þá. Aðrir auðugir menn sem voru borð á Titanic. Sástu hvað við gerðum við þá? Við munum gera það sama við þig ef þú vilt ekki samstarfa. Ég tel að við höfum mjög nýlega samsæri í bandarískri sögu. Jesúítareglan. Áttaði mig á því að ef sönnunargögnin það sem í raun gerðist í Waco, kæmu fram, væri öll þessi upplýsing skráð. Í Alfred P. Murray byggingunni í Oklahoma City, þá hefðu þeir bara geta haft eld í þessu eina skrifstofunni og brennt hana upp. Eða þeir hefðu geta gert, þú veist. Þeir gætu hafa farið inn og stólið skránni, en í staðinn fór jesúítareglan í miklar tilraunir og lét sprengja allt húsið. Og mörg saklaus líf glötuð til að senda skilaboð til fólks, ekki blanda ykkur í það sem í gangi og ef þið gerið það, hvað gerðist þá? Murray byggingin getur gerst þér líka. Svo þú sérð að Titanic var ekki fyrsta, var ekki eina skiptið sem hafa farið mikið til að þurrka út fólk. Á þessum tímapunkti í rannsókn okkar skulum við snúa því yfir til hliðar. Tveir kalla behindið dúr, The Sinking of the Titanic. Við viljum fagna þér að hlið 2 af. Af útsendingu okkar hugsunina Titanic. Ég vil deila með ykkur þegar við byrjum á þessari hlið á teipinni, líklega. Sannfærandasta sönnunargögnin að jesúítareglan hafi í raun haft eyðilagt Titanic. Og hún snýst skipstjóran. Maðurinn hét Edward Smith. Hann var mestur skipstjóri heims. Flugmaður og meistari Norður-Atlantshafsins. Hann hafði ferðast Norður-Atlantshafið í 26 ár.
ára. Nú var Edward Smith það sem þú myndir kalla tímalega aðstoðamann jesúíta. Þetta þýðir einfaldlega að hann var ekki prestur, heldur jesúíti í stuttri skikkju, eins og frakkar myndu segja. Hann þjónaði jesúítareglunni í sinni. Starfsgrein. Svo eru einhverjir sem þjóna jesúítum, og þeir eru reyndar prestar. En það eru aðrir jesúítar sem þjóna þessu. Með starfi sínu, hvort sem það er sem bakar, sem stjórnmálamaður, sem lögreglumaður, sem umboðsmaður ríkisins, hvað sem það kann að vera. En Edward Smith þjónaði jesúítareglunni í starfi sínu. Svo Edward Smith þá var skipstjórinn á Titanic. Það er mjög áhugavert. Á einu bandi, það er myndband sem gerð var af National Geographic árið 1986. Beritlað leyndarmál Titanic. Á þeirri myndbandsupptöku finnum við þessar áhugaverðu atriði. Númer 1, þegar Titanic hélt frá suður. England 10. Apríl 1912. Skipstjórinn Edward Smith steig borð í Titanic. Þessi maður sem steig borð. Titanic á þeim tíma var öflugasti jesúítinn á öllu Írlandi og svaraði beint til jesúítastjórans, sem nafn var Francis Warnes. Skipstjórinn, meistari Edward Smith, var héraðsforingi írska héraðsins. Jesúítasamtökin, maður að nafni Francis Brown. Nú á þessu myndbandi, leyndarmál Titanikur, gefið út af National Geographic. Það sýnir og það segir, og ég skal vitna í það fyrir þig hérna, það segir að ferðaprestur, faðir Francis Brown, hafi einu sinni. Aftur, öflugasti jesúítinn á öllu Írlandi, kom borð í Titanic. Og segir myndbandið að hann hafi gripið þessa. Hjartnæmar myndir af samferðamönnum hans, flesti þeirra á ferð til eilífðar. Daginn eftir gerði Titanic síðasta stöðvuna sína og stansaði við strönd Queenstown á Írlandi. Hér voru bátar notaðir til að flytja síðustu farþegana á land, aðalega írskir innflytjendur á leið til nýrra heimkynna í Ameríku. Og hér, hinn heppni faðir Brown stígaði af. Og síðan segir teipinn að faðir Brown hafi séð Smith kaftinn skoða niður frá brúnni á Titanic, tilbúin. Á brún örlög. Núna sá ég þetta myndband bara nýlega og það var mjög heillandi vegna þess að þegar Francis Brown er að fara, tekur hann eina síðasta skot. Og þarna upp, 3 hæða hæð á Titanic, er Edward Smith, skipstjórinn, að horfa út gluggann. Og hann er að horfa niður og sér hann þegar faðir Brown stígur af skipinu. Mér fannst mjög áhugavert að myndbandið leyndarmál Titanic. Sagði að faðir Brown væri heppinn vegna þess að hann dó ekki í sökkun Titanic. Spurning sem við þyrftum að spyrja. Okkur sjálfum er númer 1, af hverju var Francis Brown öflugasti jesúítinn á öllu Írlandi? Af hverju fór hann borð í Titanic? Og þá? Svo, bara 1 eða 2 dögum áður en það hrundi, af hverju stið faðir Brown af? Ég tel að faðir Brown hafi komist borð í það skip og farið með Edward. Einu sinni nákvæmlega hvað hann átti að gera í Norður-Atlantshafinu. Ég tel að hann hafi farið skref fyrir skref í gegnum það og sagt honum það nákvæmlega.
Nákvæmlega hvað var að fara að gerast og hvernig var það hann sem átti að færa skipið niður? Nú er hér annað áhugaverð atriði sem kemur inn í leik. Því að á þessum tíma sem Titanic var að verða byggð, finnum við að í Englandi hafði verið verkfall í skipasmíðastöðinni og það voru margir sem ættu að hafa verið að hjálpa við Titanic sem voru að verkfalla í Englandi. Og það þýddi að Edward Smith þurfti þá að ráða aðra menn til að hjálpa sér við að stjórna Titanic. Ég tel að það hafi verið margir hermenn Edward Smith sem voru ráðnir af jesúítareglunni til að vinna ásamt Edward. Mýta til að fella það og við aðgerðina í Englandi yfir skipasmíðastöðinni var fólk búið til á síðustu stundu. Svo. Francis Brown, öflugasti jesúítinn á öllu Írlandi, gengur borð í skipið og gefur Edward Smith síðustu skipanir sínar og mennina sem voru að vinna með honum. Þú segir, en bíddu í eina mínútu, ertu að segja mér að Edward Smith hafi þá ætlað að sökkva skipinu? Það er einmitt það sem ég er að segja. Eins og við lásum fyrir stundu síðan í Great Controversy, fyrir jesúítana réttlæti markmiði leiðina. Þeir munu fremja morð, þeir munu myrða. Þeir munu eitra hverjum sem þeir vilja til að efla áform sín. Og ef einn af þeirra deyr í ferlinu, þá er það í lagi. Við verðum að muna að ítalskur jesúíti skrifaði árið 1624 með boði Guðs er það. Hræðilegt að myrða saklausa, að ræna, að fremja allan klámskap, þar sem páfinn er herra yfir lífi og dauða og yfir öllum hlutum og þannig að uppfylla. Svo er hans umboð okkar skylda. Maður sem var að skrifaði bók sem heitir Sagan af jesúítunum, hann heitir Kippi Nicollini. Árið 1854 sagði hann þetta, það er engin skrá í sögunni samtök sem skipulag þeirra hefur. Stóð í 300 ár, óbreytt af árásum manna í tímanum og hefur haft svo gríðarleg áhrif á örlög manna. Endir réttlæta leiðirnar sem hans uppáhalds málsháttur og eins og við höfum sýnt fram á, er hans eina markmið reglan. Við skipun hennar er jesúítinn tilbúinn til að fremja. Hvaða glæp sem er. Við skulum ekki gleypa eiðinn. Að hver maður tekur til að verða hluti af jesúítareglunni. Ég ætti að líta á sjálfan mig sem lík án vilja eða greindar. Litla krossinn sem er snúið óvinámsþolinn að vilja hans sem heldur því, eins og stafur í höndum gamals manns sem notar hann eins og hann þarf. Og eins og honum henta best það sem þetta er einfaldlega að segja er að þegar maður tekur jesúítæðin, þá er þessi maður bundinn. Til þeirra leiðtoga til dagsins þegar hann deyr. Og þessir menn, ef nauðsynlegt er. Þeir munu jafnvel verða píslarvottar til að framkvæma skipanir sínar. Edward Smith var orðinn maður án vilja eða greind. Hann myndi fremja hvaða glæp sem er. Edward Smith hafði verið krafinn fyrir píslarvætti. Borð á Titanic þá nótt vissi Edward Smith hvað skyldi hans var hann var undir eið. Skipið hafði verið byggt fyrir
Óvinir jesúítareglunnar. Og svo eftir 3 daga á hafi með aðeins einu gleraugu fyrir brúna, knúði Edward Smith Titanic. Full STEM-AH 22 hnúður á tunglausri dökkri nótt gegnum risastórt ísflak næstum 80 ferkílómetrar. Stærð. Edward Smith gerði þetta þrátt fyrir að minnstakosti 8 símskeyti, sem varuðu hann að vera varfærari. Vegna þess að hann var að fara of hratt. Þurfti Edward Smith eina viðvörun? Nei. Hann hafði fengið. Hann hefur verið að ferðast þessi vatn í 26 ár. Hann þekkti Norður-Atlantshafið eins og sína eigin vöru. Hann vissi að það voru ísjöklar á því svæði. En 8 viðvaranir stöðvuðu ekki þennan mann sem var undir jesúítareiðinum. Eyðilegging. Hann var heljarinnar búinn að nálgast ísjakið. Þegar það gerðist, þegar þeir nálgust ísjakan sem klauf Titanic. Annað samsærisaðili, fyrsti maður Smiths, maður að nafni Murdoch, skipar vélina. Að vera kastað aftur á bak. Smith sagði Murdoch að skipa vélinni að vera kastað aftur á bak á meðan hann sveiflaði skipinu skarpast til vinstri hliðar. Þessi villa var brot á einum af grundvallarreglum öryggis, sem að aldrei snúa breiðhlið skips að hættu. Eigum við að trúa því að Smith skipstjóri, meistari í sínu fagi, myndi gera slíka mistöku auk þess að sigla? Fullt fram í gegnum ísjakarnar sem hann hafði verið varaður við. Edward Smith hafði fengið fyrirmæli að brjóta Titanic. Í 2 og það var ekkert sem myndi stoppa hann. Þegar farþegarnir áttuðu sig á því að skipið fylltist af vatni, var það að fara að sökkva. Milliardamæringarnir John Jacob Astor, Benjamin Guggenheim og Isidore Straus voru öllum bannað að ganga í björgunarbát. Anna Rebecca Armstrong. Anna kona John Jacob Astor lifir af, kemst í björgunarbát og bjargað, en John Jacob Astor. Sóknir í vatnsmálum Norður-Atlantshafsins. Við finnum í myndbandinu leyndarmál Titanic að margar af björgunarbátunum, númer 1 þar. Var ófullnægjandi fjöldi björgunarbáta. 2 þegar þeir voru að láta þá niður, voru margir þeirra minna en hálffylltir, með aðeins konum og börnum. Fátækari farþegarnir á neðri stígum voru að vera læstir inni til að koma í veg fyrir að ríku fórnarlömb jesúítareglunnar gætu sloppið undan gæslu þeirra. Og hugsanlega að fara í björgunarbát á meðan ofsahræðsla ríkir á þilfari og til að koma í veg fyrir að nálægi farmskip svari við. Hjálp! Aðstóðakvöldin sást vera hvít þegar þær hefðu átt að vera rauðar. Hvítar flugeldar.
Við farþegaskipin sem fóru framhjá var sagt að allir væru að halda veislu, en í rauninni var skipið að byrja að sökkva. Þeir sem valdir voru til að fara í björgunarbátana myndu lifa af. Þeir sem verða að deyja dauðan höfðu enga möguleika á að verða lausir. Eitt af stærstu harmleikum 20. aldarinnar sökk Titanic. Liggur við dyr jesúítareglunar. Guð hjálpi hverjum og einum okkar. Að vera eins fús til að leggjast undir Krist sem drottinn og herra okkar, eins og Edward Smith. Var tilbúin að láta undir hönd drottni sínum og meistara sínum. Mætti við vera tilbúin til að reyna. Til allra að gera allt sem drottinn Jesús getur beðið okkur um. Máttum við vera reiðubúin að leggja líf okkar á línuna fyrir sannleikans og réttlætisins málefni með sömu ákallandi hollustu og einlægni sem Edward Smith var reiðubúin að gera. Fyrir sakir morðs og ranglætis. Látum okkur biðja. Faðir á himnum. Þakka þér að við höfum getað farið innan dyra. Þakka þér að við höfum séð nokkuð. Hryggilegir hlutir á þessu bandi. Við biðjum að þú flýtir skrefum okkar, að við séum tilbúin til að gera á. Að þóra fyrir þitt mikla nafni að boða fagnaðarerindið til allrar heimsins. Faðir, ég. Leið sem þú myndir hjálpa okkur að gera vilja þinn stöðugt. Í nafni Jesú biðjum við. Amen. Næst þegar við höfum myndband sem heitir Behind the Door, ætlum við að skoða annað harmleik 20. aldarinnar. Það gerðist þegar ég var aðeins 6 ára gamall á götunni í Dallas, 22. Nóvember 1963. Í næsta þáttaröð okkar, Behind the Door, munum við skoða hvers vegna Jifk lést. Þangað til við hittumst aftur. Guð blessi þig. Þetta hluti 2 í röðinni okkar sem ber heiti fyrir aftan dyrnar, sem skoðar sum atburði í sögu jarðar sem hafa dularfullka fólk í aldir. Þetta segulband, við ætlum að skoða morðið á John Fitzgerald Kennedy. Hvað gerðist í raun og veru á Dealey Plaza? 20. og 2. nóvember 1963. Það verður áherslan í þessari rannsókn í ljósi þess sem raunverulega er að gerast á bak við hurðina. Áður við greinum hvað raunverulega er að gerast á bak við hurðina, látum okkur biðja, kæri Faðir í himnum.
Takk fyrir að við getum leitað að því að skilja atburði sem hafa átt sér stað í heiminum okkar. Takk fyrir að við getum skilið hvers vegna Titanic sökk. Og við getum komist að því hvers vegna aðrir atburðir hafa átt sér stað í Ameríku og allan heim sem hafa verið svo ráðgátafullir. Við biðjum leiðsögn Heilags Anda. Það að upplýsa og leiðbeina hugum okkar. Í nafni Jesú, amen. Í fyrri útvarpsþætti okkar saman, rannsökuðum við. Hvers vegna Titanic sökk, þá var ákveðin ástæða fyrir því, og það var ákveðin kraftur sem stóð að baki þess að hún sökk í útsendingum eftir þetta. Við ætlum að skoða í þriðja hluta Behind the Door, við ætlum að skoða 3 forseta Bandaríkjanna sem voru myrtir á 25 ára tímabili. Tímabilið. Og á sama 25 ára tímabili voru 2 aðrir forsetar nærri drepið, einn með eitri og hinn í lestarslisi. Það fyrir aftan dyrnar, hluti 3. Fyrir aftan dyrnar, hluti 4, við ætlum að skoða nýjustu atburði í sögu Bandaríkjanna. Mesta hryðjuverkasóknin sem nokkru sinni hefur verið framin á bandarískri jörð. Ég að tala 19. Apríl 1995 í Oklahoma City. Og í síðari forritum munum við þá líta á hluti eins og hver var í raun á bak við morðið á Abraham Lincoln og hvers vegna það var. Og hver hefur það verið í gegnum söguna síðustu 450 og eitthvað ár? Hver hefur viljað eyðileggja hvert frjálst ríki? Sem hefur komið fram á þessari jörð. Þetta eru bara nokkrir af þeim hlutum sem við ætlum að skoða í þessari röð sem heitir fyrir aftan dyrnar. Það var 22. Nóvember 1963. Ég var 6 ára og ég get. Þú munt muna að föstudagsmorguninn sagði kennarinn okkur að við þyrftum að fara niður í matsalinn, sem þjónaði einnig sem aðalbygging okkar vegna þessa. Skólastjórinn hafði eitthvað til að segja okkur, og þegar við fórum inn í það herbergi, man ég að þetta var mjög alvarleg stund og við settumst allir niður og. Forstjóri, sagði börnin, forseti Bandaríkjanna hefur verið skotinn. Nú, að vera bara 6 ára gamall, ég man það. Ég hélt, vá, það er hræðilegt. En hver var á bak við það? Af hverju myndu þeir drepa hann? Ég hefði ekki hugmynd, en ég vissi það. Þann dag þegar forseti Bandaríkjanna hafði verið skotinn, var John F. Kennedy skotinn á Dealey Plaza. Miðbær Dallas, 22. Nóvember 1963. Hann var í opinni bílferð. Það var föstudagur, klukkan 12:30. Hópurinn. Fólkið var að heyja. Það var mikill fagnaðarhópur þegar forseti Bandaríkjanna fór í gegnum miðbæ Dallas. Allir brostu í þessum vinkandi þúsundum, eða að minnsta kosti virtist allir brosa, en á þeim tíma fagnaðar. Skot hljómuðu að framan að aftan og John F. Kennedy stuttu síðar við minnisvarðan. Spítalinn þar í miðbæ Dallas var sagt vera dauður. Hver hefði skotið John F. Kennedy? Auðvitað Warren-nefndin. Sagði okkur að það hefði verið gert af Lee Harvey Oswald, einstaklingsbyssumanninum sem skaut John F. Kennedy aftan frá Dallas Book Depository. Bygging. Af hverju myndi Oswald gera það? Af hverju myndi einhver skjóta John F. Kennedy? Er það satt að Lee Harvey Oswald var?
Óánægður við stefnu Kennedys og hann vildi gera Kennedyin. Var það ástæðan? Auðvitað 2 dögum eftir dauða John F. Kennedy. Margar af þessum spurningum voru slökkvaðar þegar Jack Ruby setti byssu í rifbein Lee Harvey Oswald og stuttu síðar. Eftir það var Lee Harvey Oswald líka dauður. Til að fá skýra mynd af því hver myndi. Hefur einhver viljað John F. Kennedy dauðan? Besta leiðin til að skilja það að greina nokkur atriði, stefnumót og áætlanir sem hafa átt sér stað. Áður en John Kennedy var myrtur, gæti það hafa pirrað einhvern og eftir morðið, hver ætlaði að verða? Hagnaðist af dauða hans. Það er engin vafi að það voru nokkur mjög alvarleg atburðir sem áttu sér stað áður. Af morðinu á John F. Kennedy, númer 1, finnum við auðvitað bilun í innrásinni í svínaflóa á Kúbu þar sem Bandaríkin. Leitt af CIA leitaðist eftir að fara inn og taka yfir og reka út róttæka kommúnistaleiðtogann sem hét Fidel Castro. Það er engin vafi á því að Bandaríkin vildu fá Castro út af Kúbu og því John F. Kennedy með. Með hjálp CIA voru þeir að fara inn og reka Castro frá völdum. En því miður, eins og sögubækin muni segja okkur mjög. Greinilega mistókst innrásin í svínaflóabugt. Fidel Castro var leyft að vera undir kúbverskri stjórn. Hvað gerðist í innrásinni í svínaflóabu? Hvers vegna mistókst hún? Hvers vegna gerði öflugi Bandaríkin? Bandaríki Norður-Ameríku, undir forystu Central Intelligence Agency, hvernig gætu þau hafa orðið sigrað af einhverju litlu eyríki? Ég vil lesa fyrir þig úr bók sem heitir JFK, The CIA, Vietnam og Plot to Assassinate John F. Kennedy. Þetta er frá blaðsíðu 154 í þessari bók. Bókin er skrifuð af Colonel Fletcher Proti og þetta er síða 154 í bók hershöfðingjans. Við lesum þetta. John F. Kennedy mistókst. Í tilraun sinni til að ná fullum stjórn á CIA og helstu samstarfsaðilum þess í varnarmálaráðuneytinu var þetta mikilvægasta mistök hans í styttingunni. Forseti. Hann viðurkenndi andstæðing sinn á fyrsta kjörtímabili sínu og eins og hann sagði trúnaðarmál við nána vini, þegar ég er endurkjörinn. Ég ætla að brjóta þá stofnun í 1000 bita. Hann ætlaði að gera það líka, en baráttan kostaði. Líf hans. Þú sérð, CIA svikur John F. Kennedy við svínavogin. Þeir framkvæmdu ekki. Útgöngupantanir. Þeir framkvæmdu ekki áætlunina að reka Fidel Castro og með því sviku þeir John F. Kennedy og þar af leiðandi. Af CIA sem blés á þeirri mjög mikilvægu innrásinni á Kúbu, John F. Kennedy, samkvæmt bók Fletcher Proti. Ákvarðaði að þegar hann var endurkjörinn myndi hann brjóta þá stofnun í 1000 bita. Það var eitthvað annað sem var í gangi fyrir morðið á John F. Kennedy. Þú sérð, John F. Kennedy vildi fá Bandaríkin.
Út af Víetnam. Við lesum aftur úr bók sem heitir Shia, Víetnam og áætlunin að myrða JFK. Þetta er sama bókin eftir Fletcher Prouty. Þetta er á blaðsíðu 264. Af þeirri bók. Við lesum þetta. Það var minnisblað til forsetans. Efni var skýrslan frá Mac og Taylors verkefni til Suður-Víetnam. Með þessari skýrslu í höndunum hafði forseti Kennedy það sem hann vildi. Hún innihélt kjarni þeirra ákvarðana sem hann þurfti að taka. Hann þurfti að fá endurkjörið til að klára verkefni sem hófust í fyrra kjörtímabili hans. Hann þurfti að ná til Ameríku. Út af Víetnam. Úr sama bók lesum við þessi orð, sama síða, 22. November 1963, ríkisstjórn Bandaríkjanna. Bandaríkjunum var tekið yfir af ofurveldasamtökunum sem vildu aukningu á stríðinu í Indókína og áframhaldandi hernaðaruppbyggingu fyrir kynslóðir. Að koma. Svo við finnum að John F. Kennedy, þegar hann var að fara að vera endurkjörinn, sem hann fannst frekar gott sitt. Endurkjörinn árið 1964 ákvað John F. Kennedy ekki aðeins að hann ætlaði að brjóta Shia í 1000 bita, heldur að hann ætlaði að draga sig tilbaka. Bandarískir hermenn frá Suðaustur-Asíu, frá Víetnam. Nú er spurning sem við þurfum að spyrja okkur sjálf þessi. Hver vildi okkur í Suður-Víetnam? Hver var að græða stórar upphæðir? Það var ósk okkar að fara til Suður-Víetnam í fyrsta lagi í bók Avro Manhattan. Og við the way, Avro Manhattan var breskur blaðamaður. Hver starfaði í áratugi fyrir breska útvarpsfyrirtækið, BBC, og Avro Manhattan skrifaði margar bækur Vatíkanið. Og hlutverk þeirra í stjórnmálum. Í bók Avro Manhattan sem ber heitið Vietnam, Wahiti Tweko. Avro. Manhattan gerir það mjög skýrt að Bandaríkin tóku þátt í Víetnamstríðinu vegna þess að rómversk-kaþólska kirkjan vildi hefja. Og hafa kaþólskan völdum í Suðaustur-Asíu. Og frá þeirri grunnstöðu myndi Vatíkanið þá leitast við að taka yfir allt. Asía fyrir Róm og aðalmarkmiðið og tilgangurinn með því að taka yfir það svæði, auðvitað, eitt að gera allt það svæði rómversk-kaþólsk. Og til að reka hataða búddista. En einnig vildi Vatíkanið Suður-Víetnam sem grunn til að taka yfir restina af Suðaustur-Asíu vegna. Það voru svo mikið af efnum sem voru ræktuð, svo mikið af fíkniefnum sem voru framleitt í Suðaustur-Asíu sem gátu. Haldið áfram að flytja milljarða og milljarða dollara inn í fjárhirslur kaþólsku kirkjunnar. Bók Avro Manhattan Víetnam og af hverju fórum við. Er bók sem skýrast og best lýsir sannri ástæði þess að 50 og 8.000 bandarískir karlar og konur létust. Í því erlendu landi. Svo Fletcher Prouty í bók sinni JFK, Shia, Víetnam og Til að myrða forsetann gerir Fletcher Prouty mjög ljóst að Bandaríkin höfðu hóp sem var. Að gera grín af stjórnvöldum okkar og þeir vildu auka stríðið í Suðaustur-Asíu og þegar John F. Kennedy sagði að hann myndi gera það. Hættu og byrjaði að draga bandarískar herdeildir frá þeirri jörð.
John F. Kennedy var að skrifa dauðadóm sinn og það eina hóp í öllum heimi. Það sem vildi að við værum áfram í Víetnam var rómversk-kaþólska kirkjan frá öðru bók. Það var það ber heiti First Hand Knowledge, skrifað af síumboðsmanni með nafni Robert de Morrow á blaðsíðu 240. Í bók sinni segir hann þetta, klukkan 8:30 laugardaginn 24. November 1963. Limmúsínan sem bar John McCone, stjórnanda CIA, keyrði inn á húsalóð Hvíta hússins. McCone var þar til að veita forsetanum og fyrrum aðstoðamanni hins myrða forseta upplýsingar. McGeorge Bundy, sem var, við að vísu, sá sem bar ábyrgð á biluninni í svínaflóinrásinni. Hann var einnig þar til að afgreiða eitt stykki af. Viðskipti áður en þeir tóku þátt í öllum smáatriðum sem felast í forsetaskiptum. Nú, hvers vegna fór McCone, sem CIA forstjóri, til Hvíta hússins? Það segir að það hafi verið fyrir undirritun National Security Memorandum 278, sem flokkuð skjal sem strax bætti úr John F. Ákvörðun Kennedy að draga úr stríðinu í Víetnam. Áhrif minnisblaðs 278 myndu gefa Central Intelligence Agency kart. Blanchi að halda áfram með víðtæka stríð í Austurlöndum fjær, stríð sem myndi að lokum fela í sér yfir 500.000 Bandaríkjamenn í lífs- og dauða baráttu án þess að vera nauðsynleg. Getu þingsamþykkis. Í raun myndi Austurlönd fjær taka við af Kúbu sem þyrnir í hlið Bandaríkjana. Það myndi einnig skapa alveg nýtt uppspretta fíkniefna fyrir alþjóðleg markaði mafíunar. Sástu hvað það sagði? Daginn eftir að John F. Kennedy var drepinn fór John McCone, forstöðumaður CIA, til Hvíta hússins og undirritaði minnisblað. 278 sem snerið áætlun John F. Kennedy að draga Bandaríkin tilbaka frá Suðaustur-Asíu og einn af meginþáttunum. Ástæður fyrir því, eins og þessi bók segir eftir Robert Morrow, að fyrirhuguð þekking var svo að lifi vegna milljarða og milljarða dollara. Af eiturlyfjum var flogið út úr Suðaustur-Asíu til að senda til mismunandi hluta þessa heims og mafíunar og kaþólsku kirkjunar. Og CIA ætluð að fylla kistur sínar. Hinn ástæðan. John F. Kennedy var myrtur. Þetta tengist þessu. Þetta tengist því að John F. Kennedy ætlaði að lokaðu seðlabanka Bandaríkjanna. Við lesum í bókinni eftir ofursta James Greats á síðu 5. 11.512 í bók hans sem ber heiti Khaled to Serve Provilis in Conspiracy from John F. Kennedy to George Bush og við lesum þetta. Þegar Kennedy kallaði eftir að Bandaríkin snúa aftur til gullsins sem gjaldmiðil og rífi seðlabankakerfið niður, gerði hann í raun. Prentað óskuldapeninga sem bera ekki merki seðlabankans, þegar hann þorði í raun að nýta þau forystuvald sem honum var veitt af ESB. Bandaríkjastjórnarskráin, Kennedy undirbjó dauðadóma sína. Það var kominn tími fyrir hann að fara. Nú manstu í fyrri upptöku okkar saman Titanic, manstu?
Það er rétt fyrir 1909, 1910 að það voru menn, mjög auðugir menn, sem komu saman á Jökill Ísland, rétt við strönd Georgíu. Og þau hittust þar til að skipuleggja stofnun Seðlabankans hér í Bandaríkjunum. Og sá seðlabanki var settur upp. Svo að það yrði nóg af peningum fyrir kaþólska kirkjuna til að nota til að greiða fyrir vopnin sem þyrfti á að halda í heiminum. Stríðin 1 og 2. Hugmyndin seðlabankan var ekki ný. Menn í gegnum sögu Bandaríkjana höfðu reynt að fá seðlabanki Bandaríkjana. Ef þú manst eftir sögunni á 4. áratug 19. aldar gekk Andrew Jackson höfuð í höfuð við Bandaríkin. Bankastjóri sem hét Nicholas Spittle. Nicholas Spittle var stjórnað af Rothschild-ættinni í Evrópu. Greinilega sett fram í bókinni sem kallast The Creature at Jökill Ísland. Svo voru þá 3 hlutir sem John F. Kennedy ákvað að gera númer 1, hann myndi leggja niður, hann myndi brotna í 1000 beta Shia númer. Hann myndi stöðva stríðið í Víetnam og 3 hann myndi stöðva og loka. Seðlabanki Bandaríkjana. Nú er það mjög ljóst í sögunni að jesúítareglan, herlið kaþólsku kirkja. Þeir vildu að Víetnamstríðið yrði sett upp þannig að þeir gætu fengið alla auðinn þaðan og stofnað kaþólska heimsveldi í Suðaustur-Asíu. Svo að þeir gætu keypt út á óvin sinn þar, búddistana. Í öðru lagi sjáum við John F. Kennedy vilja afnema seðlabankan. Bankinn sem stofnuð var af jesúítareglunni innan kaþólsku kirkjunar til að fjármagna stríð þeirra í heiminum. Og 3 sjáum við. John F. Kennedy hafði það í hyggju að brjóta Shia í 1000 beta ef hann yrði endurkjörinn. Og það er mjög skýrt í mörgum bókum að frá upphafi, þegar það tók við af oss, sem var starfsemi leyniþjónustunnar, að ég held. Það var stofnað af Wild Bill Donovan síðar. Seinni heimsstyrjöldin, Shia hefur verið stjórnað frá upphafi af rómversk-kaþólsku kirkjunni. Þannig finnum við að þessir 3 hlutir, Shia, seðlabankinn og Víetnamstríðið, væru 3 hlutir sem John F. Kennedy ætlaði að ráðast á. Litla fjársjóðir í faðmi Rómar og Róm myndi ekki leyfa John F. Kennedy, elsku kaþólska syni þeirra, að gera neitt af þessum hlutum.
En þú segir, bíddu í eina mínútu, þú sagði bara að John F. Kennedy væri rómverskur kaþólskur. Hann var eini kaþólski forsetinn sem við höfum nokkuð tíma haft. Það er nákvæmlega rétt. En við finnum mjög áhugaverða athugasemd í leynilegum leiðbeiningum jesúítareglunnar skrifaðar af stofnanda þeirra, manni sem hét Ignatius Loyola. Þessi yfirlýsing kemur frá síðu 47 í bók sinni segir Loyola að lokum að allir eigi að ná yfirburðum yfir prinsessunni með slíkri list. Aðalsmenn og dómstólar hvers staðar, að þeir séu tilbúnir að hlýða okkar boðum, jafnvel til að fórna nánustu sínum. Og nánustu vinir þegar við segjum að það sé í okkar hagsmunum og okkar hag. Svo hvað er Ignatius Loyola einfaldlega að segja? Ef jesúítareglan segir að maður eigi að deyja, þá skiptir ekki máli hvort það sé besti vinur þinn, hvort það sé þinn. Faðir þinn, bróðir þinn, þeir eiga að vera drepnir. Hvað er þetta fyrir ógeðslega og illa kerfi sem við sjáum? Með jesúítareglunni í rómversk-kaþólsku kirkjunni. Hversu frábært? Þú gæti verið að segja á þessum tímapunkti, maður, þú ert virkilega að gera kaþólska kirkjuna að einhverjum öflugu einingu á jörðinni. Hversu öflug var kaþólska kirkjan aftur í tímanum? Morðið á John F. Kennedy, lesið úr bókinni Morð í Vatíkaninu, eftir Avro Manhattan. Ég ætla að lesa úr blaðsíðu. Blaðsíður 35 og 36 og einnig blaðsíða 271 í bók hans, Manhattan Declares. Francis Cardinal Spellman, kardináli New York. Á þeim tíma var hann herra prestur bandaríska hersins. Vietnam. Hann var einnig óopinber tengiliður páfans og John Foster Dulles, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, sem sonur hans Avery. Dulles er jesúíti og þar af leiðandi bróðir ritvarans Allen, sem var yfirmaður Shía. Svo gegnum kardinálan Francis. Spellman, kaþólsku kirkjunni var aðgengi að og stjórn yfir John Foster Dulles, utanríkisráðherranum. Og einnig bróðir John Foster Dulles, Allen, sem var forstöðumaður Central Intelligence Agency. Þessar tvær völd, ásamt B, voru í höndum Francis Spellman kardinála, höfuðkardinála. Kaþólska kirkjan í New York. Á þessum tímapunkti á teipinni okkar snúum við yfir á hlið 2 af Behind the Door. Morðið á John Fitzgerald Kennedy. Velkomin á hlið 2 af okkar. Forritum morðið á John F. Kennedy. Eins og við lokuðum hlið 1, sáum við hversu öflug kaþólska kirkjan var í Bandaríkjunum. Ríkið. Þeir höfðu kaþólskan forseta. Þeir höfðu mann sem var rómverskur kaþóliki sem var utanríkisráðherra. Bróðir utanríkisráðherrans var Allen Dulles, hann var einnig rómverskur kaþóliki og allir þessi menn tóku ákvarðanir og gerðu ályktanir með ráðleggingum. Ráðgjöf kardinálans Francis Spellman. Og svo lengi sem þau öll unnu með Francis Spellman, gekk allt fínt. En þegar John F. Kennedy
ákvaða hann ætlaði að brjóta CIA, loka seðlabankanum og draga bandaríska herliði úr Víetnam. John F. Kennedy hafði skrifað eigin dauðadóm. Nú eru nokkur mjög undarleg atriði sem umlykja morðið á John F. Kennedy og ég vil deila nokkrum af þeim með ykkur núna, nokkrum ósamræmum og nokkrum ósvörunum spurningum sem aldrei hafa verið svarað. Hvorki af Warren-nefndinni, né af neinum öðrum í háum stöðum í bandaríska stjórnvöldunum, hylur upp. Ég ætla að lesa úr bók sem heitir John F. Kennedy, The Last Dissenting Witness. Hún var skrifuð af konu sem heitir Hæðin og ef einhver ykkar hefur einhver tíma séð Abraham Zapruder kvikmyndina sem afhjúpaði það sem gerðist í miðbæ Dallas. 20. og 2. nóvember 1960 og 3 þú munt greinilega taka eftir því að á litlu graslendi, eins og litlu graseyju nálægt þar sem forsetinn var á ferðinni í sinni. Það var kona í skerraðum kjól, í skerraðum jakka. Afsakið. Sú konan hét Jeanne Hill. Og Jeanne Hill skrifaði bók sem ber heitið JFK, The Last Dissenting Witness. Ég ætla að lesa úr blaðsíðu 112. Og 113 Jeanne Hill í samræðum við vin sinn. Með nafni Ibi. Ibi var mjög náinn vinur Jeanne Hill. Þetta er það sem Ibi hefur að segja og við þeir vegur var lögregluþjón, Dallas lögregluþjón sem var úthlutað í förina þegar John F. Kennedy kom í gegnum Dallas. Þetta er það sem Ibi sagði, blaðsíða 113. Þegar Kennedy var upptekinn við að hrista hendur við alla velunendur á flugvellinum, leyndarmál Johnsons. Þjónustufólk kom til hjólreiðalögreglunar og gaf okkur fullt af leiðbeiningum. Það helvítisasta var að þeir sögðu okkur skrúðgönguleiðina í gegnum DLA Plaza. Var að breytast. Breytt hvernig? Spyr Jeanne Hill. Það átti upphaflega að fara beint niður Main Street, sagði Ibi. En þeir sögðu að við ættum að hunsa það. Í staðinn vorum við beðin að taka litla beygina á Houston og beygja yfir á Elm. Jeanne Hill fellur mun. Opnað. Ef þú hefðir haldið áfram á Main Street, hefði Kennedy mögulega verið alveg utan skotsviðs þess sem skaut á hann. Skotamaðurinn minn á bak við trégarðinn hefði örugglega ekki haft mikla möguleika á að hitta. Þaðan. Ibi staraði á hana með alvarlegri svip. Kannski er það þess vegna sem þeir breyttu leiðinni, sagði hann beint fram. En það er ekki allt. Þeir skipuðu okkur einnig í það fylgdarskipulag sem ég hef nokkuð tíma séð. Venjulega setur maður 4 mótorhjóla í kringum bílinn, eitt við hvert skerm. En þetta skiptið sögðu þeir okkur 4 sem vorum úthlutað til forsetabílsins að það yrðu engi framundanförðavörðar. Við ættum að halda okkur vel aftur og ekki leyfa okkur að komast fram fyrir afturhjólinn á bílnum. Undir neinum kringumstæðum hefði ég heyrt svona fylking, hvað þá riðið í henni. En þeir sögðu að þeir vildu láta mannfjöldan hafa óhindraða sín. Þú forsetans? Jæja, ég giska að einhver hafi fengið ótakmarkaða sín á hann. Ertu vissum að það hafi verið leyniþjónusta Lyndon Johnson? Það sagði þér allt þetta. Svo á flugvellinum þegar Jeff Kennedy kom, leiðin fyrir bílalestina í gegnum Dallas. Það var breytt og ástæðan sem gefin var svo að fólkið hefði framúrskarandi útsýni yfir forseta Bandaríkjanna.
Eitthvað annað sem frekar sérstakt. Sama bók eftir Gene Hill. Blaðsíða. Hundrað og 12 Jifk, síðasti vitni sem mótmælti. Þetta í aftur. Samkvæmt strákunum sem voru að fylgja bílnum hans og bílalestinni. Nýja forseti okkar, Lyndon Johnson, annarkvort mjög taugaveikur eða hann veit eitthvað sem hann segir ekki frá Kennedy-málið. Ypil hafði dregið fram. Hvað ertu að tala um? Spurði Gene saklaus. Ég skil ekki. Vinir mínir í föruneytinu segja að hann hafi byrjað að dýfa sig niður. Niður í bílinn góðar 30 eða 40 sekúndur áður en fyrstu skotin voru skotin. Ég myndi segja að það sé bara svolítið sérstakt, myndirðu ekki? Æ, láttu ekki svona, Yippie, sagði Gene Hill og hugsaði að hann væri að grínast. Þau voru augljóslega ekki alvar, eða hvað? Eins og ég best veit. Þeir voru alvarlegir, sagði Yippie. Einn þeirra sagði við McQuarrie að hann hefði séð Johnson dýfa sig niður jafnvel áður en bíllinn beygði inn á Hostonst. Og hann hló víst ekki þegar hann sagði það. Jæja, kannski hefur Johnson bara dottið eitthvað á gólfið og beygt sig. Til að taka það upp. Ég meina, það gæti verið einföld skýring. Kannski svo, sagði Yippie. Ég fullyrði ekki að ég viti hverjir ástæðurnar hans voru, en þessi gaur sagði að það liti örugglega út eins og hann væri að búast við byssukúlum. Að vera að fljúga. Þegar ég heyrði það, fékk það mig til að byrja að velta fyrir mér aðra hluti líka. Það tekið aftur frá Jifk síðasta. Andstæðingurinn, Gene Hill. Hvað skotmennina? Við lesum úr bók eftir Howard Donahue. Skrifað árið 1991, hann bandarískur skotfærafræðingur. Sérfræðingur. Hann skrifaði bókina sem ber heitið Mortal Error og við ætlum að lesa úr bókinni hans á blaðsíðu 108, Mortal. Villa skoti sem drap Jifk. Howard Donahue segir þetta, gerði Secret Service agent Hickey það. Hann vissi að Hickey hafði sést með að 15 á þeirri stundu sem síðasti skoti kom heim. Að lokum vissi hann að skotspor kúlunar leiddi beint til Hickey og skotfangið hans. Kúlun sem skaut Kennedy í höfuðið að aftan kom frá vinstri aftan, frá eftirförarbílum. Frá ár 15. Það samkvæmt Howard Donahue, bandarískum skotfærafræðingi. Með því að skrifa bókina Mortal Error árið 1991, annar maður, svissneskur sagnfræðingur sem heitir Jan Van Helsing, sem ég skrifaði bók sem kallast Leyndarsamtök og vald þeirra á 20. öldinni. Skrifuð árið 1995 á blöðunum 230 og 231, lesum við þessi orð. John F. Kennedy var myrtur í Dallas, 22. November 1963. Morðskoti kom frá ökumann forsetalimusínunar A. Síumbóði sem skaut Kennedy í höfuðu með sérstökum vopni sem CIA þróaði. Ef þú horfir á upprunalega Sepruder myndbandið af morðinu í hægum hreyfingum. Og horfið á ökumanninn, þá geturðu greinilega séð að hann snýr sér við með byssu í hendi, skítur og bakið á. Höfuð Kennedy springur. Nú, þegar ég las það í fyrsta skipti, hélt ég, bíddu nú, ef Kennedy var skotin að framan af manninum sem keyrði hans. Carr, síumbóði, af hverju blés afturfluti höfuðs Kennedys út og af? Þetta það sem Van Helsing lýsir yfir. Kvikmyndin.
Í flestum vestrænum löndum sýnt að ökumanninum var skotið. Kúlun var einnig sérstök sjakúla sem sprakk aðeins eftir að hún kom inn í líkamann. Og þannig eyðilagði heila Kennedys. Svo lesum við hér. Að það voru fólk sem skaut á Kennedy að aftan frá vinstri, síumbóðsmaðurinn Hickey og einnig ökumaðurinn. Af Kennedy límusínunni beigjast og skjóta að framan. John F. var flýtt á Parkman Memorial Hospital í miðbæ Dallas. Texas-lög banna að fólk sem lést í Texasfylki sé fjarlægt án. Líkamsrannsókn. Við lesum, og ég hef lesið í mismunandi skjölum, að með byssu beint að sér voru helstu læknarnir í Parkman. Minningarspítalinn í Dallas, Texas. Með byssu fyrir höfði sínu voru þeir haldnir á meðan lík J.F. Kennedy var fjarlægt úr spítalanum. Líkamsrannsókn. Hvers vegna? Hvers vegna vildu þeir ekki láta gera líkamsrannsókn á John F. Kennedy? Var það of mikið sönnunargögn sem bentu til þess að það hafi verið margfalt fleiri skot en eitt skot samkvæmt kenningunni Warren-nefndarinnar? Voru það margir skotmengi sem? Læknarnir hefðu fundið það sem hefðu brotið í sundur hugmyndina að Lee Harvey Oswald væri eini skotmaðurinn. Er það þess vegna sem ekki var leyft að gera krufningu í Texas? Er það þess vegna að lík Kennedy var síðan flutt til Washington, D.C., þar sem alríkislíkamsrannsókn gæti verið gerð, þar sem þeir gætu búið til? Sönnunargögn til að styðja kenninguna að Warren-nefndin myndi koma með faratækið sem John F. Kennedy var að skrifa í. Það mjög heillandi úr bókinni sem John F. Kennedy skrifaði, Samsæri þögnarinnar. Við lesum þessar undursamlegu orð. Bókin var skrifuð af Charles A. Crenshaw og við erum. Að lesa á blaðsíðu 106, J.F. samsæri 3 dögum eftir morðið. Carl Renas, öryggistjóri Dearborn-deildar Ford Motor Company, stýrir forsetalimúsínunni sem þyrlu svífa yfir. Ofan frá Washington til Cincinnati. Við það tók hann eftir nokkrum skotholum, þar sem áberandast var það í framrúðunum. Krómmótunarband sem hann sagði greinilega vera aðalárás og ekki brot. Tímaritið var flutt af Renus til Hess og Eisenhart í Cincinnati, þar sem krómlistinn var skiptur út. Leyniþjónustan sagði Renus að halda þínu. Munn lokaður. Þessi maður sem keyrði límusínuna til Cincinnati var öryggistjóri. Fyrir Dearborn-deild Ford Motor Company. Hver var forstöðumaður Dearborn-deildarinnar hjá Ford Motor Company árið? 63 sem sendi Renus í það verkefni sem var æviverk hans, samkvæmt manni sem hét Robert Lacey. Í bók sinni sem ber heiti Ford, The Man and the Machine, á blaðsíðu 531, lesum við þessi orð. Henry Ford II segir í dag að fyrsta skiptið sem hann man eftir að hafa hitt Lee Iacocca var í nóvember 1960 þegar hann kallaði hann.
Sölumaðurinn til skrifstofu hans til að segja honum að hann væri að gefa honum stjórn á Ford Division í Dearborn, Mi. Lee Iacocca var maðurinn sem var í forsvari fyrir Dearborn-deild Ford Motor Company sem sendi. Karl Reynas að fara til Washington til að ná limúsinunni sem John F. Kennedy var að keyra og koma henni til Cincinnati. Svo að það gæti verið lagfært, svo að krommótunin var skipt út. Það myndi segja okkur að ekki aðeins hafi Karl Reynas skilið. Staðað að það var fleiri en ein kúla sem drap John F. Kennedy. Það var annar maður líka og hans nafn var Lee Iacocca. Og hvað var trúarlegur bakgrunnur Lee Iacocca? Jæja, leyfðu mér að lesa fyrir þér úr eigin. Bók sem heitir Iacocca, sjálfsævisaga, blaðsíða 8. Iacocca segir þetta: það tók mig nokkra árinu mér tókst að skilja að fullu hvers vegna ég þurfti að gera góða skrift fyrir prest áður en ég fór til helgihús. En á unglingsárum mínum byrjaði ég að meta mikilvægi þessa. Mistilsett réttur kaþólsku kirkjunnar. Í seinna árinu fann ég mig algerlega endurnýjaður eftir skrift. Ég byrjaði jafnvel að mæta helgar. Gæði þar sem jesúítar, í andlits til andlits skoðunum samviskunnar, gerðu mig kleift að takast á við hvernig ég stýrði lífi mínu. Lee Iacocca, rómversk-kaþólskur Iacocca, forstöðumaður Dearborn-deildar Ford Motor Company. Hann var sá sem sendi. Karl Reynas til að fá limúsínuna sem hafði vísbendingar margar skotfellingar sem voru skotnar af mörgum byssum sem drápu. John F. Kennedy það ekki magnað að margir árum síðar, Lee Iacocca. Eins og ég tel að það hafi verið Chrysler fyrirtækið sem var við það að hrynja, var Lee Iacocca forseti þess. Og hann fór til þingsins og sagði: vinsamlegast gefið okkur eitthvað fjárhagslega hjálp. Og Lee Iacocca fekk hjálp frá samkirkjubróður svo að hann var að koma Chrysler út úr hræðilegum skuldum. Maðurinn sem hjálpaði Lee Iacocca var sami rómverski kaþólski forseti þingsins. Thomas Tipp Oneitlje fór á neti nýlega til að komast að meiru morðið á ýmsum fólki sem var þátt í og skildi. Atburðunum sem áttu sér stað í kringum morðið á John F. Kennedy og ég komst með 7 blaðsíður af fólki. Sem dói innan 13 árum frá dauða John F. Kennedy. 7 síður af fólki sem þekkti nokkra. Eitthvað morðið og flestir þeirra létust af skotum, sár í höfðinu. Sumir létust í flugslysum sem voru dularfull. Þeir höfðu þeim skorist í háls. Bara hræðileg, ógeðsleg atvik sem urðu við svo marga sem vissu eitthvað morðið. Í bók eftir Jim Marrs sem kallast Crossfire, The Plot That Killed Kennedy, segir hann: þetta var sagt á 3 ára tímabilinu sem fylgdi eftir morðið á forseta Kennedy og Lee Harvey Oswald, 18 efnislegi vitni.
Dáin 6 af skotvopnum, 3 í bílslysum, 2 með sjálfsvígum, 1 af hálskerðingu, 1 af karatehöggi á hálsinn, 5 af náttúrlegum orsökum. Stærðfræðingur sem ráðinn var af London Sunday Times í febrúar 1960 og 7 komst að þeirri niðurstöðu að líkurnar á fjölda vitna sem tóku þátt í morðinu á John F. Kennedy. Að deyja á milli 22. Nóvember 1963 og þess dags voru 100.000 billjónir á móti 1. Í tímabilinu frá 22. Nóvember 1963 til ágúst 1993 hafa yfir 115 vitni látist. Eða hafa orðið fyrir dauða vegna undarlegra aðstæðna, sjálfsvígum eða morði. Vinir, ég hef gert smá rannsókn á jesúítareglunni, herdeild rómversk-kaþólsku kirkjunnar. Hann var drepinn. Abraham Lincoln reyndi það árið 1856 og 9 árum síðar var hann drepinn. William Henry Harrison reyndi það árið 1840. Mánuði síðar var hann dauður. Drottning Elísabet reyndi það í Englandi og rómversk-kaþólska kirkjan reyndi að drepa drottningu Elísabet að minnstakosti. 12 sinnum á árunum 1558 til 1588, þegar öll tilraun þeirra mistókst, sendi kaþólska kirkjan spænska ósigursflotann. Undir Filippussi til að reyna að eyðileggja mótmælenda Englandi. John F. Kennedy þorði að standa upp gegn kirkju sinni. Og hann, á sama hátt, var drepinn. Myrtur af jesúítarliði kaþólsku kirkjunar, 22. Nóvember 1963. Og allir þessir aðrir sem sáu eða vissu eitthvað morði voru líka drepnir. Hinn frægi enski forsætisráðherrann í seinni heimsstyrjöldinni Winston Churchill sagði einu sinni þetta. Flestir menn hrasa stundum yfir sannleikann, en þeir rísa upp og halda áfram. Ef ekkert hefði gerst. Ég trúi af öllu hjarta að skjölin og sönnunargögnin sem hafa verið lagðar fram í þessu máli. Hið algilda sannleika varðandi morðið á John F. Kennedy. Hvað ætlað þú að gera við það? Ætlað þú að hrasa yfir? Það og standa upp og halda áfram með lífinu þínu eins og ekkert hefði gerst. Ætlarðu að halda áfram að lifa lífi eins og þú segði við? Elska Guð himins sem horfir niður á hvern og einn okkar með miskunn. Munum við halda áfram að lifa lífi okkar eins og hann sé ekki til? Eða munum við byrja að skilja? Ég skil að það sé mikil umræða í gangi yfir hverju einu lífi okkar. Það hryllileg, ill, djöfulleg kraftur í heiminum. Í dag, og ég að tala jesúítaregluna í kaþólsku kirkjunni. Ég að tala kaþólsku kirkjuna og þáttöku hennar í eyðileggingu á. Milljónir manna til að halda áfram áætlun sinni, vitandi að það andkristur vald í jörðinni í dag, kaþólska kirkjan. Við getum einnig vitað í dag að það sanni Kristur, drottinn Jesús, sem fór til krossins á Kalvaríu, að hann gæti dáið í stað okkar, svo að hann geti komið okkur í snertingu við vonina eilíft líf. En veistu hvað? Ég bið þig ekki í dag
Að taka við Jesú vegna þess að þú gæti dáið í kvöld, en ég bið þig að taka við honum núna vegna þess að þú verður að lifa á morgun. Hvaða líf getum við? Hafa friðar, fyrirgefningar, meðvitaðrar sakleysi fyrir Guði himins, ef við munum taka Krist í faðm sem frelsara okkar og okkar. Við höfum komist að sannleikanum. Munum við taka okkur saman og halda áfram eins og ekkert hefði gerst? Eða munum við taka við sannleikanum og leyfa honum að frelsa okkur? Látum okkur biðja. Faðir á himnum, þökk sé þér. Takk fyrir sönnunargögnin sem eru skýr, sterk, augljós. Hjálpaðu okkur að svara beiðni þinni að. Hann gæti fylgt Krist Jesú, og með náð hans og mátti staðist andkrist Rómar. Í nafni Jesú. Biðja. Amen. Við þetta forrit. Þetta er þriðji hluti í áframhaldandi rannsókn sem kallast fyrir aftan dyrnar. Skoðun á hvatningum og áformum jesúítareglunar að eyðileggja alla mótmælendur. Klútur sem enn er til í heimi okkar í dag og að greina frá sögunni hvernig jesúítareglan og Vatíkanið hafa leitast við að. Eyðileggja niður í gegnum aldirnar. Áður en við tökum upp þessa rannsókn, þriðja hluta í röðinni okkar, lúum við höfðum okkar og bæn. Elskandi Faðir á himnum, þakka þér að þú ert á hásæti þínu í dag og þakka að þú munt sigra á þessari jörð. Þakka þér fyrir góðmennsku þína til okkar. Þakka þér fyrir Jesú sem sigrið yfir syndinni í þessum heimi og að með hans sigri getum við líka verið sigursæl. Við erum svo þakklátt í dag fyrir þá blessaðu sannleika Krists. Og við biðjum þegar við leitumst eftir að fara aftur á bak við hurðina í þessari útsendingu. Við bjóðum heilugum anda að leiða og stýra okkur og beina hugum okkar. Í nafni Jesú, amen. Við höfum þegar skoða í fyrri fundum hvað er falið á bak við hurðina hjá kaþólsku. Kirkjan, samkvæmt opinberunarbókinni kafla 17 og vers 3, fór í eyðimörk á ákveðnum tímapunkti í sögu jarðarinnar vegna þess að Jóhannes var í opinberunarbókinni. 3 Það segir að Jóhannes hafi verið leiddur af andanum inn í eyðimörkina og það var á meðan hann var í eyðimörkinni að hann sá þessa konu, Babýlon hina miklu. Sitjandi á skarlatsrauðu dýri fullu af nöfnum blótsyrðinga, með 7 höfðum og 10 hornum, tókum við eftir að orðið eyðimörk. Samkvæmt opinberunarbókinni 12, vers 6 og 14, táknar það óljósleika og einangrun. Óljósleiki og einangrun. Og svo á einhverjum tímapunkti í sögu jarðarinnar fór páfastóll í einangrun og gleymsku. Þeir fóru innan dyra, eins og sagt er. Falinn frá sjónum íbúa jarðar og þeir myndu nú halda áfram sínum ógnvekjandi og grimmilegu verkum.
í leyni. Þeir myndu nota framhliðarfélög til að framkvæma blóðverk sín og eyðileggingu svo að þeir gætu birst sem ellen. Segir í bókinni mikla deilunni svo að þeir gætu sýnt heiminum sanngjarna framhlið og þeir gætu klæðst kristlegum fötum á meðan. Að baki sér bera þau dálk, tilbúin að skera hjarta úr öllu sem andar andstöðu við Róm og allt sem hefur eftir minnsta vott af mótmælendatrú. Páfadæmið hefur dálkinn sinn tilbúin og það hefur notað hann margoft og margoft. Frá því að fara á bak við dyrnar spurningin sem við þurfum að spyrja okkur sjálf hvenær í sögunni fór páfastóllinn aftur í einangrun. Og óljósleiki. Og sögur og Biblían munu sýna okkur að þeir fóru á bak við tjöldin árið 1798. Þá fengu þeir banasár, samkvæmt Opinberunarbókinni 13 og vers 3. Svo með þar í huga munum við byrja á að greinduðu aðra atburði, nokkra röð atburða sem fóru fram á bak við hurðina. Nú sem innganga þessu segulbandi vil ég að við hugsum í eina svipstund hver tilgangurinn og tímabilið var. Fyrir það frægasta ráð sem rómverska kirkjan hefur haldið í nútímanum. Nú ég ekki að vísa til Vatíkani II sem átti sér stað snemma á 7. áratugnum, en ég að tala fyrsta Vatíkansþingið sem haldið var í Trent. Frá 1545 og varaði allt fram til 1563 hinn illmælti kirkjuþingið í Trentó. Það var hannað af einni ástæðu. Það var hannað til að eyðileggja það sem mótmælin höfðu skapað. Það var hannað til að eyðileggja allt sem stóð í andstöðu við páfastólinn, hannað til að eyðileggja mótmælendatrú. Frelsi hvers kyns lesum við að 4. fundurinn. Af ráðstefnunar í Trentó sem vitnað í bókinni History of Romanism á síðum 478, 479 og 488. Við lesum þessi orð. 4. fundur Trídentínukonungsins var einn mikilvægasti fundurinn í konungsins. Á þessum fundi var útgengt sem setti hefðina jafnháa reikningunni. Einnig var á þessu 4. þingi krafist strangt refsit gegn fjölmiðlafrelsi, réttur til eigin dóms við lestur ritningana var bannaður og þess framkvæmd refsuð. Og frelsi prentunar var bannað með valdi. Og á blaðsíðu 536 í sama skjalinu. Saga rómverskrar trúar. Kirkjuþinginu lauk með þessum hrópi. Bölvuð séu allir villutrúamenn. Bölvuð. Bölvaður. Svo var illa innblásna trídentínska ráði kaþólsku kirkjunar, jesúítarnir eða Jesúítareglunar voru hannaðar til að berjast gegn siðbótinni og eyða mótmælendatrúnni. Hugmyndin í huga, ég myndi vilja spyrja því spurningar. Hvað heldur það sjónarmið kaþólsku kirkjunar væri þjóð?
Ekki einstaklingur, ekki kirkja, heldur þjóð sem myndi vera stofnuð og staðfest á mótmælaprinsipum. Rétt mannsins til að dýrka Guð frjálslega og réttinn til að túlka Biblíuna í samræmi við hvatningu samvisku sinnar. Og að tilbiðja himinsins Guð eins og hann sá frjálst að gera. Hverjar telur þú að tilgangar Rómar væru fyrir þjóð sem stofnuð? Á prótestantískum meginreglum. Hvað heldur þú að stöðu Rómar væri gagnvart þjóð sem byggðist á lýðveldislegum meginreglum? Tjáningafrelsi, fjölmiðlafrelsi, réttinn til að bera vopn. Hvernig heldur það að Róm hefði brugðist við slíkum? Þjóð sem það. Þar sem 13 bandarísku nýlendurnar voru algjörlega mótmælandi og lýðveldið. Almenningurinn var stofnaður af stjórnarskránni á prótestantskri stjórnarformi, rökhugsun, rökfræði, heilbrigð skynsemi og þekking á sögunni myndi staðfesta í hugum okkar að kirkjuþingið í Tridentino, páfadæmið í Róm og jesúítareglan hefðu eitt markmið. Fyrir þetta mikla land, það væri algjör eyðilegging Ameríku og allt sem hún. Stendur fyrir lýðveldi okkar hafnað. Hafnaði valdi og yfirráðum páfans og með því að gaf út eigin dauðadóm. Þegar þjóð eða kirkja eða einstaklingur neitar að lúta yfirráðum Vatíkansins. Þeim lokið á jarðnessuplani. Nema Guð grípi inn, þá líf þess manns í þessum heimi lokið. Í bók sem ber heitið Babington-samræðið, blaðsíða 46. Þessi bók fjallar tilraunir rómversku páfadæmisins til að eyðileggja mótmælendatrú. Á Englandi á valdatíma drottningar Elísabetari á blaðsíðu 46 í bókinni, The Babington Plot, segir þetta. Eftir uppstigning hennar hafði Elísabet skrifað til sig Richard Crane, enska sendiherrans í Róm, til að tilkynna fólki uppstigning hennar. Hann var upplýstur af heilagleika sínum að England væri lén eða þræll þjónn heilagra stóls, að Elísabet hefði enga. Rétt til að taka við krúnunni án leyfis hans, að hún væri ekki fædd í löglegri hjónaband og gæti því ekki ríkt yfir Englandi, að hún væri öruggust. Fyrsta skrefið var að afsala öllum kröfum krúnuna og leggja sig alfarið undir vilja hans. Síðan myndi hann meðhöndla hana eins blíðlega og mögulegt væri. En hún hafnaði ráðum hans, myndi hann ekki spara hana. Hún hafnaði ráðum páfans og hatrið. Af Píus og eftirmanna hans var tryggð. Nú drottning Elísabet. Hafnaði guðlegu réttindum páfadómsins til að stjórna og stjórna konungsríkinu og hásæti Englands af þeim sökum. Það segir að páfinn myndi ekki spara hana vegna þess að hún neitaði að viðurkenna fullveldisvald biskupins í Róm.
Og hvað var þá niðurstaðan? Vegna þess að Elísabet hafnaði, voru að minnstakosti 5 tilraunir. Að Babington-samráðið afhjúpar að minnstakosti 5 sinnum sem páfastóllinn leitaðist við að myrða hana, en vegna leynileg gæsluhópur bjargaði lífi hennar. Þegar páfastólinn áttaði sig á því að allar tilraunir þeirra til að myrða Elísabetu hafnaði, sneru þeir til eins af kaþólsku sonum sínum, Filippusar í Spánakonungs, og árið 1580 Papus. Og Spán gerði samningum að þeir myndu ráðast inn í England. Og veistu hvað var notað til að ráðast inn í England 8 árum síðar? Það var kallað Spænska armadan. Á blaðsíðu 47 í Babington-samsærið segir, síðar var páfi Sixtus X sem lofaði Filippusi af Spáni 1.000.000 skúta til að aðstoða við að búa ósigrandi armada hans til að eyðileggja hásæti Elísabetar. Og eina skilyrðið sem páfinn setti við veitingu gjöfsinnar. Hann ætti að hafa tilnefningu á enska konungi og að konungsríkið ætti verða þræll kirkjunnar. Svo er það sem gerist þegar þjóð hafnar valds eða guðdómlegs réttar páfa til að fyrirskipa og setja í vald þá. Hún mun. Árið 1816 skrifaði John Adams til forsetanum á þeim tíma, Thomas Jefferson. Og þetta er úr bókinni The New Jesuits eftir Georgi Reimer á blaðsíðu 14. Þetta er það sem Adam sagði, ættum við ekki að hafa reglulegar sveitir af þeim hér í eins mörgum dulagerfum og aðeins konungur sígunanna getur tekið á sig. Sem málarar, útgefendur, rithöfundar og skólamistarar, ef einhver hefur verið hópur manna sem hafa skilið eilífa fordæmingu á jörðu og í helvíti, þá er þetta félagið. Af Loyola. John Adams skildi hættuna af jesúítareglunni. Samuel Morse, maðurinn sem hver skapaði Morskóðan, hann skildi einnig samsærið gegn frelsi þessa mikla lands. Að jesúítarnir höfðu. Í bók sinni sem kallast Erlend samsæri gegn frelsi Bandaríkjanna, 1. Bindi, blaðsíða 4, Samuel. Segir þessi orð, í þessari bók leitum við eftir að sýna fram á að samsæri gegn frelsi. Þessi lýðveldi er nú í fullri virkni, undir stjórn slægju furstans Metternich af Austurríki, sem veit. Möguleikinn á að eyða þessu erfiða dæmi stóra og frjálsa þjóð með vopnafla er að reyna að ná markmiði sínu með. Verkefnastofu Herr Jesúíta. Röð staðreynda og rökana sem sanna tilvist slíkrar samsæris mun undra hvern mann sem opnar þessa bók með sömu vantrú. Og Samuel Morse í þessari bók á blaðsíðu 55 lýsir hann þessu. Hverjir eru þessir umboðsmenn? Þeir eru að mestu jesúítar, kirkjulegu stétt sem er þekkt allan heim fyrir kænsku, tvíhyggju og algeran skort á siðferði. Með því að vera svo hæfur í öllum blekkingalistum að jafnvel í kaþólskum löndum, í Ítalíu sjálfri, varð hann óþolandi og fólkið.
Krafðist að það yrði bannað. Samuel Morse heldur áfram, reyndar, afsakið mig, þetta önnur bók sem kallast The Crisis. Eða The Enemies of America Unmasked, skrifað af J. Wayne Lawrence, blaðsíður 265–267. Heyrðu hvað? Lawrence þurfti að segja, þurfa Bandaríkjamenn að fá að vita hvað jesúítar eru. Ef einhverjir eru ókunnugir það, látið þá upplýsa. Sjálfa söguna sína án tafar. Engin tími skal sóaður. Starfsemi þeirra fyrir þér í atburðum hvers dags. Þeir eru leynifélag. Svipa frímúrarareglu með ofur viðbótareiginleikum af viðbjóðslegri ógeðsemi og 1000 sinnum hættulegri. Þeir eru ekki bara prestar, þeir eru kaupmenn, lögfræðingar. Ritstjórar, menn hvers kyns starfa, hafa enga ytri merki í þessu landi sem þekkja þá. Þeir eru allt samfélag þitt. Þeir geta tekið á sig hvaða persónu sem er. Ljósenglar, þjónar myrkursins til að ná fram þeirra einu mikla markmiði. Þeir eru allir menntaðir menn, undirbúnir, svarðir til að byrja hvenær sem. Augnablik í hvaða átt sem fyrir hvaða þjónustu sem skipuð af yfirmanni þeirra reglu, bundin yngri fjölskyldu, samfélagi eða landi og seldu fyrir líf til mála rómverska Pontusar. Og hver orsök Rómarbiskup? Hver markmið hans? Malachi, Martin og lyklarnir. Þessi blóð gerði það mjög skýrt. Það heildar og algjör heimsyfirráð og hann og jesúítareglan mun hætta. Ekkert til að koma því til leiðar. Í bók eftir Charles. Við ætlum að lesa nokkur atriði, blaðsíðu 475 og 476 af. Chenekví bók, lýsir hann þessu, og hann að vitna í prestana, senda af biskupum Bandaríkjanna. Við erum ákveðin að taka við stjórn Bandaríkjanna og stjórna þeim, en við getum það ekki án þess að haga okkur leynilega og með hæsta vit. Hljóðlega. Og þolinmóðir verðum við að safna saman kaþólíkum okkar í stórborgum Bandaríkjanna og muna að atkvæði fátæks verkamanns, þó hann sé klæddur í röggum, hefur jafn mikið vægi í valdsins. Milljónamæringurinn Aster, og að ef við höfum 2 atkvæði gegn hans einu, mun hann verða eins máttlaus og ostrur. Látum okkur þá margfalda atkvæði okkar, látum okkur kalla fátæka okkar, en trúa írskir kaþólíkar frá öllum heimshornum og safnaðu þeim saman í hjörtu þeirra stoltu borgarvirki sem Yankees að byggja svo hratt undir nöfnunum Washington, New York, Chicago, Buffalo, Albany, Troy, Cincinnati. Í skugga þessara stóru borga telja Bandaríkjamenn sig vera rísa og ósigranlega. Kynþáttur. Þeir líta á fátæku írska fólki með hæsta fyrirlitningu sem aðeins hæft til að grafa skurði sína, sópa götur sínar og vinna í eldhúsum sínum. Enginn skal. Vekið þá sofandi ljón. Látum okkur biðja Guð að þau megi sofa og dreyma sínar sætu drauma nokkra fleiri ár. Hversu sorgleg verður uppvakning þeirra þegar við með okkar yfirburða atkvæði munum. Muni þá að eilífu frá hverri stöðu heiðurs, valds og hagnaðar. Hvað muni þessi hræsnisfullu og guðlausu synir og dætur hinna ofursinnuðu pílagrímsfeðra segja þegar ekki einn dómari, kennari verður kjörinn ef hann ekki einlægur írskur rómverskur kaþóliki? Hvað muni þessir rísar hugsa óviðjafnalega skarpastefnu og hæfileika sína þegar ekki einn einasti öldungadeilda þingmaður eða þingmaður þingsins verður valinn ef hann ekki lagður undir okkar heilaga föður, páfan? Hvaða sorgleg mynd þessi prótestantískir Yankees munu skera þegar við munum ekki aðeins kjósa forsetann, heldur líða í stjórn? Herarnir, maður, flotarnir og halda lyklunum að ríkissjóði. Þá munum við stjórna Bandaríkjunum og leggja þau fyrir fætur páfans að hann geti brugðist við þeirra guðlausu.
kerfi menntunar og guðlastalegra laga frelsi samviskunnar sem eru smán á Guð og mann. Þaðan hafa kaþólsku prestarnir með mestu hæfileikum og árangri safnað írsku herdeildum sínum í stóru borgir Bandaríkjanna og bandaríska fólki verður að vera mjög blind. Reyndar ef þeir sjá ekki að ef þeir gera ekkert til að koma í veg fyrir það, dagurinn mjög nálægur þegar jesúítar munu stjórna þessu landi frá glæsilega hvíta húsinu í Washington, hæsta borgaralega og hernaðar. Deild þessa víðáttumikla lýðveldis. Og nýlegustu og nútímalegustu stjórnir í hvíta húsinu, hvað þá þær síðustu 100 ár. Myndi segja okkur að jesúítareglan stjórni örugglega þessu landi. Guð hjálpi hverjum og einum okkar að komast út. Skilaboðin sem við eigum dýrmæt sem 7. dags aðventistasafnaður meðan við höfum enn tíma í Guðs mikla tímaglas sögunar. Svo samkvæmt Chennaku, samkvæmt Lawrence, samkvæmt Samuel B. Morse, samkvæmt John Adams, mesti óvinur þessa mikla lands Bandaríkjanna. Járnkúlur, bollin af eitri úr höndum jesúíta vegna þess að þeir. Að leggja undir vald rómverska páfans. Eftirfarandi yfirlýsingu vil ég lesa yður. Úr bók sem heitir Erlend samsæri aftur eftir Samuel B. Morse, bindi 1, blaðsíða 26. Bókin aftur Erlend samsæri gegn. Frelsi Bandaríkjanna. Hvað sjá fólk Evrópu í þessu landi? Þau sjá. Vel heppna tilraunum frjálst stjórnarfar, stjórn fólksins án yfirvalda með guðlegri réttindum, án arfgengra forréttindaflokka. Að sýna góða reglu og hlýðni við lög án vopnaðrar lögreglu og leynidómstóla, ríkisstjórn án skulda, fólk iðin, frumkvöðl, blómlegur í öllum sínum hagsmunum án. Án ánauðvald, fólk trúað án stofnunar, siðferðilegt og heiðarlegt án óttaskriftar eða rannsóknar, fólk ekki skaðað af. Óstjórnlaust frelsi fjölmiðla og tjáningar, fólk sem les það sem það vill og hugsar og dæmir og hagar sér sjálft, fólki njóti ótakmarkaðrar öryggispersónu. Eign, þar sem innlendar samsærisgerðir eru óþekktar, þar sem fátækir og ríkir njóta jafnsréttar, fólki félagslegt og gestrisið, sem leggur alla sína krafta á. Kerfi almanna og einkahagsmuna án annarar stjórn en gagnkvæms þols. Það það sem fólkið í Evrópu sá, það það sem Róm sá. Og svo myndi rómverska páfastólinn snúa vopnum sínum. Gegn þessari miklu og göfgu lýðveldisstjórn, og þeir myndu fara á eftir leiðtogunum á hræðilegan og hefndargjarnan hátt. Nú vil ég að þú komir með mér niður í 19. öldina, nálægt tíma. Mikill vonbrigði árið 1844, en bara nokkrum árum áður en það gerðist. Árið 1840 var maðurinn sem var kjörinn til að taka. Skrifstofa í þessum Bandaríkjunum var maður að nafni William Henry Harrison. William Henry Harrison hafði barist í mörgum bardaga fyrir ungu lýðveldinu.
Og hann var frá Ohio, var kjörinn með miklu meirihluta, William Henry Harrison, þó. Hinn gamli herramann var mjög sterkur herramann. Í innsetningaræfi sinni gerði William Henry Harrison þessar athugasemdir. Við viðurkennum enga stjórn með guðlegri réttindum, trúum að hvað valdi varðar, hefur hinn velgefnandi skapari ekki gert neinn mun á milli manna að allir eru á. Ójöfnuður og að eina lögmæta réttindi til að stjórna eru byggð á skýrri veitingu valds frá þeim sem eru stjórnaðir. William Henry Harrison lýsti því yfir. Í fyrstu ræðu sinni lagði hann áherslu á að engin stjórni með guðlegri réttindum. Þetta var nákvæmlega það sama sem drottning Elísabet hafði lýst yfir. Að páfi í Róm hafi ekki rétt til að fyrirskipa hver verði í embætti og hver ekki, og hvað hann muni segja og hvað ekki. Með þessum orðum undirritaði William Henry Harrison dauðadóm sinn því mánuði síðar var William Henry Harrison dauður. Á þessum tímapunkti á teipinni okkar, vinsamlegast snúðu henni við fyrir hlið 2 af Behind the Door, 3. hluta. Við myndum vilja. Velkomin þú á hlið 2 af þessu segulbandi sem heitir Hinn í dyrunum. Frá hlið 1 við laukum við þeirri staðreind að William Henry Harrison var eitraður. Dauði innan 1 mánaðar eftir að hann tók embættiseðinn. Hann tók hann árið 1841. Hann gerði yfirlýsinguna. Hið guðlega réttindakónga að hann trúði ekki á það sem var beint framhlað á harðstjórn rómversku páfadæmisins, rétt eins og drottning Elísabet hafði gert. Og alveg eins og drottning Elísabet reyndu jesúítarnir að drepa William Henry Harrison og í þessu tilfelli tókst þeim það. Samkvæmt bók sem kallast The Suppressed Truth About the Assassination of Abraham Lincoln, skrifuð af Burke McCarthy. Á blaðsíðu 44 lesum við þessi orð. Með þessum ótvíræðu orðum gerði forseti Harrison stöðu sína ljósa. Hann kastaði hörku á guðlega rétt óvinni alþýðustjórnar okkar. Fröken McCarthy að tala Róm þegar hún segir að hann hafi gert meira fyrir. Þetta voru orðin sem undirrituðu dauðadóm hans. Einungis 1 mánuður og 5 dögum síðar lá forseti Harrison lík í Hvíta húsinu. Hann lést af arsenikeitrun sem beitt var með verkfærum Rómar. Jesúítalóforðið hafði verið fljótt framkvæmt. Og hvað þetta jesúítalóforð? Ég lofa og lýsi því enn fremur yfir að ég mun, þegar tækifæri gefst, veita og berjast óslitið stríð, leynilega eða opinberlega, gegn öllum villutrúamönnum. Prótestantar og frjálslyndir, eins og mér falið að gera, að losa þá og útrýma þeim af yfirborði jarðar, að þegar það sama ekki hægt að gera opinberlega, mun ég gera það leynilega. Eitrið, óháð heiðri, stöðu, virðingu eða valdi einstaklings eða einstaklinga, hver sem lífsástand þeirra getur verið, hvort heldur sem í opinberu eða einkalífi, eins og ég hvenær sem getur verið beint til að gera það af umboðsmanni páfans, eða yfirmanni bræðralagsins heilaga trú félagsins Jesú. Sir William Henry Harrison var eitraður með arsenik í 35 dögum eftir að hann var svarinn í embætti. Forseti Bandaríkjanna. Veistu, ég fór aftur í margar alfræðibækur eftir að hafa lesið það sem frú McCarthy sagði. Hann hafði sagt. Og ég hugsaði, ég vil heyra hvað sagan segir, hvað bækur, aðrar bækur, alfræðiorðabækur segja dauða William Henry Harrison.
Og svo fór ég til nokkura í bókasafninu okkar hér á Flórida og aftur sagðu þau öll að William Henry Harrison hafi dáið úr lungnabólgu. Hann fékk raunverulega kalt á vígsludeginum og hann lést mánuði síðar úr lungnabólgu. Mér fannst þetta mjög áhugavert. Því ég fór til annarar bókar sem frú McCarthy vitnar í, frá öfluga bandaríska öldungadeildarþingmanninum Thomas Benton frá Missouri. Í bók sinni sem ber heitið 30 years view, 11. Bindi, blaðsíða 21, sagði Benton þetta: það var engin trú. Bilun eða styrkleikabresti til að gefa til kynna slíkt atvik, eða til að vekja áhyggjur að hann myndi ekki klára sinn kjörtímabil með sama krafti og hann byrjaði á. Árás hans var skyndileg og greinilega banvæn frá upphafi. Nú kemur öldungadeildarþingmaður Benton ekki beint út með það að hann var eitur, en hann kom örugglega mjög nálægt því. William Henry Harrison var sterkur og heilbrigður maður, en það segir að áfallið hans hafi verið skyndilegt og augljóslega banvænt frá upphafi. Jæja, þú veist, ég þurfti meiri sönnun. Mér fannst það sem alfræðiorðabókin sagði vera áhyggjuefni og þess vegna ræddi ég við vin minn og sagði: veistu eitthvað efni? Við dauða William Henry Harrison, Zachary Taylor og nærri dauða James Buchanan. Jæja, vinur minn skrifaði inn á internetið og sjá og sé í Gilderlehrmann History Online hlutanum, sagði það þetta. Að það væri maður með nafnið, rithöfundur með nafnið John Smith D., sem kærði að í yfir 30 ár hafi Suðurríkin. Stærstu eigendur þræla og bandamenn þeirra höfðu tekið þátt í grimmilegri samsæri til að stækka þrælahald. John Smith D. skrifaði bók. Kallaður The Addersten, eða leyndarmál stóra samsærisins til að steypa frelsi í Ameríku. Og í þeirri bók sagði John Smith D. Árið 1840 og eitrað umboðsmenn þrælahaldavaldsins forsetanum William Henry Harrison með arseniki. Aðeins 30 dögum eftir að hann tók við embætti vegna þess að hann neitaði að vinna með Suðurríkjum í aðferðum til að innlima Texas. Þetta skildi John eftir. Tyler, verndari þrælahalds sem jákvætt gott í Hvíta húsinu. Sir John Smith D., Burke McCarthy og Thomas Benton samþykkja allir að heilbrigður, virkur William Henry Harrison dó skyndilega með banvænu skammti. Af arsen, og það eitraði William Henry Harrison í uppfyllingu á. Með eið. 10 árum síðar, maðurinn sem var settur í embætti. Sem forseti Bandaríkjanna var maður að nafni Zachary Taylor. Hann var þekktur sem gamli grófi og tilbúni. Ég að lesa aftur úr bók Burke McCarthy á blaðsíðu 40 og 7 þar sem það segir þetta, þegar þessi samsærisarar gegn. Sambandið hafði reynt forseta Harrison út á innlimun Texas. Þeir notuðu innrásina á Kúbu sem próf fyrir Zachary Taylor. Og höfðu áætlanir sínar tilbúnar til að setja í gang sína illgjörð í byrjun stjórnartíðar hans. En frá upphafi slökkti forseti Taylor á öllu. Af því að það var fullkomið á hans kjörtímabili. Nú vil ég segja þér hvað hefði gerst.
Ef Zachary Taylor hefði ráðist inn á Kúbu, þá var kaþólska Austurríki. Það var kaþólska Spán. Það var kaþólska Frakkland. Og þar var fráhverfur mótmælenda England alltaf bíða, tilbúið til að berjast við Bandaríkin Norður-Ameríku. Hefði Zachary Taylor gert innrás á Kúbu? Og hvaða möguleikum hefði þessi ung lýðveldi staðið andspænis? Sameignuðu afl Evrópu kaþólsku á þeim tíma höfðu látið Zachary Taylor ráðast inn á litla eyjuna Kúbu. Og auðvitað skildi páfastóllinn þetta vel, og þess vegna þrýstu þeir svo hart á Taylor til að ráðast inn. Í opnunarávarp Taylors. Þingið, fyrsta skeyti hans til þingsins, Zachary Taylor, sagði þetta: hollusta til bandalagsríkjanna ætti að efla í hverju amerískt hjarta. Meira en 50 ár þar sem konungsríki og keisaraveldi hafa fallið, hefur þessi sambandsríki staðist óhrist. Að mínu mati væri upplausn þess mesta hörmung og til að forðast. Guð ætti að vera stöðugt markmið hvers Ameríkumanns. Á varðveislu þess verður að liggja okkar eigin hamingja og hamingja komandi kynslóða, hvaða hættur sem gætu ógnað henni. Ég skal standa við það og viðhalda því í heild sinni, að fullu umfang skyldna sem lagðar eru á mig og valds sem veitt er mér af stjórnarskránni. Og eins og Burke McCarthy segir á blaðsíðu 48 í bók sinni, var engin vafi þetta. Leiðtogar stuðningsmanna þrælahaldsins höfðu ekkert til að treysta á. Og Taylor, því ákváðu þeir að ráða af dögum hans. Svo samkvæmt Burke McCarthy. Zachary Taylor var einnig drepinn, myrtur af pöntun. Hann var eitraður til bana. Nú eru nokkur mjög áhugaverð atriði kringum dauða Zachary Taylor. Jafnvel í alfræðorðabókinni. Þeir munu segja þér að eftir mjög skyndilega dauða hans, hafi eiginkona hans neitað að láta gera líkskoðun. Og hann var fljótt grafinn. 141 árum síðar, margir afkomendur Zachary Taylor. Sem voru að rannsaka skyndilega andlát mikils forföður þeirra og vitandi að líkskoðun hafði ekki verið gerð á líki hans, kröfðust þeir að bein hans séu grafin upp og rannsökuð til að sjá hvort hann hafi verið eitraður. Harmlega voru bein hans flutt til háskólans í Kentucky, sem er stjórnað af rómversk-kaþólsku kirkjunni. Og getum við giskað á hvað niðurstöðurnar voru. Kaþólsku fólkið sem skoðaði beinin hans. Hann lýsti yfir að hann hefði látist af náttúrulegum orsökum og ekki verið eitraður. Jæja, þú veist, eftir að hafa lesið allt þetta, hljómaði þetta mjög grunsamlegt út frá því sem McCarthy hafði sagt og það sem allar alfræðibækur munu segja þér, en ég fann John Smith D. vera tilbúinn aðstoðarmann í þessu máli. Því að í bókinni The Addesden lýsir John Smith D. árið 1850 Zachary Taylor sem framandi fyrir þrælahaldinu. Vald sem voru jesúítarnir, þeir voru á bak við þrælahald í Suðurríkjunum. Hann gerði þá að óvinum með því að andmæla útbreiðslu þrælahalds til Kaliforníu. 16 mánuðum eftir að hafa tekið við embætti, notaði þrælavaldarinnar arsenik til að myrða forsetann. Hann var afleiddur af varaforseta Millard Fillmore, sem var meiri samúð. Til suðurlegu málefni. Zachary Taylor, vegna þess að hann vildi ekki gefast undir Róm, lést einnig af
Snigg eitrun 3 árum síðar, norðumaður, Nýja Hampshire demókrati með nafni Franklin Pierce. Var á leiðinni til innsetningaræðu sinnar. Aðeins 3 vikum áður en hann átti að sverja eið, Franklin Pierce. Kona hans og sonur hans voru í hörmulegu járnbrautarslysi. Hörmulegu vegna þess að Franklin Pierce sjálfur. Einn sonur hans var drepinn. Og á meðan hann sat eftir eina kjörtímabilið í embætti, var kona Franklin Pierce algerlega. Vísbendingar. Hún trúði alltaf að Guð hefði refsað henni og eiginmanni hennar með dauða sonar þeirra fyrir þeirra. Að yfirgefa smá borgir og bæi New Hampshire fyrir villtum ferðalagi Washington D.C. Hvaða áhrif heldur þú að þessir atburðir hafi haft? Forsetatíð Franklin Pierce. Hann var bókstaflega leikfang. Hann var bókstaflega ekkert í gegnum. Þetta sinn í embætti vegna þessa harmlega atburðar. John Smith D. telur í bók sinni The Attestation að jesúítar Rómar hafi reynt að drepa Franklin Pierce í þessu járnbrautarslysi til að koma í veg fyrir að hann komist í forsetaembættið. Fjórum árum síðar var James Buchanan fluttur inn í Hvíta húsið. James Buchanan var demókrati frá Pennsylvania. James Buchanan hafði vinið og veitt Suðurríkjamönnum og það virtist eins og James. Kanon myndi fara með óskum þeirra. Burke McCarthy segir á blaðsíðu 50 í bók sinni að nýi forsetinn sannaði sig sem ákveðinn skjálfti. Þótt hann væri norðumaður, hafði hann sterklega sótt eftir stuðningi í Suðurlandaleiðtogana og látið þá skilja að hann væri með þeim. Hjarta og sál. Í stuttu máli svindlaði hann á þeim. James Buchanan hafði verið með eyra við jörðina og hafði heyrt drununa af óskahjól. Og svo James Buchanan. James Buchanan gerði það mjög skýrt fyrir Suður- og Norðurríkjum að hann væri forseti allra. Þessi breyting á viðhorfi var gefin til kynna með mjög ákveðinni stöðu hans gegn Jefferson Davis og flokki hans og Kanon léti í ljós að hann ætlaði að leysa málefni þrælahaldsins í frjálsu ríkjum til fullnægingar fólksins í þeim ríkjum. James Buchanan, líkt og Harrison, líkt og Taylor, líkt og Pierce og líkt og drottning Elizabeth og margir aðrir áður en hann. Gerði ljóst að hann ætlaði ekki að fylgja dagskrá jesúítareglunar. Og hvað gerðist þá? Leyfi mér að lesa það fyrir þig úr New York Post, 18. Mars 1857. Heyrðu vel. Á afmæli Washingtons var stöða Buchananins þekkt og daginn eftir var hann eitraður. Samsærið var djúpt og skipulagt með hæfileika. Herra Buchanan. Hafði borð og stóla fyrir sig og vini í matsalnum á National Hotel. Buchanan var þekktur fyrir að vera til drykkjumaður. Suðurmenn kjósa kaffi. Til að tryggja Buchanan og vinir hans norðan var arsenik dreift í skálunum sem innihéldu teið og sykurklumpana. Settu þig á borðið þar sem hann átti að sitja. Súkraði í skálunum sem notaðar voru fyrir kaffi á hinum borðunum var haldið laust frá eitri. Ekki einn suðumaður. Það varð fyrir áhrifum eða skemmd.
50 eða 60 manns borðuðu við borðið þann kvöld og eins nálægt og hægt að komast að 38 létust af völdum eitursins. Forsetinn Buchanan var eitraður og með miklum erfiðleikum var líf hans bjargað. Læknar hans meðhöndluðu hann skilningsríkt samkvæmt leiðbeiningum sem hann gaf sjálfur. Því að hann skildi vel hvað var að. Frá því að faraldurinn kom fram hafa borðin á National Hotel verið nánast tóm. Af hótelinu eða starfsmenn eða þjónar liðu. Ef ekki, í hvaða tilliti var mataræði þeirra og gisting frábrugðin þeim Norðurlandagesta? Það er meira í. Þessi hörmung er meiri en augum sýnist, þetta er mál sem ekki má taka létt. James Buchanan var eitraður en lifði af. Því að hann vissi að hann hafði fengið arsenikeitrun. Hann vissi það vegna þess að hann kunni sögu Harrisons og Taylors. John Smith dó. Hann lýsir út nákvæmlega því sama, segir hann. Buchanan og vinir hans borðuðu hjá Washingtons á Washingtons National Hotel. Suðurlandumboðsmenn. Stráðaði arseníki á sykurkubana sem Norðurlandabúar notuðu til að sæta teið sitt. En Suðurlandabúar drukku kaffi og notuðu kornasykur. Engum Suðurlandabúum var meitt. Samkvæmt dýi voru 60 norrlendingar eitraðir, þar á meðal forsetinn og 38 létust. Nú samkvæmt þessum manni, Gilder og Lehrman. Þeir segja að þetta sé örvæntingarfull ásökun. Jæja, ég held að Gilder og Lehrman þurfi að fara aftur og lesa New York Post. Átjándi maí 18. Mars 1857, James Buchanan var eitraður, næstum dáinn. Jesúítareglan, þeir uppfylltu eið sinn aftur, að þeir myndu eitra, drepa, gera hvað sem þarf til að fjarlægja þá. Hver myndi mótmæla áætlunum þeirra? Það er áhugavert þar sem ég hafði deilt með mínum ungum. Börn í dag, sumir af þeim hlutum sem við ræddum nýlega varðandi eyðingu Titanics. Yngsta dóttir mín horfði á mig og sagði, pabbi. Það er illt. Eins og ég hugsa það sem við höfum skoðað á þessu myndbandi, það sem við höfum rætt í ljósi sögu Englands af drottningu Elísabetu af. Af Taylor, af Pierce og nú af James Buchanan. Ég get ekki hugsað mér betri orð til að lýsa en þau sem voru notuð í morgun á. Morgunverður. Þetta er illt. Rétt áður. Rétt fyrir kosningu James Buchanan hafði verið mjög fræg ákvörðun tekin árið 1856. Það hafði verið samþykkt af Hæstarétti Bandaríkjanna. Hæstaréttardómari Bandaríkjanna á þeim tíma var ofstækismaður. Rómönsk-kaþólskur maður sem hét dómari Taney. Og í þeirri ákvörðun sem var kynnt í málinu Dred Scott. Ákvörðunin var í raun tekin að hafa engin réttindi sem hvítur maður þurfti að virða. Í þessu tilviki. Dred Scott var flóttamaður sem flúði til frjálsra ríkja, ríkið Kansas. En jafnvel þó að hann væri nú í frjálsu ríki. Samkvæmt lögum þurfti Dred Scott að fara aftur til Suðurríkisins, þaðan sem hann kom, vegna þess að samkvæmt ofstækis dómaranum Taney á Hæstarétti Bandaríkjanna. Dómstóll hafa engin réttindi sem hvíti maðurinn er að virða. Með þar í huga, eins og
Lokaárstíð forsetatíðar James Buchanan lauk. Þar var upprennandi ungur maður frá Illinois-fylki sem í sinni. Umræður við Stephen Douglas komu fram mjög sterkar í andstöðu við hina illu og vonda þrælahald í Ameríku. Hann hafði einu sinni lýst því yfir, svo framalega sem Guð gefur mér hjarta til að finna, heila til að hugsa eða hönd til að framkvæma vilja minn. Ég mun helga það gegn þeirri valdsýslu sem hefur reynt að nota dómskerfið til að eyðileggja réttindi og eðli Ameríkumanns. Amerískur ríkisborgari. Svo Abraham Lincoln ákvað að hann myndi gera allt sem í hans valdi stóð til að mótmæla innrásunum. Af páfadæminu. Þess vegna finnum við í bók Burke McCarthy á blaðsíðu 42. Það segir þetta. Abraham Lincoln var þriðji forsetinn myrtur. 2 á undan honum höfðu verið myrtir með eiturbyggarinn. Já, eitur hafði verið gefið. Til forseta Lincoln líka. Samkvæmt bréfi Charles Selby til John Wilkes Booth, sem var áberandi ríkissýning. Bollinn mistókst okkur einu sinni. Og aftur gæti jesúítareglan áður en þau innblönduðu John Wilkes Booth til. Morð Abraham Lincoln hafði þegar reynt að eitra honum. Abraham Lincoln, borgarastríðið. Stríð, af hverju var það barist? Hverjir voru norðumennirnir, hverjum voru sambandsveitirnar í raun að berjast gegn í því hræðilega blóðu? Bað 19. aldar. Hver var það sem myrti Abraham Lincoln árið 1865? Hver stóð að baki? Hinn á eftir hendi John Wilkes Booth. Við ætlum að skoða og svara öllum þessum spurningum í næsta samantali okkar sem kallast fyrir aftan dyrnar. Part 4 látum okkur biðja elsku Faðir á himnum hjálp. Okkur að gera allt sem við getum, að hjálpa, að mennta, að vara alla þá sem við mögulega getum. Varðandi það sem hefur gerst í heiminum, í okkar landi, gegn mótmælendatrúnni síðustu 500 ár. Blessaðu okkur með styrk til að framkvæma og uppfylla þitt verk á þessari jörð. Í nafni Jesú ég. Biðjið. Amen. Í næstu útsendingu okkar saman munum við skoða borgarastyrjöldina og Abraham Lincoln. Og hver sá sem raunverulega olli falli hans? Þangað til við hittumst aftur, Guð blessi þig ríkulega. Þykir gaman að bjóða þér velkomin í þessa útsendingu eða upptöku. Þetta er 4. hluti í röðinni okkar sem ber heiti fyrir aftan dyrnar. Skoðun á
Atburðir sem hafa átt sér stað í sögunni og hver var á bak við þá atburði. Í þessu efni ætlum við að skoða hvað sumir, margir hafa kallað stærsta hryðjuverkaárás í sögu Bandaríkjanna. Áður en við förum inn á þetta band, fyrir aftan dyr 4, látum okkur biðja. Kærleiksríki Faðir á himnum, þakka þér fyrir að þú ert á hásæti þínu og að þú ert sá sem heldur stjórn í þessum heimi. Þú leyfir ákveðnum hlutum að gerast, til að vekja fólk, til að vara fólk við þar sem það er í lífi sínu og þar sem við erum sem þjóð. Við biðjum að heilagur andinn verði leiðsögumaður okkar og kennari okkar, til að kenna okkur það sem satt og rétt er og hjálpa okkur að standa þar í. Nafn Amen 19. Apríl 1990 og 5902. Klukkan 2 að nóttu, sprenging nærri jafnaði Alfred M. Murray byggingunni, sambandsbyggingunni í Oklahoma City, Oklahoma. 68 bandarískir ríkisborgarar létust vegna sprengingunar, þar á meðal fjöldi lítilla barna sem sóttu dagvistunarstöð sem var í húsnæðinu. Við vitum án efa að sprengja var í Alfred Murrah byggingunni. Bandaríski stjórnvöld hafa lýst því yfir að sprengjan sem olli skemmdunum hafi verið áburðarsprengja í vörubíl frá Reeder sem stóð fyrir framan bygginguna. Ríkisstjórnin hélt því ótröðu fram að það væri ein sprengja sem olli þessum hræðilegu skemmdum á byggingunni. Er eitthvað sem deilur þá niðurstöðu og á hvaða grundvelli var þeirri niðurstöðu komið? Eftirlaunaður. General Benton Parton, 31 ára starfsmaður í bandaríska flughernum og einn af þeim fremstu. Sérfræðingar sprengiefni. Ég með skjal sem gerð er af General Benton Parton þar sem hann greinir. Bombun á Murrah-húsinu. General Parton þjónaði sem yfirmaður vopnatæknilaboratóríu flughersins. Hann var fyrsti formaður skrifstofu samvinnuþjónustu flugskotfæranefndar varnarmálaráðherra og var ábyrgur. Fyrir vopnaþróun fyrir her, sjóher, flugher og sjóliða. Hann er viðurkenndur sérfræðingur sem majór. Leiðandi kraftur nútíma nákvæmnisleiðara vopnakerfa okkar. Í skýrslu General Parton er það. Sína skjal sem ég er fús til að ljósrita fyrir alla sem hlusta á þetta band og þú getur kynnt þér það sjálfur. Í skýrslu General Parton segir hann ákveðið að Murrah-byggingin hafi verið lögð í rúst með fjölda sprengja sem var settur við. Ákveðnar stuðningssúlur inni í byggingunni og að áburðarsprengjuteórían sé algert bull. Nú, sumir sem hafa séð skýrslu General Partons hafa unnið Taylor Jesse Clear, fyrrverandi sérráðgjafa í baráttunni gegn. Við andstrikkunarstjórn Pentaverksins var fullyrt að skýrsla hershöfðingjans Parton sé sannfærandasta og skynsamlegasta greiningin á atburðinum. Ég hef nokkur tíma séð. Sam Groening, fyrrverandi sprengingasérfræðingur herins og atvinnusprengjumaður síðustu 30 ár, sagði að Partons
Höfn var algjörlega rétt og að engin vörubílabömbi fullur af anfó gæti valdið þeirri tegund skaða sem var gerð á murrabyggingunni. Önnur manneskja með nafnið Sam Cohen, frægur eðlisfræðingur sem vann að Manhattan-verkefninu, sagði að áburðarbílbumban væri ævintýri. Margir sérfræðingar á sviði eðlisfræði eða niðurrifs eða sprengiefna. Hafa komið fram og sagt að það hafi verið ómögulegt að áburðarbomban hafi blásið upp murrabygginguna. Dómsmálaráðuneytið gaf út 450 blaðsíðna og meira skýrslu sprenginguna í murrabyggingunni. Og í þeim skjali komst einn umboðsmaðurinn Williams að þeirri niðurstöðu að aðalsprengiefnið sem notað var í Oklahomaborg var anfó. Williams viðurkenndi að hann komst að þessari niðurstöðu vegna Terry Nichols. Einn af ákærðum í málinu keypti ammóníumnítrat og dísilolíu fyrir sprenginguna. Án sönnunargagna þessar kaup. Lögreglumaðurinn Williams viðurkenndi að hann hefði ekki getað staðfest að anfó hefði verið notað. Sagði að einvörðungu byggt á svæðinu í kjölfar sprengingarinnar gæti það verið dínamít eða það gæti verið önnur efni. Svo sérðu Williams. Í skýrslu sinni í skýrslu dómsmálaráðuneytisins sprenginguna í Oklahomaborg segir hann að eina ástæðan sem hann telur trúði að það væri ammóníumnítrat og dísilolía vegna þess að Terry Nichols hafði keypt hluta af því. En það var alls ekki. Vott það að anfó eða ammóníumnítrat, áburðarsprengja, engin vott það í murrabyggingunni. Nú skal ég lesa fyrir þig bara smá. Úr 6 blaða skjali Benton Partonar segir hann þetta. Það er ómögulegt að eyðileggingin á byggingunni hefði getað stafað af slíkri sprengju einni. Til að valda skemmunarmynstrinu sem átti sér stað í murrabyggingunni hefði þurft að vera. Sprengingar við nokkrum stuðningssúlum á stöðum sem ekki er hægt að nálgast frá götunni til að bæta við vörubílum. Skaði. Reyndar sýnir vandlega athugun á myndum af hrunnum súlufótum bilunamáta sem myndast. Með rifjöldunum og ekki af sprengingunni í bílasprengjunni. Nú er það Benton Parton. Fyrrverandi herforingi setti fram niðurstöðu sína og sagði að murrahúsið hefði ekki verið eitt af einni einustu vörubílasprengju. Meginþátturinn virðist hafa verið sprenging sprengiefna sem var vandlega staðsett á 4 mikilvægum tengipunktum á stuttar. Súlurnar innan í byggingunni. Eina mögulega steypustyrtar byggingarbilun sem einungis er rekjanleg til sprengjubílsins var afhrifningur. Út úr loftum fyrstu og annarar hæðar í gryfjusvæðinu fyrir aftan stóðir B4 og B. Þetta var skýrsla hershöfðingjans Benton K. Parton, brigadegenerals í bandaríska flughernum, 31 ára starfsferils.
Í herna Bandaríkjanna hefur Benjamin Benton Parton réttlátlega staðfest að það væri sprengjur settar á byggingasúlur inni í Murrah-byggingunni. Svo Timothy McVeigh og Terry Nichols. Þeir höfðu sprengju. Hún var í Reader vörubíl, en þeir voru einfaldlega bara fórnarlömb. Þeir voru einfaldlega bara. Vélar fyrir verk annars manns, einhver annar sem hafði aðgang að Murrah-byggingunni, einhver sem hafði. Aðgangur að byggingaráætluninni svo þeir vissu hvar þeir styrktu burðarstóðirnar voru, hvar þeir þurftu að sprengja. Einhver. Veit þá upplýsinguna. Eitthvað annað sem ógnvekjandi í sprengingunni í Oklahoma City. Það var jarðskjálftamælir. Á staðbundna háskólanum sem skráði 2 aðskilin þrýstingarbylgjur með það bil 10 sekúndna millibili og jafnri styrkleika sem bentu til þess að það væru. Tveir sprengingar. Síðan var það beinni útsendingaviðtali við mann sem benti á. Sjálfan sig sem aðstoðarbrandstjóra á vettvangi sem sagði að sprengjusveitin sem, eins og margar skýrslar hafa gefið til kynna, væri á. Murrah-byggingunni klukkan 7 það morgun, 2 klukkustunda fyrir sprenginguna. Hvað voru þeir að gera þar 2 klukkustundum fyrir sprenginguna? En sprengieiningin óvirkaði eitt ósprengdan sprengju inni í byggingunni og var að vinna að annari sprengju. Það gefur til kynna að það hafi verið sprengjur sem voru staðsettar á skipulagðan hátt í byggingunni sem ekki sprungu. Varnardeild Bandaríkjanna, skýrsla Pentagon sprengjuárásina á Murrah-húsinu, staðhæfir. Og þetta var gert af 2 sprengingasérfræðingum. Þeir komust að þeirri niðurstöðu að 5 hársprengjur hafi verið settar á stöðum af mikilvægum stöðum á. Súlur inni í byggingunni. Það voru lifandi straumar sem komu. Yfir sjónvarpið rétt eftir sprenginguna voru yfirlýsingar gefnar út af borgarstjóra Ron Nordick, lækninum Randall Hayter og stjórnanda Frank Keating og fjöldi fréttastjóra fullyrða að FBI og ATF hafi staðfest að hársprengjubömbur hafi verið teknar. Og úr byggingunni var landstjórinn, borgarstjórinn og fréttastjórarnir að ljúga að okkur vinum. Það voru sprengjur. Þeim var staðsett á skipulegan hátt við byggingasúlur Murrah-byggingarinnar. Timothy McVeigh sleppti einfaldlega. Geit nú hefur það verið sagt af mörgum. Og það hefur verið staðfest að þann dag sem Murrah-byggingunni var sprengt, var enginn af. ATF-lögreglumenn komu í vinnu þann morgun og ATF-lögreglumenn sem áttu börn í dagvistunarstöðinni lögðu ekki börnin sín. Af þeim degi. Það voru engir ATF-aðilar eða börn þeirra á skrá fallna. Við sprenginguna í Oklahoma-borg missti ein kona 2 börnum, 2 litlum strákum í sprengingunni.
Hún var að tala við bandaríska saksóknaran Patrian og þessa ungu konu sem hét Eddie. Wilbert spurði hvar lögreglumenn voru 19. Apríl og lögfræðingurinn Ryan hunsaði hana með léttmóðu athugasemd að þeir væru að leika sér. Að spila í golfmóti í Shawnee, Oklahoma. En lögfræðingurinn Patrian hafði rangt fyrir sér. Sumir af DEA voru að spila golf. Wall var að viðtala 2 síumboðsmönnum sem sögðu honum afdráttarlaust að atvinnboðsmönnum hafi verið sagt að mæta ekki í vinnu. Þann 19. apríl vegna þess að byggingin var að falla niður. Í öðru skýrslu, vegna þess að fjölmiðlarnir voru að verða fyrir flóði símtala frá fólki sem spurði af hverju voru ekki á skrifstofum sínum þann dag. Lester Martz, sérstakur umboðsmaður í forsvari fyrir Dallas-höfuðstöðvar, kom með þessa athugasemd. Staðreyndin sú að starfsmenn í Oklahomaborg voru að sinna skyldustörfum sínum eins og á hverjum vinnudegi og nokkrir þeirra slösuðust. Í sprengingunni. Þá sagði Lester Martz þetta: við vorum þar og við vorum. Hann reis upp, sagði hann. Fullyrti að Alex McCauley, yfirumsjónarmaðurinn á staðnum, væri í lyftu þegar sprengjan sprakk. Það tókst að lifa af frjálsu falli frá 8. hæð niður á 3. hæð og sleppa með því að brjótast í gegnum þykkar málmhurðir og hélt áfram að bjarga yfirlifendum. Í stigaganginum, sumir sem mistu fjölskyldumeðlimir í. Að lokum hafði einn maður, Glenn Wilbur, samband við Midwestern Elevator Company, fyrirtæki sem hafði leitaði í raun í lyftunum eftir eftirlifendum. Þetta það sem Midwestern Elevator Company sagði við Glenn Wilbur. Ein af verkfræðingum þeirra, ég að vitna í Dwayne James. Við komumst að því að 5 af 6 lyftunum voru föst á milli hæða. Við þurftum að fara inn loftið í lyftunni til að athuga hvort það væri fólk. Allar voru tómar. James. Heldur áfram að segja að það hefði verið ómögulegt fyrir lögreglumanninn Alex McCauley að hafa brotist út áður en teymi James kom. Ekki nema hann væri með blásturslampa með sér. Hurðarnar voru frosnar fastar. Það tók nokkra af mönnum okkar yfir 12 klukkustundir bara til að fá einn lyftu. Opnað James ályktar fyrir einhverja lyftana að. Frífall hreint fantasía. Nútíma lyftur hafa mótsvör og geta ekki frífalla nema þú skerir. Kablar og engar kablar voru klipptir. Það röð af öryggisrófa sem mun læsa lyftu á stað ef hún eykur hraða. Meira en 10, augljóslega. Lester Martz, sérsaksóknari hjá ATF. Stjórnandi Dallas-höfuðstöðvarinnar laug beint upp í andlitið. Þar voru engir ATC-lögreglumenn í Murrah.
Bygging. Hann laug einfaldlega til að reyna að hylja atv. Í skýrslu sem ég fékk af internetinu frá serendipity.segull.hotmail. Það sagði þetta. Aðrir finna allt máli vera afar grunnsamlegt vegna þess að engir atv eða FBI lögreglumenn voru í skrifstofum sínum á þeim tíma. Af sprengingunni. Mark Boswell aftur í útvarpi á stuttbylgjum. Útsending 10 dögum eftir sprengjuárásina, viðtal við 28 ára CIA-veterana James Black og Ron Jackson. Sagt að lögreglumenn atv væru ekki í skrifstofum sínum vegna þess að þeim var sagt að byggingin. Var að koma niður. Nú leiðir þetta okkur að spurningu. Ef ammóníumnítrat-dísil eldsneytissprengjan, sem kannski var ekki einu sinni og líklega var ekki einu sinni í Reader vörubílum. Það voru sprengiefni, það er engin vafi það. Þá eru Timothy McVeigh og Terry Nichols syndabukkar sem myndi leiða. Okkur að spyrja okkur spurningarinnar hver sprengdi þá Murrah-bygginguna. Hver hefði aðgang? Við þeim sprengiefnum sem myndu valda þeirri skemmd, hver hefði aðgang að byggingunni og áætlunum hennar, hönnun byggingarinnar. Af húsinu til að vita nákvæmlega hvar styrtu byggingasúlurnar voru, sem gætu þá sett þessa sprengjur á réttum stöðum. Í útvarpsendingu Mark Boswell á stuttbylgjuskynjunum, 29. apríl. Í viðtali sem hann hafði við CIA-veteranan James Black og aðstoðarmann hans Ron Jackson, sögðu mennirnir að þeir hefðu í sínu valdi. Staðfestar yfirlýsingar undirritaðar af 2 embættismönnum dómsmálaráðuneytisins sem fullyrtu að þeir væru hluti af nefnd. Af 10 sem skipulögðu sprengjuárásina í Oklahomaborg. Embættismennirnir fullyrtu að sprengjan ætti að hafa sprungið. Komi út klukkan 6:00 að morgni án þess að neitt sé í nágrenninu sem ógnaraðferð til að afla samúðar, peninga og valds fyrir ríkisstofnanir. En eitthvað. Fór rangleið og var sprungin síðar á opnunartíma. Þessir embættismenn dómsmálaráðuneytisins eru í felum vegna þess að þeir eru hræddir líf sitt. Ég tók eftir því á internetinu á Vó. Periscope.com þeir gáfu lista yfir 30 spurningar. Þeir sögðu 30 sprengjuárásina í Oklahomaborg. Spurningar sem krefjast svars núna. Hinn fyrsti var af hverju var hver einstakur skírteinisberandi alríkisumboðsmaður fjarverandi. Frá vinnu klukkan 9:00 á virkum degi, skrifstofur þeirra mannaðar aðeins af borgaralegum skrifstofufólki. Af hverju bjó til sögum Alex McCauley og lét hann líta út eins og hetju?
Þegar það var algjör lygi, hvers vegna var dómarinn Wayne Adley í Bandaríkjunum? Þar sem skrifstofa hans var staðsett í Alríkishúsinu, varaði nokkrum vikum fyrirfram í yfirlýsingu dómsmálaráðuneytisins að vera tilbúin fyrir ónefndan. Hryðjuverk beint gegn sambandsbyggingunni. Hryðjuverk gegn sambandsbyggingunni. Dómsmálaráðuneytið sagði Bandaríkjadómara Wayne Adley, sem gerði þessa viðurkenningu strax við Portland, Oregonian. Eftir sprengjuárásina, hvernig vissi dómsmálaráðuneytið að það yrði hryðjuverk? Aðgerð gegn murrabyggingunni, nema þeir sjálfir hafi sett sprengjur við lykilbyggingasúlur inni. Gerði það. Eftir að dómari Wayne Adley sagði það við Portland, Oregonian, hefur hann síðan neitað endurtaka það eða leyfa sér að vera viðtalinn aftur. Hvers vegna? Hvers vegna er dómari Ali allur? Skyndilega tungutengdur, við gætum haldið áfram og áfram. Hvers vegna sagði forstöðumaður jarðfræðirannsókna háskólans í Oklahoma, Charles Mankin, fjölmiðlum að samkvæmt 2 mismunandi jarðskjálftamælum. Skrár voru 2 sprengingar, seinni það bil 8 sekúndum eftir fyrri. Hvers vegna hefur upplýsingum Benton K. Parton ekki komið í ljós? Hvers vegna? Þrjátíu spurningar til að spyrja okkur sjálf, hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Tuttugu og níu spurningin sagði þetta. Hvers vegna var viðbrögð Clinton-stjórnarinnar að kenna hægri væng útvarpsþáttum? Sýnir fyrir atvikið og krefst þess að ströngustu löggæsluríki löggjöfin sem nokkru sinni hefur verið lagður fram í Bandaríkjunum verði svo hrað. Og augljóslega skipulagði Blizzard í Oklahoma City innblástur innlendrar hryðjuverkaframkvæmdar voru frumvarp fljótt kynnt í öldungadeild. Máldaga. Þessar lög ná yfir allt. Lögin. Það voru lög. Sem voru í þinginu rétt fyrir sprengjuárásina í Oklahomaborg og rétt eftir hana voru þau samþykkt sem tengdust uppsetningu. Upp með lögregluríki í Ameríku og að taka okkur frá nokkrum af okkar grundvallafrelsum sem tryggð eru í stjórnarskrá Bandaríkjanna og réttindaskrá. Til að svara sumum af þeim spurningum, snúum við myndbandinu við á þessum tímapunkti. Yfir á hlið. Tveir á bak við dyrnar. Það voru lög á þinginu. Rétt fyrir sprengjuárásina í Oklahoma City voru þeir að tefja og rétt eftir sprengjuárásina voru þeir strax samþykktir. Það voru
Hver myndi standa á bak við samþykkt þessara laga? Hver væri það sem gæti hugsað upp slíka djöfullega á? Hryðjulegum og banvænum sprengjuárásinni á Alfred Murrah-byggingunni í Oklahomaborg. Tekið úr Orlando Sentinel. Það heitir Terror in the Heartland. Hryðjuverkafrumvarpið fer mjög hratt. Þetta var tekið úr Orlando Sentinel, 21. Apríl 1995. Við lesum þetta. Þriðjudaginn var öflugt lög gegn hryðjuverkum frá var á hægum braut í þinginu og var umræðefni hvort það myndi brjóta á grundvallarréttindum. Þar með tali réttinn til að mæta ásakara sínum. Nú, eftir sprengjuárásina í Oklahomaborg, eru fáir öruggir löggjafalegi veðmál. Í Washington. Demókratar og repúblikanar gáfu út fréttatilkynningar fimmtudaginn og kröfðust þess að frumvarpið yrði samþykki fljótt. Orlando Sentinel sagði þar að fyrir sprengjuárásina í Oklahoma City hafi verið lög gegn hryðjuverkum sem voru á hægum braut. Og það leit út fyrir að það yrði lífleg umræða vegna þess að þessi lög eða þessi frumvarp myndi ráðast á ákveðnar grundvallarfrelsi. En sem Ameríku. En eftir sprengjuárásina í Oklahoma City voru allir demókratar og repúblikanar tilbúnir að samþykkja það strax. Það er áhugavert. 10 dögum eftir sprenginguna, 29. Apríl 1995. Orlando Sentinel aftur. Titillinn Clinton hvetur til skjótrar aðgerða í baráttu gegn hryðjuverkum. Greinina segir þannig: Forsetinn Clinton hvatti þingið í föstudag til að fara fljótt með löggjöf hans gegn hryðjuverkum. Og forðast pólitískt, endalaus smámunasemi. Við megum ekki dilla eða seinka, sagði Clinton. Þingið verður að bregðast við tafarlaust. $1,25 milljarða öryggisbakkin hans myndi auka rannsóknar og framfylgdavöld lögreglu og herða refsingar fyrir ákveðin glæp. Republikans hafa brugðist jákvætt við tillögum Clinton setti fram á miðvikudag, einni viku eftir Oklahoma City. Bombardment frá þessum tveimur greinum í Orlando Sentinel. Ég fæ ákveðna tilfinningu fyrir því að sprengingin í Oklahomaborg hafi verið vendipunktur. Frumgöngu þessa löggjafar baráttu gegn hryðjuverkum, sem áður en sprengingin átti sér stað var vafi hvort hún myndi fara í gegnum þingið vegna þess að það voru mikið af frelsi sem hugsanlega gæti verið ógnað af þessum lögum eða þessum frumvarpi. Í öðrum grein á internetinu sem kallast WorldNews.net. Net skrifað af Pat Shannon. Það er tilvitnun eftir Richard K. Moore. Hann segir að mínu mati var markmið aðgerðarinnar í Oklahoma City að fá gegnum þingsályktunartillögu baráttu gegn hryðjuverkum án umræðu. Ef umræður hefðu verið, hefðu málefni stjórnarskrárbundinna frelsisréttinda og stofnun lögregluríkis verið rædd í almennri umræðu.
Okkar stjórnendur kjósa að lögregluríkið sé innleitt án þess að almenningur taki eftir því með því að skapa þjóðhyski með því að nota ríki. Hryðjuverk, frumvarpið sigti í gegn án umræðu eða umfjöllunar. Verkefni lokið. Hverjar voru þessar borgaralega frelsi? Myndi verða fyrir árás. Hverjar voru sumar af þeim harðu hugmyndum sem voru settar fram í þessu öryggislöggjafarálagi gegn hryðjuverkum? Frá greininni á internetinu sem vitnað var í áður 30 spurningarnar sem krefjast svara, Periscope.com. Það segir þetta. Þessar lagafrumvarp ná yfir allt frá því að banna nánast öll einkaeign skotvopn til. Ótakmörkuð og dómstólaheimildir alríkisrannsóknir, fjarskiptaeftirlit á internetinu, uppsögn á handtökuákvæðum í hryðjuverkum. Mál. Þetta er beint árás á okkar grundvallafrelsi sem bandarískir ríkisborgarar. Þessar árásir gera á rétt okkar til að bera vopn, rétt okkar til að eiga eigin vopn. Nú er ég kristinn og ég á ekki byssu. En einhver er réttmætur sem ríkisborgari Bandaríkjanna til að eiga skotvopn. Og þessi frumvarp árásar. Og segir að einkareknum skotvopnum ætti að banna. Hlerun ætti að vera leyfð. Síður á netinu, frestun á habeas corpus og svo, ekki síður. Var það grófa eyðilegging fyrstu breytingarinnar sem mælt var fyrir í frumvarpi Charles Schumer, sem var 2580. Sem leggur á 5 ára fangelsisrefsingu fyrir að stunda opinberlega ósæmilega spákaupmennsku og að birta eða senda með rafmagnsleiðum eða rafrænum hætti grundvallalausar samsæriskenningar varðandi sambandsstjórn Bandaríkjanna. Hver ákveður? Hvað er grundvöllur laus samsæriskenning? Það eru einmitt þeir sem gerðu hryðjuverkalöggjöfina. Þeir gætu ásaka Benton Parton, 31 ára afrekaskrá í bandaríska flughernum, sérfræðingi. Hver sagði að Timothy McVeigh og Terry Nichols hafi ekki sprengt Oklahoma City bygginguna, að það hafi verið sprengjur sem voru staðsettar á skipulagðan hátt? Byggt á uppbyggingu dálkana, er Benton Parton ábyrgur fyrir að nota sérþekkingu sína til að segja að það væri. Ekki búið að sprengjan í Reader vörubílnum gæti ekki gert það tjón sem ríkisstjórnin er að segja. Gæti Benton Parton verið handtekinn? Samkvæmt þeim frumvarpi gæti hann verið það. Gæti ég verið handtekinn fyrir upplýsingarnar og sönnunargögnin sem krefjast svars á þessu segulbandi? Ég gæti. Hvernig gat það verið mögulegt að venjulega þungbær? Hæg, óskilvirk löggjafavald getur hreyft sér svo hratt, svo alhliða og svo skilvirkt við að kynna. Lög sem myndu ræna Bandaríkjamönnum ákveðnum grunnfrelsum. Hvernig gæti þetta verið?
1. maí 1995 sagði Time tímaritið þetta, Bandaríkjamenn verða að ákveða hversu mikla frelsi þau eru tilbúin að skipta fyrir meiri öryggi. Hversu mikið ættu þau að vera tilbúin að gefa upp í þægindum? Þægindi peninga og frelsin sem þau taka sem sjálfsögum hlut. Mál Oklahoma City var að ræna Ameríkumenn. Af grunnleggandi frjálsinda sem við höfum í stjórnarskrá Bandaríkjanna. Og spurningin sem ég myndi vilja. Að spyrja þig, hver? Hver myndi standa fyrir eyðileggingu þeirra frelsa sem við njótum? Sem Bandaríkjamenn. Hver það vald í heiminum í dag sem hefur verið til í langan tíma? Það frá upphafi þessa þjóðar hefur fyrirlitið og hatast þau frelsi sem við erum tryggð sem Bandaríkjamenn. Slík vald til? Páfi Píus X í sinni. Bréf 15. Ágúst 1854 segir þetta, þær absúrdu og rangar kenningar eða ærur. Í vörn frelsi samviskunnar. Nú hvar frelsi samviskunnar tryggt? Það tryggt í fyrstu breytingu á réttindaskránni. Réttinda í stjórnarskrá Bandaríkjanna og Páfa Píus X í bréfi sínu sem gefið var út 15. Ágúst 1854. Segir að frelsi samviskunnar sé fáránlegt og rangt og mesta skaðlegasta villa, plága. Allir aðrir, mesta óttast í ríki. Árið 1864 í sínum umferðarbréfi. Píus X bölvaði þá sem fullyrtu frelsi samviskunnar og trúfrelsis. Heyrirðu það? Það sem Píus X páfi að segja, að hann að segja að sá sem trúir að hver maður eigi rétt á. Til frelsi til að dýrka Guð í samræmi við samvisku sína, sagði hann að þeir ættu að vera anathematisert. Að bannfæra einhvern að senda þá í helvíti, að líta á þá sem villutrúa sem eru verði fordæmingar. Í bókinni sem ber heitið The Vatican and the Dollar skrifuð. Eftir breska útvarpsfræðinginn Avro Manhattan, sem lést fyrir 8 árum síðan. Í bók sinni sem ber heitið The Vatican and the Dollar á. Manhattan lýsir því yfir að Vatikaninn fordæmdi sjálfstæðisyfirlýsinguna sem vonsku og kallaði stjórnarskrána. Af Bandaríkjunum, satanískri skjali. Þú veist, ég hef oft velt því fyrir mér, þegar ég óx upp sem ungur maður, hvers vegna pabbi minn? Alltaf fyrir liðinu sem spilaði gegn Santa Clara háskólanum. Hann alltaf hrósaði liðinu sem spilaði. Gegn Notre Dame eða gegn University of San Francisco, ég trúi að pabbi minn hafi skilið. Að þessir jesúítakennsluskólar voru að þjálfa menn og konur til að fara út og
Að andmæla fögrum frelsi sem við höfum sem ríkisborgarar Bandaríkjanna. Úr annari bók sem heitir The Suppressed Truth About the Assassination of Abraham Lincoln, eftir Burke McCarthy. Á blöðum 9 og 10 í bókinni hennar lesum við þessi orð, heilaga bandalag Metternich furstans af. Austríi hafði lagt vel áætlanir sínar til að eyðileggja lýðræðisstjórn í bandarísku nýlendum. Hvenær sem er. Þú finnur heilbandalag eða heilaga rómverska ríkið, það er vegna þess að kaþólska kirkjan hefur sína ógeðslega fingur í leiknum. Í hvað sem er að gerast. Svo helga bandalag furstans Metternich af Austuríki sem kom saman rétt 1808. Í bókinni eftir Burke McCarthy stóð að heilaga bandalagið lagði vel áætlanir sínar til að eyðileggja. Vinsæla stjórn Bandaríkjanna. Og stuttu síðar, forseti James. Monroe, í árlegri ræðu sinni til þingsins, lýsti því yfir að Bandaríkin myndu líta á það sem árásaratöfn. Til stjórn Bandaríkjanna, ef þessi bandalag heilaga bandalagsins eða nokkur önnur Evrópumátt myndi taka til að koma á. Ameríkálfa, neinum stjórn á neinni amerískri lýðveldinu, eða til að öðlast neinar landréttindi. Þetta var James Monroe. Fræga Monroe-kenningin. Var þér einhver tíma sagt að Monroe-kenningin væri beint áskorun til heilabandalagsins og desut reglan í kaþólsku kirkjunni að ef þeir reyndu að eyðileggja þessa lýðveldi eða að setja upp nokkra nýlendur. Í þessari bandarísku lýðveldistjórn sem Bandaríkin myndu álíta sem fjandsamlegt athæfi, gerir þér grein fyrir því hvað James Monroe stóð frammi fyrir. Jesúítareglan kaþólsku kirkjunnar með sína frægu kenningu. Heilaga bandalagið var stofnað til að eyðileggja þetta frjálsa stjórnarfyrirkomulag Bandaríkjanna. Samuel B. Morse. Í sínum fræga skjali, já örugglega, þetta er maðurinn sem skrifaði eða sem fundi upp Morsagóðan. Árið 1930 fór Samuel B. Morse til Evrópu og skrifaði bók sem hét Foreign Conspiracy Against the United States. Í forspjalli þessara bókar, 1. Bindi, blaðsíða 4, segir svona, höfundurinn leggur stund á að sýna fram á að samsæri gegn frelsi. Þessa lýðveldis er nú í fullri virkni undir stjórn Metternich prins Austuríkis. Að vita ómöguleikann á að útrýma þessu erfiða dæmi stórt og frjálst þjóðafélag með vopnaðri afli er að reyna að ná fram. Þetta hlutverk með því að nota herr Jesúíta. Samuel B. Morse. Frá manninum sem skrifaði formála að stóra verk sínu. Báðir þessi menn skildu að jesúítareglan og heilaga bandalagið. Við erum skuldbundin til að eyðileggja frelsi þessara miklu lýðveldis Bandaríkjanna. Að lokum, eitt annað skjal.
50 Years in the Church of Rome eftir fyrrverandi prestinn Charles Tinnickley. Hann var Hvaða fundur presta? Og á blaðsíðu 398 í hinum undursama bók sinni vitnar hann í presta Rómar sem segja þetta. Við munum stjórna Bandaríkjunum og leggja þau fyrir fætur Kristi, svo hann geti brugðið við óguðlegu menntakerfi þeirra á. Óguðleg lög frelsi samviskunnar, sem eru móðgun við Guð og mann. Ég spyr þig, forseti Bandaríkjanna, William Jefferson Clinton. Mennt við Georgetown háskóla, sem jesúítaskóli austurstrandar Bandaríkjanna. William Jefferson Clinton knúði þingið til að samþykkja hryðjuverkalöggjöfina sem yrði bein. Árás á frelsi sem við njótum sem Bandaríkjamenn vegna sprengjuárásarinnar í Oklahoma City. Það var áætlað og framkvæmt og algerlega þekkt af stjórn Bandaríkjanna og forsetanum. Og leynilegu leikmennirnir sem standa á bak við forsetan og dómsmálaráðuneytið og öll sambandsstofnanin sem taka þátt. Leyndamennirnir sem standa á bak við þá alla, sem hafa viljað eyðileggja frelsi þessara miklu lýðveldis í meira en 200 ár, voru jesúítarnir. Röð kaþólsku kirkjunnar. Þeir hafa viljað leggja enda á lögin sem tryggja frelsi okkar. Sem bandarískum ríkisborgurum. Og til að koma því framkvæmdu þeir stærsta hryðjuverkasprenginguna. Á bandarísku landi í bandarískri sögu. Að loka í dag vil ég deila bara stuttri sögu. Þetta ekki. Bara hætt á bandarískri jörð. Hinrik Eve, konungur Navarra, konungur Frakklands, rómverskur. En Henry af Navarra, eftir hina hræðilegust Bartolomeo-massamorðin á Hugenottum í 26 árum síðar veitti Hinrik 4. Frakkakonungs frelsi með ediktið. Af Nónes, þú stafarðir Nónes, Nantes, hann veitti Hugenottum frelsi til að tilbiðja Guð í samræmi við ákvörðun eigin samvisku. Hann veitti þeim trúfrelsi árið 1598. 12 árum síðar. Henry Eve kom í vagni gegnum París. Maður kom úr mannfjöldanum, stökk upp á hjólinn á vagninum. Og í einu augnabliki stakk hann Hinrik Eve. Og árið 1610 var Hinrik Eve Frakkakonungs dauður. Nú óteljandi sögur. Víkingar hafa gert það mjög ljóst að morðinginn hét Revelik. Og Revelik var jesúíti. Ef þú rannsakar niður í gegnum söguna, hvenær sem einhver hefur staðið fyrir frelsi.
Frelsi fyrir fólk sitt, þeir hafa verið undir árás frá kaþólsku kirkjunni og jesúítareglunni. Ég spyr þig í dag, gerirðu þér grein fyrir þeim frelsi sem við elskum sem Bandaríkjamenn? Eru undir hinu fíndu, blekkjandi og hatursfullu árás frá Rómakirkjunni, af skipulögðu forystu Róm. Kaþólska kirkjan, í gegnum jesúítaregluna, áttirðu þá vit á að þeir vilja eyðileggja stjórnarskrá þessa mikla lands? Áttirðu vit á að þeir eru? Hratt niður brautina í að uppfylla það sem forverinn sagði í bók Chinooki, þú og ég verðum að standa fyrir þeim frelsum. Þú og ég verðum að standa fyrir hinn mesta mann allra tíma, sem gerði það mögulegt fyrir þig og mig. Að standa frjáls fyrir Guði. Hann hét Jesús. Og engillinn sagði til hans: Faðir Jósef, þú skalt kalla hann Jesús, því hann mun frelsa sitt fólk frá syndum sínum. Jesús hinn mesti frelsistríðsmaður sem nokkuð tíma hefur verið til. Hann lýsti sjálfur því yfir að sonurinn skal því gera. Frjáls, þú munt vera frjáls í raun. Jesús langar til að frelsa þig í dag, að frelsa þig frá sekt, til. Frelsa þig frá fortíðarsynd og ranglæti, til að frelsa þig, og síðan til að hjálpa þér að standa í þeirri guðgefnu frelsi, til að standa fyrir þessu. Dýrmæta frelsi sem við höfum sem bandarískir ríkisborgarar. Árásir munu koma aftur. Frelsi verður árásuð. Aftur og frelsi verður tekið í burtu. Muni við alltaf standa á hlið réttlætisins, á hlið sannleikans. Eins og það í Jesú Kristi. Látum okkur biðja. Elskandi Faðir á himnum, þakka þér að sannleikurinn getur frelsað okkur. Frjáls. Engin fleiri spurningar. Takk kærlega. Hjálpið okkur að halda áfram að leita á að. Plöntum fætur okkar á traustri jörð. Í nafni Jesú biðjum við. Amen. Þangað til við hittumst aftur í næsta myndbandi okkar á Behindið Dúr, þar sem við munum skoða líf. Verkin og dauði hins mesta forseta sem nokkuð tíma hefur lifað. Þangað til við höfum þann rannsó. Í Behindið Dúr part 5 Abe Lincoln, Guð blessi þig. Langar að bjóða þér velkomin í þetta forrit. Þetta hluti 5 í áframhaldandi röðinni okkar sem ber heitið Hinni dyrunum, sín á. Starfsemi jesúítareglunnar og hvernig þeir hafa leitast við að eyðileggja frelsi og frelsi, mótmælenda trú. Og lýðræði sem allan heim síðustu 450 ára með það eina markmið að koma páfadæminu aftur til heimsyfirráða.
Áður en við skoðum Behind the Door part 5, látum okkur biðja. Elskandi Faðir á himnum, þökk fyrir góðmennsku þína. Takk fyrir styrk þinn. Vinsamlegast leiðbeinið okkur á meðan við leitum að skilningi á sögunni, því ef við gerum það ekki. Við erum dæmd til að endurtaka það. Svo ég bið að þú gefur okkur innsýn, að gefa okkur skilning í ljósi dagsins í dag, í nafni Jesú. Amen. Undirtitill þessa þáttar heitir Abe Lincoln. Abraham Lincoln, áður en hann komst í Hvíta húsið, var merktur maður. Árið 1856 hafði flóttamaðurinn Dred Scott leitað eftir frelsi í frjálst ríki, ríkið Kansas. Málið var svo mikilvægt á þeim tíma í Ameríku að það fór alla leið til Hæstaréttar og þess mjög illfræga Dred Scott-úrskurðar sem var veittur af hinum ofurselda Rómverja. Dómari að nafni Taney. Hann var yfirdómari Bandaríkjanna á þeim tíma. Og ákvörðun hans, Taney ákvörðunin í öðru. Þessi skel var sú að hann hafði engin réttindi sem hvítur maður þurfti að virða. Þetta sagði í rauninni að svarti maðurinn hafði engin réttindi. Abraham Lincoln sem barn hafði. Horfði á að glíma við sölu ungra þræla, ungra svartra karla og kvenna á þrælablokki í litlu bæ í Illinois. Og hann og vinur hans voru komnir út úr skóginum og höfðu horft á, og hann snerist við vini sínum og sagði, einhvern daginn ætla ég að slá það hart. Abraham Lincoln myndi slá það hart, og dómstóll Hæstaréttar dómarans Taney hafði örugglega fokkaðu. Árið 1856, en árið fyrir það, í nóvember 1855, dró Abraham Lincoln eldinn á sig. Af rómversku kaþólsku kirkjunni þegar hann svaraði símskeiti frá presti, kaþólskum presti af Kankakee. Illinois. Presturinn hét Charles Chiniquy. Charles Chiniquy hafði verið í röð málsóknar við biskupinn í Chicago. Þar sem hann var ríkisborgari. Mál Charles Chiniquy hafði verið svo mikið birt í Illinois-blaðunum að engir lögfræðingar vildu verja hann. Þeir áttuðu sig á því að þeir voru ekki bara að reyna að, þeir voru ekki að berjast gegn presti í Chicago, þeir voru að berjast gegn rómversk-kaþólska kirkjan, svo engin lögfræðingur vildi verja Charles Chiniquy. En Charles Chiniquy fann út að það var mjög trúr og mjög upp. Lögfræðingur í Illinois með nafnið Abe Lincoln. Chiniquy sendi Lincoln símskeiti og bað þjónustu hans og innan 20 mínútna frá. Hann fekk svar sem sagði já. Ég mun verja líf þitt og heiður þinn á næsta mánuði dómstólsins í Urbana. Undirritaða Lincoln. Frá bók Chinook 50 Years in the Church of Rome á blaðsíðu 273 lesum við þar sem það segir, tíminn kom þegar lögreglustjórinn í Kankakee þurfti að draga mig aftur sem glæpamann og fanga til Urbana og afhenda mig í hendur lögreglustjórans þar.
Það borgi kom þangað þann 20. Október með lögfræðingum mínum frú Osgood og Paddock herra Abe Lincoln hafði komið á undan mér. Nokkrum mínútum frá Springfield. Svo voru það nokkrir aðri lögmenn sem myndu hjálpa Charles Tinnequy. Þegar Charles Tinnequy var verjaður af Abraham Lincoln, finnum við á blaðsíðu 41 í bókinni eftir. McCarthy með titilinn The Suppressed Truth About the Assassination of Abraham Lincoln, þar sem hún segir þetta, Lincoln hélt þá áfram og lýsti ferli prestsins. Hvernig hann hafi verið ranglætislega ofsóttur og í lokin sagði Lincoln, svo lengi sem Guð gefur mér hjarta til að finna heila til. Til að þakka fyrir að veita mér aðstoð við að framkvæma vilja minn, mun ég helga mig að því að berjast gegn þeirri máttarvöldum sem hafa reynt að nota dómskerfið til að eyðileggja réttindi. Og eðli bandarískra ríkisborgara. Þessa loforð sem Abraham Lincoln gaf í fullorðinsárunum, hélt hann einnig. Burke McCarthy heldur því fram að í fræga Dred Scott dóminum hafi verið dæmt í hag þrælahaldsins. Abraham Lincoln skildi fullkomlega að drifkrafturinn á bak við þá ákvörðun var Róm. Abe Lincoln gerði mikið af óvinum. Reyndar finnum við að þegar Abe Lincoln fór frá dómstólnum þann dag sem Charles Tinnequy var sýknaður og látin laus í dómstólunum í Urbana, Ill. Þegar það var gert ljóst að Charles Tinnequy hafi verið saklaus að prestarnir í Chicago og St. Louis höfðu fengið einhver til að ljúga, til að reyna að eyðileggja Charles Tinnequy. Eftir að þeir réttarhöld voru lokin, þegar þeir fóru úr dómsalnum. Charles Tinnequy var í tárum. Og Abraham Lincoln sagði, en herra Tinnequy, af hverju ertu í tárum? Þú vannst. Þú ættir að vera fullur af gleði. Og presturinn Tinnequy sagði herra Lincoln, ég sá í dómsalnum í dag frá Chicago og St. Louis 10-12 jesúíta. Og ég sá í augum þeirra dauða þinn. Abraham Lincoln. Allt frá 1855 og 1856 var hann þegar merktur maður, eitt sem Róm myndi leita að. Að fjarlægja. Abraham Lincoln, auðvitað, 4 árum síðar árið 1860, var kjörinn forseti. Bandaríkjanna. Og þegar Abe Lincoln lagði leið sína frá Illinois til Washington, D.C., þurfti Lincoln að fara í gegnum borgin Baltimore. Og við lesum aftur í bók Chinooki, blaðsíða 292, 50 ár í Rómakirkjunni. Abraham Lincoln sagði, ég svo ánægður að sjá þig aftur, herra Tinnequy. Þú sérð að vinir þínir, jesúítarnir, hafa ekki enn drepist mig. Þeir hefði örugglega gert það þegar ég fór í gegnum þeirra trúfastasta borg Baltimore, ef ég hefði ekki farið fram hjá óþekktur nokkrum klukkustundum áður en þeir byggust við mér. Ég hefur sönnunargögn að fyrirtækið sem hafði verið valið og skipulagt til að myrða mig var leitt af örvitnum rómverskum kaþólskum manni sem hét Byrn. Það var nánast alfarið samsett af rómverskaþólskir. Meira en það voru 2 dulbúnir prestar meðal þeirra til að leiða og hvetja þá. Ég sá herra Morse, hinn lærði uppfinningamaður.
Hann sagði mér að þegar hann var í Róm, uppgötvaði hann sönnunargögn hættulegasta samsæri gegn þessu landi og stofnunum þess. Það augljóst að það til ráðabrugga og sendiboða páfans sem við erum að mestu leyti skuldbundin fyrir hinn hræðilega borgarastyrjöld sem í þann veg að hylja landið með. Blóð og rústir. Ég leiður að prófessor Morse þurfti að yfirgefa Róm áður en hann gat vita meira leyniáætlanir jesúítana gegn frelsinu. Og tilvist þessa lands. Hvað þetta sorglegt? Hvað þetta sorglegt? Bók sem heitir The Suppressed Truth morðið, blaðsíða 113. Við lesum að 20 menn hafi verið ráðnir í Baltimore til að myrða forsetaframbjóðandann á leið hans til Washington. Leiðtogi þessa hóps var ítalskur flóttamaður. Vel þekkt í Baltimore. Áætlun þeirra var að þegar herra Lincoln kom til þeirra borgar, skyldu morðingjarnir blanda sér í mannamótið og nálgast persónu hans eins nálegt og mögulegt væri. Og hristuðu á hann með skammbissum sínum. Ef hann var í vagni, höfðu höndgranöt verið undirbúnar, fylltar með sprengjefni, eins og eða. Notaðir í tilraun til að myrða Louis Napoleon. Þessir voru að verða kastaðir inn í vagnin og til að gera dauðaverki tvívegis örugt. Skammbissur voru að verða útblásið inn í farartækið á sama augnablik. Morðingjarnir höfðu skip til reiðu til að taka á móti þeim í höfninni. Þaðan yrðu þeir fluttir til Mobile. Það afsögnu ríki Alabama. Fyrirgefðu, það tekið úr bók John Smith D. sem kallast The Adder Den. Blaðsíða 113. Við finnum í bók Burke McCarthy þar sem hún talar það sama. Ítalskur barberari, Rómverji, átti að stinga hann þegar hann kom í gegnum Baltimore. Í bók Burke McCarthy líka lesum við þessi orð í frægri bréfi. Það var skrifað til John Wilkes Booth, þar sem það var staðfest, það var kallað Charles Selby bréfið. Það var framið sem sönnunargögn í réttarhöldunum gegn morðingjum Abraham Lincoln. Og þar sagt, þetta var Charles Selby sem skrifaði til John Wilkes. Tilvitnað í bók Burke McCarthy, The Suppressed Truth About the Assassination of Abraham Lincoln, þar sem Charles Selby sagði við John Wilkes Booth. Uppi svikaði okkur einu sinni og gæti gert það aftur. Svo ekki aðeins reyndi rómversk-kaþólska kirkjan að myrða Abraham. Lincoln áður en hann náði einu sinni til Washington, þeir reyndu einnig að eitra honum líka. Þetta bréf sem við lesum núna eftir Charles Selby, það fannst á gólfinni. Hvaða bót sleppti og hvað var sent til herdeildarinnar 17. November 1864. Bréfið var afhent forseta Lincoln. Hver, eftir að hafa lesið það, skrifaði orðið morð yfir það og geymdi það í skrifstofu sinni, þar sem það var fundið eftir dauða hans og lagt fram sem sönnunargagn. Sem dómsmál. Það líka úr bók Burke McCarthy á blaðsíðu 131. Ég gæti lesið bréfið í heild sinni, það skrifað af Earl Selby.
Ég les bara nokkra hluta úr því. Hann segir þetta: Abe verður að deyja og nú getur þú valið þinn. Vopnin, bollin, hnífurinn, kúlurnar. Bollin svikur okkur einu sinni og gæti gert það aftur. Þú veist. Hvar á að finna vini þína? Dulargervi þín eru svo fullkomin og heila án þess að einhver þekkti andlitið þitt. Engin lögreglutelefísk tilkynning myndi ná þér. Sláðu til. Heim, berjast fyrir landið þitt, bíða tíman, en berjast örugglega. Og dómari í réttarhöldunum yfir morðingjum. Abraham Lincoln dómari Bingham lýsti þessu. Þótt þessi bréf myndi gefa í skyn að morðið sem ræðir ætti að eiga sér stað fljótt, þá var hópurinn var að bíða sinn tíma. Bréfi lýsir því yfir að Abraham Lincoln verði að deyja og nú, sem þýðir leið og umboðsmennirnir geta verið ráðnir og verkefnið unnið. Þeir reyndu að eitra Abraham Lincoln. Þeir reyndu að sprengja hann. Ef það virkaði ekki, voru þeir einnig tilbúnir til að skjóta hann. Þetta eru sendiboðar páfans, jesúítarnir. Úr bókinni The Attesten, Billis. 135 fáum við smá bragð. Fyrir daginn sem Abraham Lincoln var vígður, segir að það hafi verið dökkur dagur í sögu landsins okkar. John Smith lést, Viti Vegur, sem skrifaði þessa bók. Var auglýsing þennan atburð. Það var dökkur dagur í sögu landsins okkar þegar vopnaður vörður hafði. Að umkringja Willards hótelið, þar sem æðsti dómstjóri hafði tekið tímabundnar gististæðir til að koma í veg fyrir morð á honum. Og á degi 4. mars 1861, við vígslu sína, var Abraham Lincoln leiddur upp Pennsylvania Avenue í holu ferningi af riddaraliði. Og hinni hæsta varúð, afsakið, var beitt af hershöfðingjanum Winfield Scott til að koma í veg fyrir að hans. Að vera opinberlega myrtur á leiðinni til Capitol til að afhenda innsetningaráróður sinn frá Est Portico. Þetta var hræðilegt. Tímar þegar þú byrjar að hugsa vínaráðstefnuna. Og Metternich og Páfinn og jesúítareglunar áætlanir að eyðileggja þetta land, til að eyðileggja frelsi þess. Til að eyðileggja mótmælendatrú og drepa forseta, tilraunir til að myrða Andrew Jackson, morðið á William Henry Harris og morðið á Zachary Taylor, tilraun til morðs á Franklin Pierce, tilraun til morðs á James Buchanan, tilraun til morðs á Abraham Lincoln og svo að lokum morðið á honum. Hvað segir það þér hið illa, illkvitt, illgjart? Karakter jesúítanna í Róm. Guð hjálpi okkur að aldrei eiga við þá að gera. Satanísk, hryllilegur kraftur. Í bók Charles Chenequi, blaðsíða 302, 50 Years in the Church of Rome. Abraham Lincoln sagði þetta: svo margar samsærir hafa þegar verið gerðar gegn lífi mínu. Það er kraftaverk. Að þeir hafi allir mistekist, þegar við íhugum að mikill meirihluti þeirra var í höndum hæfileikaríkra rómverskaþólskra morðingja sem þjálfaðir voru af jesúítum.
En getum við búist við því að Guð muni gera eilífar kraftaverk til að bjarga lífi mínu? Ég trúi því ekki. Jesúítarnir eru svo færir í þeim verkum. Blóð sem Henry Eve sagði að það væri ómögulegt að komast undan þeim. Hann var fórnarlamb þeirra, þótt hann gerði allt sem hægt var til að verja sig. Að flýja úr hendi þeirra síðan bréf páfans til Jeff Davies hefur hvassa 1.000.000 daga til að stinga í brjóstið mitt væri meira en kraftaverk. En eins og drottinn heyrði enga kvörtun af vörum Móses þegar hann sagði honum að hann þyrfti að deyja áður en hann krossaði Jórdan fyrir syndirnar. So I hope and pray that he will hear no murmur from me when I fall for my nation's sake. The only two favors I ask of the Drottinn að ég deyi fyrir helguðu máli sem ég stend fyrir og þegar ég fánaberi réttinda og frelsis lands míns. Annað það sem ég bið Guð að kæri sonur minn Robert, þegar ég farin, verði einn af þeim sem lyfta því fánanum frelsisins sem mun hylja gröf mína. Og mun bera það með heiðri og tryggð til loka lífsíns eins og faðir hans gerði, umkringdu milljónum sem verða kallaðir með honum. Að berjast og deyja fyrir vörn og heiður landsins okkar. Abraham Lincoln skildi að tíminn hans var nálægur og hann bað að hann yrði. And in his inaugural address, this is what this man that heaven used. Yfirgefið. Bók Tjinnekli 306 og 307. Innilega vonum við, ákaflega biðjum við. Að þessi volduga svipa stríðsins flýti svo að hún líði hjá. En ef Guð vill að hún haldi áfram þar til allt auðæfi sem þrællinn hefur safnað í 250 ár. Ár af óendugoldnum erfiði munu sökkva og þar til hver dropi blóðs dreginn með svipunni verður greiddur með öðrum dregnum með sverði. Eins og sagt var fyrir 3000 árum, þannig verður enn að segja, dómur drottins sannur og réttur. Allt saman og niður á sömu síðunni lesum við í miðju. Af óviðjafnanlegum árangri. Þótt allir bjöllur landsins hringdu af gleði, féll hörmung á okkur sem. Það yfirþyrmdi landinu. Á föstudagskvöldi 14. apríl sótti forseti Lincoln leikhúsið Ford's Theatre í Washington. Hann sat kyrr í sinni rúðu og hlustaði á leikritið þegar maður kom inn dyrnar í forstofunni sem leiddu að rúðunni, lokaði hurðinni á eftir sér og nálgaðist. Til forsetanum dró hann lítinn skambissu úr vasanum og skaut honum í bakhöfuðið. Þegar forsetinn féll, vitlaus og banasár. Og öskur konu hans, sem sat við hlið hans, brast í eyru á öllum. Morðinginn stökk úr röðinni, beint niður. Af 9 fótum, og þegar hann hljóp yfir sviðið, berhöfðaður, sveiflaði hann daga og kallaði út sig semper tyrannis. Og hvar fyrir aftan tjöldin? Abraham Lincoln hafði loksins verið drepinn af jesúítum og verkfærum þeirra.
Af Róm. Blaðsíða 308 og 309 í Sínikles. Þar segir að ættgöfur. Abraham, sannur afkomandi trúfasta föðurins, heiðarlegur í hverri trúnaði, auðmjúkur sem barn, blíðhjartaður sem kona, hver gat. Barinn gat ekki borið það að meiða jafnvel hans mestu óvini, sem í sigurstundinni var dapur, svo að tilfinningar andstæðings hans yrðu ekki særðar af ósigri þeirra. Með góðvild til allra og engum illvilja, gefin almenna skynsemi, greind sem aldrei hefur verið framar, með krafti vitsmunana. Sem gerði honum kleift að takast á við risastærstu andstæðinga í umræðum, þar sem hann þróaði hæfileika sem stjórnmálamaður sem hlaut þakklæti landsins og aðdáun heimsins. Dauði af kúlu leynimorðingjans. Hver var þessi leynimorðingi? Bót var ekkert annað en verkfæri jesúíta. Það var heimili sem leiddi handlegg hans eftir að hafa spillt hjarta hans og fordæmt sál hans. Róm í bókinni vitnisburði sem gefnir voru í ákæru vegna morðsins á Lincoln sem gefin var út af Ben Pittman og í 2 bindum af. Réttarhöldin á John Surratt árið 1867 höfum við löglega og ómótstæðilega sönnun fyrir því að ráðagerð morðingja Lincolns var fullþroskað, ef ekki. Byrjaði í húsi Mary Surratt, 561 Street, Washington, D.C. Svarinar eðs var sýndu að það var algengt. Viðtal prestana í Washington. Hvað afhjúpar fjöldi presta í þessu húsi fyrir heiminum? Engin manns vitundar sem veit neitt. Prestarnir í Róm geta efast að þeir hafi verið ráðgjafar, sál þessarar helvítislegu samsæris. Prestar sem voru persónulegir vinir og skriftfeður Boots, John Surratt, frú og fröken Surratt gátu ekki stöðugt verið þar án. Að vita hvað var í gangi, sérstaklega þegar við vitum að hver einasti prestur þeirra var brjálæðislega uppreisnargjarn í hjarta, hver einn þeirra vissi að óskiktanlega páfi hans hafði. Jeff Davis, hans kæri sonur, og hafði tekið Suðurríkin undir sín vernd, var bundinn að trúa því að það væri helgasta sem maður gæti gert. Var að berjast fyrir Suðurlandamálin með því að eyðileggja þá sem voru óvinir þess. Lestu sögu morðsins á Admiral Caligna Henry. Þriðja og fjórða, Vilhjálmur hljóði af leigumorðingjum jesúíta og berðu þau saman við morðið á Abraham Lincoln. Þú munt finna að annar líkist öðrum eins og 2 vatnsdropar. Þú munt skilja að þeir koma allir frá sömu uppruna, Róm. Á þessum tímapunkti á okkar segulbandi snúum við því við. Velkomin á hlið 2 af Kassanum Abraham Lincoln. Við munum halda áfram með öðru tilvitnun frá Charles Chinakleys 50 years in the Af Róm, blaðsíða 310, þar sem segir að höfuðuppreisnarmaðurinn gæti gefið peningana að tala Jeff Davis en jesúítarnir einir. Gæti valið morðingjana, þjálfað þá og sýnt þeim kórónu dýrðar á himnum, ef þeir myndu drepa höfund blóðsúthellingarinnar, hinn fræga afbrotamann og fráhvarf, óvin páfans og kirkjunar.
Abe Lincoln, sem ekki sér þær leksíur sem jesúítarnir kenna Booth í daglegu samskiptum þeirra í húsi Marie Surratt þegar hann les þessar línur sem Booth skrifaði nokkrar. Fyrir dauða hans. Ég get aldrei iðrast. Guð gerði mig að verkfæri refsingar hans. Berið þessi orð saman við kenningar og meginreglur sem kenndar eru af ráðunum. Decretum Pontificis et legis sancta inquisitionis et invenis quod sensus et feitis bot ex illis principis fluent sicut flumen fluit. Frá uppruna sínum. Og svo guðrækna frú Surratt, sem daginn eftir morðið á Lincoln sagði án þess að vera ámynd í nærveru nokkura annara vitna. Dauði Abrahams Lincoln ekkert meira en dauði hvers sem í hernum. Hvar fékk hún það hámark, ef ekki frá? Kirkja. Hafði ekki sú kirkja nýlega boðið út í gegnum sína trúaða rómverskaþólska dómara Tamei í hans Dred Scott ákvörðun að þeir hafi enga. Hvítir sem hvítir eru bundnir til að virða. Með því að setja forsetann á sama stig og lægsta Róm var að segja að hann hefði enga réttindi. Even to his life. Heldur áfram og ræðir staðreyndina John Surratt, sem var hluti af samsæri að myrða Abraham Lincoln, rétt eftir morðið. John Surratt fór til Montreal og frá Montreal var hann fluttur til Liverpool í England á skip. Og frá Liverpool var John Surratt fluttur niður til Rómar. Og þegar bandarískur embættismaður náði loksins að ná í hann og fékk John Surratt. John Surratt fannst í persónulegri herdeild páfans. Spíritið í morðinu á Abraham Lincoln var hluti af persónulegri her páfans. Við finnum annari sögu. Í bók Charles Tinnequille á blaðsíðum 316 og 317. Hvar Charles lýsir þessu tæknilega, og ég ætla að lesa það í heild sinni, blaðsíður 316 og 317. Það segir 3 eða 4 klukkutíma áður en Lincoln var myrtur í Washington 14. Apríl 1865. Þessi morð voru ekki einungis þekkt. Einhver, en það var dreift og talað á götum og í húsum prestalegs og rómverskaþólska bæjarins Joseph, Minnesota. Staðreyndirnar eru óneitanlegar, vitnisburðirnir eru ómótmælanlegir og það voru hvorki járnbrautir né símskeitisamskipti nær en 40 eða 80 mílur frost. Joseph. Herra Linemann, sem var rómverskaþólskur, segir okkur að þótt hann hefði heyrt þetta frá mörgum í verslun sinni. Á götunum. Hann man ekki nafnið á neinum þeirra sem sögðu honum það. En ef minni herra Linemann svo skortgóð á því. Við getum hjálpað honum og sagt honum með stærðfræðilegri nákvæmni. Prestarnir í Joseph voru oft í heimsókn í Washington og gistu á. Þeir prestar voru í daglegu samskiptum við samúpristna presta sína í Joseph, Minnesota. Þeir voru náinni vinir. Það voru engin leyndarmál á meðal þeirra. Smáatriði morðsins, þann dag sem valinn var til að framkvæma það, voru jafn vel þekkt meðal prestast Joseph og meðal þeirra í Washington.
Hvernig gátu prestarnir falið slíkt gleðilegt atburði frá vinum sínum herra Lineman? Hann var trúnaðarmaður þeirra. Hann var byrgir þeirra. Hann var hægri hönd þeirra meðal trúaðra í Joseph. Dauði Abraham Lincoln var þekktur 4 klukkustundum áður en hann átti sér stað. Í rómversk-kaþólsku bænum Joseph í Minnesota. Það sem raunverulega átti sér stað var eftirmiðdaginn. Klukkan 6 í bænum Joseph kom maður og dvaldist. Ég hef bara verið upplýstur að forseti Lincoln og utanríkisráðherra Seward hafi verið drepnir. Daginn eftir, 15. apríl. Þessi herramaður sem hét Bennett sagði að ég væri í East Cloud, bæ sem 12 kílómetra í burtu, og ég spurði nokkra fólk hvort þau hefði heyrt það. Morðið á Abraham Lincoln, og þeir sögðu mér að þeir hefðu ekki heyrt neitt það. En daginn eftir, 16. apríl, þegar ég var á leiðinni til kirkjunar í. Vinur gaf mér afrit af símskeiti sem send var til hans daginn áður, þar sem stóð að Abe Lincoln og ríkisritari Seward hefðu verið drepnir daginn áður. Sem var föstudagurinn 14. Spurningin hvernig gátu prestars Josephs vita fyrir alla aðra? Annað fólk vissi að Lincoln hefði verið drepinn. Og eins og við höfum þegar komist að, vissu þeir það vegna þess að þeir voru í samsæri við prestana. Af Róm, af Washington D.C. og þeir höfðu skipulagt og ráðgert nákvæman stað og tíma þegar allt þetta átti að gerast. Svo að þeir gætu sagt án efa að Lincoln væri dauður. Núna svo miklu meira efni í yfirlýsingu úr bókinni eftir. McCarthy, The Suppressed Truth About the Assassination of Lincoln, síða 185. Í réttarhöldunum gegn John Surratt. Franskur ráðherra sem hét Rufus King sagði þetta: Ég tel að John Surratt sé verndaður af klerkastéttinni. Og að morðið sé afleiðing djúpseliðs áætlunar, ekki eingöngu gegn lífi forseta Lincolns, heldur gegn tilvist þessara lýðveldis. Eins og við vitum að prestastétt og konungsveldi eru og hafa alltaf verið andstæð frelsi. Nú voru 4 sem voru drepnir fyrir leynimorðingjan. Abraham Lincoln. Þeir hétu Davy Harold, Lewis Payne. George Atsurat og Marie Surratt. Þau voru öll rómversk-kaþólsk. Þú getur fundið þær upplýsingar í Ford's Theatre. Þú ferð niður eftir hverfandi ganginum í Ford's Theatre. Þú finnur nokkra gler. Tilvik sem sýna margt Lincoln og borgarastríðið og morðið á honum. Og það sýnir að þessi 4 menn voru allir hengdir. Og að þau væru öll rómversk-kaþólsk. Nú skulum við ræða þetta þátt af því í smá stund. Þegar Abraham Lincoln var að verða fyrir morðtilræðum, var einnig reynt á William Seward, utanríkisráðherra þessara Bandaríkjanna.
á lífi hans. Það átti einnig að reyna að taka lífið af Ulysses S. Grant, en Ulysses S. Grant hafði þurft að taka neyðarlest. Til New Jersey, til að vera við hlið sjúks og dauðaættingja. Andrew Johnson, þáverandi varaforseti Bandaríkjanna. Var einnig að fara að myrða á þessum tíma, en maðurinn sem átti að drepa hann var hræddur og reið á hest burti. Landi framkvæmdi ekki sinn hluta áætlunarinnar. Varðandi William Seward finnum við í bókinni. Þakkaði sannleikurinn morðið á Abraham Lincoln eftir Bert McCarthy á blaðsíðu 121. Lewis Payne, sem var þekktur sem Flórídastrákurinn, íþróttamannlegur ungningsrisi, hafði gengist til liðs við samsærið, reið upp að framhlið heimilis ríkisráðherrans, William Seward. William Seward hafði verið veikur í 3 vikur, þjáðist af brotnum kjálka, afleiðing af því að hópur hans af hestum hljóp í burtu og var undir stöðugri umsjá. Karlar hjúkrunarfræðingar. Lewis Payne hringdi í dyrabjölluna og var svarað af butlerinum. Sagði þeim síðarnefndum að hann hefði verið sendur með einhverjum lyfjum sem hann þyrfti að færa William Seward. Butlerinn neitaði að láta hann komast inn og sagði að hann hefði fengið fyrirmæli að láta engan fara til herra. Herbergi Seward. Lewis Payne, eftir stutt átök, knúði butlerinn niður og hljóp beint upp stigann. Hann hljóp inn í herbergi þar sem Seward var. Hann féll báða syni Seward sem voru í herberginu. Einn af sonum Seward féll á höfuðkúpuna og varð aldrei alveg heill eftir það. Lewis Payne hljóp þá á Seward og stakk hann alvarlega 3 sinnum. Með yfirnáttúrlegri átakssemi barðist Seward sig út úr. Með árásamanni sínum sem lét hann liggja í hrúgu á gólfinu og blæða úr sárum sem hann hafði beitt. Eftir morðárás sína ótryggða hljóp Lewis Payne. Niður stigan öskrandi ég er vitlaus og Lewis Payne var líklega það, hann var alveg undir stjórn. Dáðaleg áhrif hinna illu tegundar fólks í valdi þeirra sem hann hafði leyft sér að vera. Á blaðsíðu 122 í bók McCarthy segir að það hafi verið hluti af áætluninni að Michael O'Loughlin, einn af samsærisaðilum frá Baltimore, ætlaði að myrða herforingjan. Gefa að nóttinni, en þetta var ekki mögulegt vegna breytinga á áætlun Grants. Til Atsterrots kom að myrða varaforsetann. Andrew Johnson, en Atsterrock var hræddur og hann reið heilan daginn út á land á hesti og var hann fundinn nokkrum dögum síðar hjá frændum sínum undir Washington. Hann skrifaði skriflega játningu áður en hann var tekinn af lífi. Sem staðfestist viðveru John Surratt í Washington, þann örlögbæra dag, staðreind sem 9 áreiðanlegir vitnar höfðu einnig svarðað fyrir. Svo við höfum samsæri að drepa ekki bara. Forseti Bandaríkjanna, en til að koma ríkisstjórn Bandaríkjanna í algjöra óreiðu. Sjáum við ekki uppfyllingu ráðstefnunnar í Vín og Verónu í verkum árið 1865? Sjáum við ekki hönd jesúítareglunar í rómversk-kaþólsku kirkjunni í því að eyðileggja þetta mikla land okkar?
Það hræðileg tími. Það var hræðileg tími í sögu Bandaríkjanna. Hvað þessa borgarastyrjöld sem við höfum þegar tekið eftir frá klínísku sjónarhorni? Að kaþólska kirkjan hafi sáðfræ deilunar milli tveggja stóra landshlutana í þessu landi sem skipti norður frá suðri á brennunni. Í spurningu þrælahald. Þessi skipting, samkvæmt Tjenokli, var gullin tækifæri hennar til að krossa annan með öðrum og ríkja yfir blóðugum rústum beggja. Róm vonaðist til að stundin fyrir hæsta sigur sinn á þessu heimsálfu væri komin. Hún skipaði keisara Frakklands að vera tilbúin með her í Mexíkó, tilbúin til að styðja Suðurríkin. Hún bauð öllum rómönskum kaþólíkum að skrá sig undir fánanum þrælahaldsins með því að ganga í demókrataflokkin og síðan kaþólska kirkjan frá öðrum. Skjölin sem ég hef lesið ýttu enska hernum inn í Kanada, tilbúin til að koma niður frá norðri og kremja. Sambandið. Kaldhæðnislega lýsir einnig yfir án rómverskrar stefnu síðasta borgarastríðið. Hefði verið ómögulegt. Jeff Davis hefði aldrei þórað að ráðast á Norðurlandið. Hefði hann ekki fengið fullvissu frá páfanum að jesúítar, biskuparnir, prestarnir og allur fólkið í kirkjan í Róm myndi hjálpa honum. Þessar djöfla og félagsandstæðar lög Rómar gerði það að verkum að rómversk-kaþólskur Beorhard var valinn maðurinn. Að skjóta fyrsta byssunni á Fort Sumter. Þessar andfélagslegu lög gerðu páfa Rómar að eina krúnuðu furstanum í heiminum allstaðar. Svo gerði. Að biðja eins og að hrista opinberlega hendur við Jeff Davis og lýsa yfir honum forseta löglegs ríkisstjórnar. Abraham Lincoln, blaðsíða 294 í bók Kinnekley og 295. Ég verða eilífu þakklátur fyrir viðvörunina. Words you addressed to me about the dangers ahead to my life from Rome. I know they are not imaginary dangers. If I were fighting against the Protestant South as a Það væri engin hætta á morðum í þjóðinni. Þjóðirnar sem lesa Biblíuna berjast hugrakkar á vígvellinum, en þær myrða ekki óvini sína. Páfinn og jesúítarnir, með sína helvísku rannsókn, eru eina skipulögðu völdin í heiminum sem grípa til daggans. Að myrða þá sem kannski geta ekki sannfært með rökum sínum eða sigrað með sverði. Því miður finnst mér það meira og meira með hverjum degi. Ekki einungis gegn Suður-Ameríkumönnunum ber ég bardaga. Það er meira gegn páfa Rómar, hans svikafullu jesúítar og þeirra blindu. Blóðþyrstir þrælar. Svo lengi sem þeir vonast til að sigra Norðurlandið, munu þeir skilja mig eftir. En þegar við sigrum heri þeirra, tökum borgir þeirra og að neyða þá til að lúta, þá er það mitt álit að jesúítarnir, sem eru helstu stjórnendur suðursins, munu gera það sem þeir hafa nánast alltaf gert í fortíðinni. Dofkurinn eða byssan mun gera það sem sterkir hendur stríðsmanna gátu ekki náð. Það er Róm sem vill stjórna og lækka Norðurlandið, eins og hún. Ríktu og niðurlægðu Suðurlandið frá uppgötfunardegi þess. Aðeins eru mjög fáir leiðtogar Suðurlandsins sem eru ekki meira eða minna undir áhrifum jesúíta. Í gegnum konur sínar, fjölskyldu, skyldmenni og vini tilheyra nokkri meðlimir fjölskyldu Jeff Davis rómversku kirkjunni. Það er mjög víst að bandarísku fólkið.
gæti lært það sem ég veit hina grimmu hatur presta Rómar gegn stofnunum okkar, skólum okkar, helgum helgisim okkar og dýrkeyptum frelsi okkar. Þeir myndu reka þá í burtu á morgun úr meðal okkar, svo þeir myndu skjóta þá sem svikara. En þú ert eini sá sem ég afhjúpa þessum sorglegu leyndamálum fyrir, því ég veit að þú lærðir þau áður en ég. Sagan síðustu 1000 ára segir okkur að þar sem kirkja Rómar ekki dálkur til að stinga í brjóst frjálsrar þjóðar, þá hún steinn við háls hennar. Að lama hana og koma í veg fyrir framför hennar á sviði menningar. Vísindi, greind, hamingja. Og frelsi. Aftur, 296. Þessi stríð, sagði Lincoln, hefði aldrei. Mögulegt án hinna illu áhrifa jesúíta. Við skuldum pápaveldinu að við sjáum nú landið okkar raugað með blóði hennar göfgu. I pity the priests, the bishops, and the monks of Rome and the United States when the people Fólk átta sig á því að þau bera í miklum mæli ábyrgð á tárum og blóðsúthellingum í þessum stríði. Erfðafræðilega séð, sagði Lincoln, leyndabréf voru send frá Róm til biskupsins, sem skipuðu þeim að veikja herinn þinn með því að losa þá. Þeir menn frá þér. Svo mörgum hermönnum var sagt, yfirgefin. Í raun segir sögurnar okkur að eftir að páfinn lýsti því yfir að Jefferson Davis væri forseti Suðurríkjanna. Að páfinn viðurkenndi hann sem leiðtoga sambandsríkjanna og að Abe Lincoln væri villutrúamaður að margir. Margir 100.000 rómverskaþólskra hermanna í Union Army yfirgáfu liðið og gekk til liðs við Suðurríkjaherinn. (298) Lincoln segir til Chinnecalli, þú ert fullkomlega réttur þegar þú segir. Það var til að losa við rómversku kaþólika sem höfðu skráð sig í herjum okkar. Frá útgáfu bréfs páfans hafa mikli fjöldi þeirra yfirgefið merki sín og snúið. Svikari. Það líka satt að General Meade hefur haldist hjá okkur og unnið blóðugt orrustuna við Gettysburg. En hvernig gat hann tapað? Þegar hann var umkringdur slíkum hetjum eins og Howard, Reynolds, Buford, Wadsworth, Cutler, Slocum, Sickles, Hancock, Barnes. Það augljóst að jafnvel General Meade leyfði rómönsku trú sinni að koma fram yfir föðurlandsást sína eftir orrustuna við Gettysburg. Herinn flýði þegar hann hefði auðveldlega getað skorið af honum flóttann og neytt hann til uppgjafar eftir að hafa mist næstum helming hermanna sína síðustu 3 daga. Af blóðbaði. Þegar þörf var á að skipuleggja eftirför eftir orrustuna, kom ókunnugur maður í skyndi til höfuðstöðva hans. Sá ókunnugur var í dulargervi. Jesúít. Eftir 10 mínútur gerði Meade slík fyrirhöld í eftirför á óvininum að Lee slapp nánast ósnertur. Með tapi aðeins 2 byssna. Einn annar yfirlýsing, 305. Af Charles Chinnecalli. Almúginn sér og heyrir, þetta Abraham Lincoln, þeir sjá og heyra stóru háværu hjólin á bílnum Suðurríkjanna. Þeir kalla þá Jeff Davis, Lee, Toombs, Bayard, Semmes og þeir halda í góðri trú að þeir séu drifkrafturinn. En þetta mistök.
Nýtt drifkraft leynist á bak við þykku veggi Vatíkansins, háskólana og skólana jesúíta og klaustrin nunnana. Og skriftastólar Rómar í uppfyllingu kirkjuþingsins. Og Verona og Chieri. Kaþólska kirkjan myndi skipta norður- og suðurhlutanum. Í gegnum kenningu John C. Calhoun myndu þeir leitast við að eyðileggja hagkerfið með Nicola spilli og síðan myndu þeir nota eiturbikarinn. Og morðingjakúlu til að myrða og til að reyna að myrða alls 6 forseta innan tímabils. Fimm ár. Guð hjálpi okkur að skilja hið illa Rómar þá og nú. Látum okkur biðja. Elskandi Faðir á himnum, þökk sé þér fyrir að reisa upp Abraham Lincoln. Þökk sé þér fyrir að hann hafi verk að gera og svo lengi sem hann gerði það, gat hann ekki verið snertur. Hjálpaðu okkur að átta okkur á því og vinna það verk sem þú hefur lagt fyrir okkur. Þar til okkar tími kemur líka. Hjálpuðu okkur að standa óhreyfanlega fyrir réttlætinu svo að fall. Í nafni Jesú biðjum við. Amen. Þar til við hittumst aftur, má. Guð blessi þig. Ég vil velkomna þig í þetta forrit eða þessa útsendingu. Þetta 7. hluti í röðinni okkar fyrir dyrunum. Við höfum skoðað og gert þetta band 2 sinnum og bæði skiptin hefur það ekki komið vel út. Ég tel að þetta sé líklega sterkasta af öllum myndböndunum í Behind the Door seríunni. Áður við leggjum af stað og halda áfram með þetta forrit, hluta 6 af Behind the Door. Við biðjum. Elskandi Faðir á himnum, þegar við leitumst við að skilja. Í dag, í ljósi gærdagsins, biðjum við að heilagur andi leiðbeindi hugum okkar. Í nafni Jesú, amen. Í bókinni 50 Years in the Church of Rome eftir Charles Chiniquely segir hann þetta: Róm sá það einu sinni. Að mjög tilvist Bandaríkjanna hafi verið ógnun við eigin líf hennar. Frá upphafi sá hún svikulega sáðfræ sundrungar og hatur. Millum 2 stóru héruðin í þessu landi og tókst að skilja suður frá norðri á brennandi spurningunni þrælahald. Charles Chiniquy, fyrrverandi kaþólskur prestur, gerði það mjög skýrt þarna að rómversk-kaþólska kirkjan viðurkenndi frá upphafi Bandaríkjanna. Amerika, annarkvort Amerika og meginreglur hennar myndu taka yfir heiminn eða meginreglur Rómar myndu taka yfir heiminn. Það var allt eða ekkert bardagi milli meginreglna rómversk-kaþólsku kirkjunnar og meginreglna Bandaríkjanna. Í öðru verk eftir Samuel Morse sem kallast The Foreign Conspiracy Against the Liberties of the United States og
Þetta í formála stóra verks Moses. Við lesum þessi orð. Höfundurinn tekur að sér að sýna að samsæri gegn frelsinu. Þessar lýðveldis nú í fullri gangi undir stjórn hinum slægri prins Metternich af Austurríki, sem vitandi ómöguleikan á að afmá. Við dæmi mikla og frjálsa þjóð sem með valdi vopna reynir að ná markmiðum sínum með herliði. Af jesúítum. Röð staðreynda og rökana sem sanna tilvist slíkrar samsæris mun undra hvern mann sem opnar bókina með sama. Trúleysi eins og við gerðum. Samuel B. Morse, faðir Morskóðans, skrifaði þessa bók eftir að hafa heimsótt Evrópa og Róm á 4. og 5. áratug 19. aldar. Og í verkum sínum sýnir hann að það sé samsæri í gangi gegn stjórnarskráni. Af þessari miklu lýðveldisríki Bandaríkjanna og að Clemens von Metternich, prins Austurríkis, myndi nota þá slægu jesúíta. Að leita að því að eyðileggja grundvallarreglur þessa mikla þjóðar. Í öðrum skjali sem kallast The Footprints of the Eftir Ru Thompson. Hann segir þetta: höfðingjar heila að bandalagsins höfðu safnað saman stórum herjum og höfðu Nón lét í sáttmála að helga þá að því að bæla niður allar uppreisnir fólksins til hagsbóta fyrir frjálst stjórnarvar. Og hann, PSV, óskaði að helga jesúítana að því að ná þeim tilgangi. Í öðru verki eftir Burke McCarthy. Á blöðum 9 og 10 í bóksinni, sem ber heitið The Suppressed Truth About the Assassination of Abraham Lincoln, skrifaði hún þetta: þingið í sem tekur yfir allt árið 1814 og 1815 var svört samsæri gegn alþýðustjórnum sem hátt settu samningaviðræðurnar. Að lokum tilkynntu flokkarnir að þeir hefðu myndað heila að bandalag. Sérstaka starfsemi ráðstefnunnar í Verona þróaðist. Samþykkt 6. Greinar Vínafundarins, sem var lofvorð að koma í veg fyrir eða eyðileggja lýðræðisstjórn hvar sem hún fannst og að tryggja. Endurreisu konungsríki þar sem það hafði verið sett til hliðar. Nú hvað eru Samuel Morse, Ru Thompson og Burke McCarthy að tala um? Út. Leyfi mér að setja það fram á einföldu máli. Í byrjun 18. aldar var maður sem var að snúa. Hann hét Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte var loksins tekin í haldi rétt 1812–1813. Stutt eftir það, árið 1814, var haldið þing í Vín. Helstu löndin sem tóku þátt í því þingi voru Austurríki, Þýskaland, Rússland og PSV páfi. Megintilgangur Vínafundarins á árunum 1814 og 1815 var að finna leið til að eyðileggja stjórnarskrárbundna stjórn hvar sem hún fannst í heiminum. Hvaða stjórn sem var. Að veita fólki sínu ákveðnar óafturkallanlega réttindi ætti að eyðileggja. Og hópurinn sem PSV taldi að vera mest áhrifaríkur í að framkvæma eyðingu stjórnarskrárbundinna ríkisstjórna hvar sem í heiminum var hópur sem kallast jesúítar. Clemens von Metternich, sem var leiðtogi Austurríkis. Samkvæmt Samuel Morse taldi Metternich að jesúítar væru bara
Hópur fólks sem gætu eitt vinsælli stjórn. Nú spyr ég þig á árunum 1814 og 1815. Geturðu hugsað þér einhverja völd sem veitti fólki sínu ákveðnar óafturkallanlegar réttindi sem jesúítarnir myndu elta? Stærsti óvinur jesúítareglunar væri Bandaríkin Norður-Ameríku. Nú í bók sem Eliot skrifaði. Kallaður diplomatískur kóðinn á blaðsíðu 179, hann vitnar í öldungadeildarþingmanninn Robert Owen, sem sagði þessa yfirlýsingu árið 1916. Hlustaðu vel. Hinn heilaga bandalag. Nú skal ég segja þér hvað hinn heilaga bandalag var hinn heilaga. Bandalagið var setning sem var búin til eftir Vínarfundinn til að lýsa samkomu Rússlands, Þýskalands, Austurríkis og Páfi Píus V. Þeir tengdu sig saman til að eyðileggja stjórnarskrástjórn og þeir kölluðu það heilaga. Bandalag. Það var örugglega bandalag, en það var ekki heilagt. Hið heilaga bandalag, eftir að hafa eitt alþýðustjórninni á Spáni og Ítalíu. Hafði vel uppsett áform til að eyðileggja vinsælt stjórnarfar í bandarískum nýlendum. Það var vegna þessa. Gegnum bandaríska lýðveldið af evrópskum konungsríkjum sem mikli enski stjórnmálamaðurinn Lord George Canning kallaði tilraunina. Af stjórn okkar til þess og stjórnmálamenn okkar þá, þar á meðal Thomas Jefferson, tóku virkan þátt í að koma fram á yfirlýsingu forsetans James. Monroe í næstu árlegu skýrslu sinni til þings Bandaríkjanna að Bandaríkin myndu líta á það sem hóstilegt athæfi gagnvart stjórn Bandaríkjanna. Ef einhver öfl Evrópu hefur nokkru sinni lagt stund á að koma á einhverri stjórn eða öðlast landsvæði á Ameríkuálfunni. Réttindi. Þetta er svo kallað Monroe-kenningin. Ógnin samkvæmt leynisamningnum í Verónu að bæla niður lýðræðisstjórn. Og amerísku lýðveldana er grundvöllur Monroe-kenningarinnar. Þú sérð, það sem gerðist var að Vínarfundurinn hittist árið 1814 og 1850. En það var ekki nóg. Svo var haldinn annar þing árið 1822 og á báðum þessum þingum, enskur stjórnmálamaður sem hét George Canning. Var viðstaddur. George Canning áttaði sig á því að gegnum ráðstefnunnar í Vín og Verónu að konungdæmin í Evrópu notuðu jesúíta. Það var eitt markmið með pöntuninni og það var að eyða Bandaríkjunum af Ameríku. Og svo var að George Canning Bandaríkin. Ríkisstjóri, þar á meðal Thomas Jefferson. Jefferson skrifaði þá bréf, sem ég á afrit af, sem ég mun lesa ykkur af á augnabliki. Jefferson skrifaði bréf til James Monroe, sem var þá forseti, og sagði hann, James, konungsríki Evrópu vilja eyða lýðveldinu okkar. Þú verður að gera eitthvað. Og svo gerði James Monroe þann 24. Október, afsakið, desember 1823 þar sem hann gaf út fræga Monroe-yfirlýsinguna. Kenningin og Monroe-kenningin var svar við þinginu í Vín og Veróna sem varaði konungsríki Evrópu og páfi að ef þeir reyndu einhver tíma að nýlenda í vesturhveli jarðar, myndi stjórn Bandaríkjanna líta á það sem stríðsátök. Hlustaðu á bréf Thomas Jefferson skrifa til James Monroe frá Monticello, 24. Október 1823.
segir, kæri herra, spurningin sem fram kemur í bréfunum sem þú hefur sendt mér svo mikilvægasta sem hefur nokkru sinni borist huga mínum síðan sú að. Það gerði okkur að þjóð. Þetta setur áttavita okkar og bendir á leiðina sem við eigum að stjórna í gegnum tíman sem opnast fyrir okkur. Og aldrei gætum við lagst í. Undir kringumstæður sem eru hagstæðari. Fyrsta og grundvallarreglan okkar ætti að vera að hvergi að flétta okkur í Evrópumál, önnur að aldrei að. Leyfa Evrópu að blanda sér í málefni hinna megin Atlantshafs. Amerika, bæði Norður- og Suður-Amerika, hefur sérstaka hagsmuni sem eru aðgreindir frá þeim Evrópu og sérstaklega hennar. Eigandi og þá að halda áfram, segir Thomas Jefferson, ný tilefnið að vera vanmetið þegar þessi tillaga býðst. Að lýsa yfir mótmælum okkar gegn grimmilegum brotum á réttindum þjóða með því að skerast í innanríkismál annarra. Með ólöglegum hætti hafði Napoleon Bonaparte hafið, og nú því haldið áfram af þeirri jafn ólöglegu bandalagi sem kallar sig heilagt. Aðeins síðar segir Jefferson að við munum andmæla nauðungarafskiptum hvers kyns annars valds. Ég hef verið svo lengi afvæntur pólitískra efna, líkur Jefferson, og hef svo lengi hætt að taka áhuga á þeim að ég meðvitaður. Að ég sé ekki hæfur til að gefa álit sem eru verðu athygli. Hvaða hógvær maður? En spurningin sem nú sett fram felur í sér afleiðingar sem eru svo langvarandi. Og áhrif svo ákveðin á framtíðarörlög okkar að þau endurvekja allan þann áhuga sem ég hef áður fundið á slíkum tækifærum og. Að hvetja mig til áhættu skoðana sem muni sanna aðeins mitt óskum að leggja enn mitt litla til hvers sem gagnast landi okkar. Og ég bið þig að taka það aðeins eins og það virði, legg ég við fullvissuna stöðuga og ástríðufulla vináttu mína og virðingu. Þannig voru orð hinna mikla forseta, Thomas Jefferson, þáverandi forseta, framsett. Ef ráðstefnurnar í Vín og Verona voru ekki nóg eftir að Monroe gaf Monroe kenninguna sína seint. Árið 1823, 15 mánuðum síðar, var enn önnur þingfundur haldinn. Þessi átti að vera haldinn á stað sem kallast Chieri á Norður-Ítalíu. Þar var jesúitaskóli í Chieri og þar var hún. Að jesúitareglan hafi hittst til að skipuleggja nákvæmlega hvað þeir ætluðu að gera í framtíðinni. Og til að draga saman þingið. Chieri árið 1825 sagðu þeir í rauninni að við ætlum að eyða mótmælendatrúinni hvar sem hún finnst. Við ætlum að taka. Hver stjórnarskrárbundin ríkisstjórn og við ætlum að kollvarpa henni og eyðileggja hana. Þeir sögðu að mótmælendatrúin sé að hnignast. Hún að falla í sundur. Við að byrja að fá menn af athygli frá henni. Og það eru jafnvel háttsettir einstaklingar sem við höfum tekist að sannfæra að ef þeir halda áfram að styðja mótmælendatrú, eru þeir glataðir. Svo Biblían heimilaði King James útgáfan frá 1611, þessi höggormur, sem með uppréttri höfði og blikandi augum, ógnar okkur með eitri sínu á meðan hann. Leiðirnar eftir jörðu skulu breytast í staf leið og við getum gripið hann. Svo við.
Þingsári árið 1825, mótmælendatrú, stjórnarskrárbundin lýðveldisstjórnir voru að vera eyðilagðar og King James útgáfan af Biblíunni var að breytast leið og jesúítar gætu náð í það. Hefur þú einhver tíma velt því fyrir þér hvers vegna við höfum svo margar mismunandi þýðingar á Biblíunni? Biblían í dag. Það er vegna þessa á þinginu í Sherry árið 1825 var ákveðið að King James útgáfan af Biblíunni Jesúítar myndu safna umboðsmönnum umhverfis sig sem þeir gætu notað til að eyðileggja áhrif 1611 King James. Útgáfa. Og svo lauk James Monroe forsetatíð sinni. Og nú snúum við okkur og byrjum að greina hvernig höggormarnir í Róm byrjuðu. Þangað leið þeirra í gegnum grasið í Bandaríkjunum og hvernig þeir fóru að leita að því að eyða þessari miklu lýðveldi. Árið var 1828. Maðurinn sem kom inn í Hvíta húsið á þeim tíma var Andrew Jackson, þekktur fyrir hugrekki sitt og hernaðar. Hernaður í að sigra Breta í stríðinu 1812 var Andrew Jackson að fara að standa frammi fyrir öðrum óvin, einum sem ekki kæmi. Hann með byssum og fallbyssum, en þeir myndu koma skríðandi í gegnum grasið. Þeir myndu ekki koma inn. Opnir vígvöllur. Þessi óvinurinn myndi krefjast þess að vera bandarískur eins og hann. Þeir myndu krefjast þess að vilja það besta fyrir Ameríku. Eins og hann, og þeir myndu gegna háum stöðum ábyrgðar eins og hann. Þessar snákur myndu skríða meðal bandaríska fólksins og líta út alveg eins bandarískar og allir aðrir, þar til þær myndu opna munnin. Og þá myndi verða ljóst að þær voru ekki amerískir yfirleitt. Þeir voru verkfæri Rómar, jesúíta sem gerðu allt sem þeir gátu til að grafa undan grunnreglum þessa mikla lands. Hinar fyrstu snákurnar tvær mættu Andrew Jackson beint í andlitið. Þær hétu John Calhoun og Nicholas Spittle. Nú vann Andrew Jackson forsetakosningarnar árið 1828 með mjög miklum mun. Varaforseti hans var maður sem hét John C. Calhoun frá Suður-Karólínu. Calhoun áttaði sig á því að ástin til frelsis var mjög sterk í hjörtum Ameríku. Hann áttaði sig á því að þrælahald var fljótt að verða afmarkað vegna þess að nánast allar landsvæðin sem keypt voru frá Spáni og Frakklandi voru frjálsar ríki. Calhoun gerði sér grein fyrir því að ef þrælahald gæti ekki stækkað, myndi það að lokum verða byrði frekar en spámaður. Svo stutt eftir að John C. Calhoun tók sæti varaforseta árið 1828, hóf hann að skrifa dagblað sem hét United States Telegraph. Og í þessari ritgerð hóf hann að mæla fyrir hugmynd sem kallast réttindi fylkja. Ef hugmynd John C. Calhoun var tekið til rökréttrar endalok. Að lokum myndi hugmynd hans eyðileggja Bandaríkin Ameríku. Að því gefnu að ríki hefði eðlilegan rétt til að yfirgefa sambandið, sem það gerði ef alríkisstjórnin yrði harðstjórnar. John C. Calhoun tók þá sárandi sár og breytti þeim í ástæðu þess að Suðurríkin gætu farið.
Bandalag Bandaríkjanna. Sárandi sverðið sem Calhoun nýtti sér var hátt tollgjald sem hafði verið sett. Á erlendum innflutningi sem gerði evrópska vörur dýrari. Þar sem evrópskir kaupmenn, einn þeirra var Nathan Rothschild af Englandi. Þeir keyptu mikið af bómull frá Suðurríkjunum og öðrum vörum. Hár tolla. Þýðir að kaupmenn Suðurríkjanna græddu minni peninga af útflutningi sínum. Þessi skattur hjálpaði Norðurlandaframleiðandanum vegna þess að nú var Suðurríkjakaupmaðurinn. Verða kaupa meira frá honum. Calhoun sannfærði Suðurríkin að þau væru að fá hráa endan á samningnum og að þau hefðu rétt til að yfirgefa. Sambandið yfir þetta háa tolla. Nú í bók sem kallast The Adesten eftir John Smith D. á blaðsíðu. Á 22. Blaðsíðu bókar sinnar sagði hann þetta: Suðurhluti landsins, sem var landbúnaðarsvæði, var sannfærður að hátt tollálag á innfluttum vörum væri skaðlegt fyrir þá. Calhoun tók að sér að útskýra fyrir Suðurríkjunum að þessar háu tolla voru settar á tiltekna vörur og það var gert til að vernda Norðurríkin. Hann fulli að Suðurlandið væri skattlagt til að styðja við framleiðendur í Norðurlandi. Í þessu máli setti Calhoun upp sinn stöðum ógildingar. Hugmynd Calhoun þýddi rétt til að eyðileggja, friðsamlega eða með valdi, sambandinu. Svo það sem John C. Calhoun gerði einfaldlega. Var hann tók til máls hinn háa tolla sem gerði vörur frá Evrópu dýrari. Hann sagði, ef Suðurríkin líkar ekki við þetta háa toll, þá hafa þau rétt til að yfirgefa bandalag ríkjanna. Hvað John C. Calhoun? Það sem þeir mistókust að átta sig á og neituðu að viðurkenna var mjög einfaldur staðreyndin að ef lögum, hár gjaldskrá, var slæmt eða rangt eða ósanngjarnt. Þá hafði þingið, sem setti lögin, alla rétt til að skoða það lög aftur og hnekkja því ef þörf krafðist. En það sem John C. Calhoun var að gera undir því að hann vildi gefa hverju Suðurríki rétt til að yfirgefa bandalag ríkjanna fyrir það. Hver ástæða sem þeir valdu. Og við munum sjá nokkra öldungadeildarþingmenn og fólk í fulltrúadeildinni, fræga menn sem mótmæltu John C. Calhoun yfir þessu máli. Eftir að hafa byrjað blaðið sitt, var fundur haldinn til heiðurs minningu Thomas Jefferson, sem var nú látinn. Á fundinum var beðið Andrew Jackson að tala og hann reis upp og sagði að sambandið okkar, það verður að varðveita, áttaði Andrew Jackson sig á. Að Calhoun væri að leitast við að grafa undan bandalagi ríkjanna. Calhoun, rétt eftir Jackson á þessum sama samkomum. He rose up and he said, "The union next to our liberties most dear. May we all remember that it can only be preserved by respecting the rights of the states and Að dreifa ávinningi og byrðum sambandsins jafnt. Í huga John C. Calhoun var samband ríkjanna sett í öðru sæti fyrir frelsi okkar. Réttindi ríkjanna voru sett fram og sett yfir sambandið og að hvenær sem myndi hvaða ríki sem hafa rétt til að skilja sig frá. Bandaríkin af hvaða ástæði sem þeir kusu. Það var augljóst fyrir mörgum. Að John C. Calhoun væri að leita að því að kljúfa norður og suður og hann notaði tolla í tilraun sinni. Og ég vil minna þig aftur á.
Yfirlýsing Charles Chiniquy, 50 Years in the Church of Rome, Billus. 281, Róm sá strax að tilvist. Bandaríkin voru ógnandi ógn við eigin líf hennar. Frá upphafi sá hún svikalaust sáðfræin af. Skipting og hatur milli tveggja mikilvægra hluta þessa lands við að skipta suður frá norðri brennandi spurninguna þrælahald. Charles Chiniquy sagði að Róm hafi reynt að sá fræ sundrungar og hatur. Milli norður og suður. Hvað var John C. Calhoun að gera með kenningu sinni réttindi fylkja og að segja að land hefði rétt til að viðhalda? Fræ frá sambandinu yfir háum tollum eða hvað sem þeir valdu. John C. Calhoun var að sá kímur sundrungar og haturs. Bók D.S. aftur, The Addestén, blaðsíða 25, frægur þingmaður sagði þetta við John C. Calhoun: Herra, heimurinn mun varla trúa því að þetta. Allt umdeilan og öll örvæntingarfull aðferðir sem stuðningur hennar krefst, hefur enga aðra undirstöðu en mismunandi skoðanir milli meirihluta fólks í suður. Suður-Karólína á annarri hliðinni og mikill meirihluti fólks Bandaríkjanna á hinni. Heimurinn mun ekki trúa því að við sem heyrum og sjáum það. Getum við sjálfur varla ennþá trúa því? Daniel Webster vissi að málið fór miklu dýpra en tollur. John C. Calhoun. Var jesúítagrassan verið notuð til að kljúfa Ameríku í tvennt? John Quincy Adams. Í fulltrúadeildinni var lýst yfir úr bók D. aftur, Billus. 25, í andstöðu við málamiðlanir Herra Clay, engin fórnarlamb nauðsynlegt, og samt þú. Að binda okkur höndum og fótum, að hella blóði okkar út á altarið, til að sefa ónáttúrlega óánægju Suðurlandana, óánægju sem hefur dýpri. Ávöxtum en tolla og mun halda áfram þegar það gleymt. John Quincy Adams. Gerði það mjög ljóst að það var miklu dýpri vandamál í huga John C. Calhoun. Það fór miklu. Dýpri en háum tolla. Og þegar hinn hái tollur var gleymdur, var miklu dýpri málefni í húfi. Og Charles Chinock, við gerðum það mjög skýrt hvað það var, og það var skiptingin á norðri og suðri. Ég geri það ekki. Hafa síðunúmeri rétt við höndina, en í bók Edward Griffin sem heitir The Creature from Jekyll Island eða The Creature of Jekyll Island, gerir Griffin mjög ljósta. Evrópskir bankamenn, Rothschilds, Warburgs. Þeir vildu skipta norður- og suðurhlutanum af efnahagslegum ástæðum. Því að þeir telja Bandaríkin saman í sameiningu gætu orðið svo öflug efnahagseining að þau gætu. Jafnvel að taka yfir Rothschilds og Warburgs. Og Rothschilds og Warburgs vildu fá sinn part af kökunni. Og svo þurftu þeir að skipta. Norður og suður af efnahagslegum ástæðum. Andrew Jackson, í skilaboðum sínum til þingsins árið 1832, staðhæfði að fólk í einu ríki gæti leyst sig sjálft frá skyldum að vild.
og án samþykkis hinna ríkja frá þeirra helstu skyldum og hætta frelsi og hamingju milljóna sem mynda þetta þjóðarfélag. Getur ekki verið viðurkennt. Slík vald talið vera algerlega andstætt þeim meginreglum sem stjórnkerfið byggt á. Það hlutir sem það sérstaklega myndað til að ná. Andrew Jackson, John Quincy Adams og Daniel Webster skildu mjög skýrt að John C. Calhoun vildi eyðileggja þetta þjóð. John C. Calhoun var Bandaríkjamaður að nafni. Hann var jesúítasæði í þessu landi, notaði hæfileika sína og völd og stöðu sína til að grafa undan og eyðileggja. Eyði þessa lýðveldi. Andrew Jackson fyrir afstöðu sína gegn John C. Calhoun var að gera nokkra óvini. Annar jesúítasendimaðurinn í Bandaríkjunum sem leitaði að því að eyðileggja. Þetta þjóð var maður að nafni Nicholas Spittle. Nicholas Spittle var glæsilegur fjármálamaður sem hafði útskrifast Háskólinn í Pennsylvaníu á 13 ára aldri. Hann var meistari í leynilegri vísindum peninga þegar Jackson tók við forsetembættinu árið 1828. Nicholas Spittle hafði fullan stjórn á seðlabanka alríkisstjórnarinnar. Þetta var ekki í fyrsta skipti sem seðlabanki hafði verið stofnaður tvisvar áður. Fyrst undir Robert Morris á tímum byltingarinnar hafði verið reynt að koma á miðstýrri bankastarfsemi, en vegna sjálfsels og græðgi Morris og félaga hans. Seðlabankinn mistókst eftir. Eftir bandaríska byltinguna reyndi Alexander Hamilton það aftur. Hann mistókst aftur af sömu ástæðu. Eftir stríðið 1812 var þetta önnur tilraun til að hafa seðlabanka Bandaríkjanna, ef þú vilt. Og í þessu þriðja tilrauninni finnum við herra Spittle, sem var á eftir Nicholas Spittle og tilrauninni til að hafa seðlabanka í Bandaríkjunum. Úr bókinni The Creator of Jekyll Island eftir Edward Griffin, á blaðsíðu 331, lesum við þessi orð: hinn beina veruleiki að Rothschild bankastofnunin. Konungsættin í Evrópu var ráðandi afl fjárhagslega og pólitískt við myndun Bank of the United States. Í öðrum bók sem heitir Rothschild, The Wealth and Power of a Dynasty eftir Derek Wilson á blaðsíðu 178, lesum við þessi orð yfir árin síðan Rothschild. Rothschild, textílframleiðandinn í Manchester, hafði keypt bómull frá Suðurríkjunum. Rothschild hafði þróað sterka bandaríska skuldbindingu. Nathan Rothschild hafði veitt lán til ýmissa ríkja sambandsins og var tryggður stuðningsmaður Seðlabanka Bandaríkjanna. Annað bók eftir Gustavus Mies sem kallast Saga stóru auðæfi Ameríku, blaðsíða 556. Hann segir þetta: Rothschildar höfðu lengi vel mikil. Áhrif í að skrá fyrir bandarískum fjármálalögum. Löggjöfarskýrslurnar sýna að þeir voru valdið í gamla Seðlabanka Bandaríkjanna. Nú hafa Griffin, Derek Wilson og Gustavus Mies allir gert það mjög ljóst að krafturinn á bak við miðstjórnina. Bank of the United States var Rothschilds Evrópu. Nú spyr ég þig, hver var á bak við? Rothschild fjölskyldan. Hverjum voru Rothschildar að vinna fyrir? Ef við getum fundið út hverjum Rothschildar voru að vinna fyrir, þá getum við með fullvissu vitað hver.
var að draga í strengi Nicholas Billi líka vegna þess að Billi var að vinna fyrir Rothschilds. Hann var stjórnandi seðlabankans í Bandaríkjunum og Rothschildar Evrópu stjórnuðu seðlabanka Bandaríkjana, svo þeir stjórnuðu Nicholas Billi. Nú, fyrir hverjum voru Rothschildar að vinna? Leyfi mér að lesa það fyrir þig úr bók Tupper Söisi sem kallast Rulers of Evil, blaðsíðu 160 og 161. Við lesum þessi orð. Rothschilds bera titilinn verði Vatíkansins fjármála. Skipun Rothschild gaf svörtu. Eða jesúítareglan, algjöra fjárhagslega næði og leynd. Hver myndi nokkru sinni leita lyklinum hjá fjölskyldu af rétttrúaðum gyðingum? Til auðlegð rómversk-kaþólsku kirkjunnar. Hver stjórnaði Rothschild fjölskyldunni? Hver stjórnaði Nicholas Billi og? Hver var á bak við seðlabanka Bandaríkjana? Söisi segir okkur að það hafi verið jesúítar í Róm. Nú Rothschilds undir. Skildi eitt meginreglu. Og jesúítareglan skildi eitt meginreglu. Og þetta er tilvitnun frá borgarstjóra Rothschild, skepna Jekylegu. Láttu mig gefa út og stjórna peningum þjóðar, og mér er sama hver. Skrifar lögin. Nú af hverju myndi borgarstjóri Omseld Rothschild gera slíka yfirlýsingu? Gefðu mér stjórn á. Þjóðarhagur og mér er sama hver skrifar lögin. Það er einfaldlega af þessari ástæðu. Ef þú stjórna peningunum, þá getur þú stjórna því hver tekur við embætti og þú getur stjórna fjölmiðlum. Það hefur áhrif á fólki sem kýs fólk til að fara í embætti. Rothschild og jesúítarnir skildu að ef þeir stjórnuðu peningum Bandaríkjana. Í gegnum seðlabanka sem þeir gætu að lokum tekið yfir og haft hvern þingmann í vasa sínum og síðan gætu þeir umritað. Lögin þessa þjóðar og eyðileggja stjórnarskrána. Það er jesúítinn. Rothschilds gullna regla. Sá sem á gulli stjórnar. Frá bók Herman Cross, Documentary History of Banking and Currency in the United States, Billis. 26 og 27 sagði Andrew Jackson þetta. Er engin hætta á okkar? Frelsi og sjálfstæði í banka sem að eðli sínu hefur svo lítið til að binda hann við landið okkar. Er ekki ástæða til að skjálfa fyrir hreinleika kosninga okkar. Í friði og fyrir sjálfstæði landsins okkar í stríði, stjórna gjaldmiðli okkar, taka við opinberum fjármunum okkar, halda þúsundum borgara okkar í. Það væri ógnvekjandi og hættulegra en sjó og landher óvinarins. Andrew Jackson var hræddur til dauða. Kraftina sem Nicholas Billi, undir stjórn erlendra fjárfesta, hélt yfir stjórnmálamönnum og yfir Bandaríkjunum. Úr bók Edward Griffin, aftur að vitna í Thomas Jefferson. Jefferson skildi þetta líka. Hann sagði að einkarekinn seðlabanki sem gefur út opinberan gjaldmiðil sé meiri hætta á frelsi. Af fólkinu en standandi her. Við verðum ekki að láta stjórnendur okkar hlaða okkur með eilífum skuldum. Harmlega orð Jackson og Jeffrey.
Fólki var ekki hlustað á og árið 1910 var seðlabankakerfi Bandaríkjanna sett aftur upp. Og hvað höfum við í dag? Varanleg skuld rétt fyrir 1831 sem. Andrew Jackson hóf að leita að endurkjöri. Nicholas Biddle taldi að þetta væri fullkominn tími til að fá endurnýjun á stofnsamningi Seðlabankans. Nicholas Biddle hélt ekki að Andrew Jackson myndi mótmæla tilrauninni til nýrrar stofnsamþykkis fyrir Seðlabankan. Hann hélt að Jackson myndi ekki vilja gera það. Því það myndi skaða endurkjörshugsjón hans. En Andrew Jackson var ekki af sama toga og Nicholas Biddle. Andrew Jackson var maður af hugrekki sem ekki var stjórnað. Af öðrum fólki. Svo Andrew Jackson neitaði að samþykkja tilraun þingsins til að endurnýja Seðlabankan. Biddle svaraði neitun Jacksonar og hóf að draga úr peningamagni landsins. Með því að draga úr magni peninga í umferð, olli Biddle efnahagslegri uppnámi og peningar voru að hverfa. Atvinnuleysi var að aukast. Fyrirtækin fóru í gjaldþrot vegna þess að þau gátu ekki greitt lánin sín. Þjóðin féll í paník og þunglindi. Biddle fann að gæti neytt Andrew Jackson til að halda við Seðlabankan. Hann var svo öruggur að hann hrósaði opinberlega því að hann hefði. Vegna efnahagsvandræða í Bandaríkjunum. Vegna heimskulegs gróðsýns komu aðrir fram í vörn Andrew Jackson. Og Seðlabanki Bandaríkjanna dó. Harmlega. Harmlega. Fimmtíu og 5 árum síðar, árið 1910, hittust margir menn, 7 til að vera nákvæmir, á staður við strönd Georgíu sem kallast Jökull Ísland. Og það var á Jökull Ísland rétt árið 1910 sem. Fulltrúar þriggja mjög öflugra fjölskyldna ákváðu að endurreisa Seðlabanka í Bandaríkjunum. Ríki. 3 fjölskyldunar sem voru fulltrúar Rothschilds á Jökull Ísland í byrjun 20. aldar voru fulltrúar Rothschilds. Fulltrúar í Morgan og fulltrúar Rockefeller og þessar 3 hópar. Þessar 3 fjölskyldur hittust þar á Jökull Ísland til að stofna seðlabankakerfið og við eigum enn þetta skepnuverk. Með okkur í dag. Við getum sagt með fullri vissu að seðlabankinn reyndi á tíma byltingarinnar, á tímanum eftir byltinguna, á tímanum eftir stríðið 1812 og svo að lokum í byrjun 20. aldar hafa allir verið tilraunir Rothschild fjölskyldunar og sérstaklega. Á sama hátt tók jesúítareglan við stjórn og reyndi að kæfa Bandaríkin Norður-Ameríku. Jesúítarnir ráðagerðir til að skipta þessu þjóðfélagi með John C. Calhoun. Var stöðvuð á forsetatíð Andrew Jackson, tilraunir Nicholas Biddle og Rothschilds og jesúíta. Að halda áfram að kyrkja Bandaríkin með því að stjórna fjármálum okkar, það var líka.
stöðvað af Andrew Jackson. Og svo sjáum við nú jesúítareiðin. Í leik. Vegna þess að hver sem væri djarfur nóg til að mótmæla áætlunum og aðgerðum jesúíta, sama hvaða stöðu þeir gætu. Að taka upp, myndi það verða afreksverk að myrða einhvern sem myndi standa í vegi fyrir þeim. Og svo. Það ætti ekki að koma á óvart að lesa í bók Edward Griffin, The Creature of Jekyll Island á blaðsíðu 357, þessi orð. Forsetinn hafði unnið. Það ódauðlega hatur peningafræðinga, bæði í Bandaríkjunum og erlendis. Það því ekki að undra. Að þann 30. janúar 1835 var gerð tilraun til morðs á honum. Táknrænt voru báðar byssur árásamannsins. Skotþotað og Jackson var bjargað með tilviljun. Þetta var fyrsta slík tilraun sem gerð var á lífi forseta Bandaríkjanna. Væntandi morðinginn var Richard Lawrence, sem gortist fyrir vinum sínum að hann hefði verið í sambandi við öfluga. Fólk í Evrópu sem höfðu heitið að vernda hann við refsingu ef hann yrði handsamaður. Lawrence var dæmdur saklaus. Vegna geðveiki. Svo leitaði Richard Lawrence eftir að drepa Andrew Jackson, sem stóð í vegi fyrir. Jesúítana áætlun að skipta þessu þjóðinni í tvennt og stjórna fjármálum þessarar þjóðar. Richard Lawrence. Sagði vinum, reytist fyrir vinum, samkvæmt Griffin, að ef hann væri handtekinn, þessir. Öfluga menn Evrópu myndu einhvern veginn losa hann. Og svo var Richard Lawrence settur á rétt og hann. Hefur verið sýknaður vegna geðveiki. Desut Order var alvarlegur að taka við stjórn Bandaríkjanna. Hvað gerðist í Vín árið 1814 og 1815? Hvað gerðist í Verónu árið 1822? Og hvað var síðan fullgerð árið 1825 á þinginu í Shari? Jesúítareglan. Var alvarleg að taka yfir og eyðileggja Bandaríkin. Þeir myndu sækja inn í stjórnvöld. Ríkið á hæsta stigi, eða myndi nota umboðsmenn sína til að stjórna bandaríska bankakerfinu. Þeir myndu einnig. Morð þegar þörf á til að eyðileggja allri andstöðu við áætlanir þeirra. Andrew Jackson var næstum því myrtur af jesúíta. Planta sem böstaði af öflugum Evrópubúum sem myndu frelsa hann ef hann yrði handtekinn. Eins og við höfum komist að í okkar. Röðin okkar bakdyrum. Andrew Jackson var fyrstur, en hann var alls ekki síðastur. Jesúítareglan var að gera það sem nauðsynlegt var. Jackson var næstum drepinn. Harrison. Var, Taylor var, Buchanan næstum, Lincoln var, og hver sá sem kom í veg fyrir hana yrði fjarlægur, eins og John var. Á Kennedy árið 1963. Eins og þú og ég lítum í dag út yfir sjóndeildarhring Bandaríkjanna.
Og við sjáum seðlabanka aftur í stað með Alan Greenspan og seðlabankan. Guð hjálpi hverjum og einum okkar. Að vera tilbúin að fylgja í fótspor dýrlegs drottins og frelsara okkar, Jesú Krists. Mætti við. Aldrei veljið að standa í vörn sannleikans og réttlætis þegar meirihlutin yfirgefur okkur og að berjast herna drottins þegar. Þær eru fáir. Guð hjálpi okkur að standa alltaf og vera tilbúin til að gera hans boð. Þessa heim. Látum okkur biðja. Elskandi Faðir á himnum. Jesúítarnir voru alvarlega ákveðnir í að sinna fyrirmælum föður síns. Hjálpið okkur að vera alvarlegir að sinna hinu himneska föður okkar starfi. Í nafni Jesú, amen. Ég vil fagna þér að þessari útsendingu eða þessu forriti. Þetta er hluti. Í áframhaldandi röð sem heitir Fyrir dyrunum, skoðun á atburðum sem hafa gerst í sögunni og atburðum sem hafa gerst. Í mjög nýlegri sögu þessarar heimsar í ljósi spádóma Biblíunnar og þáttöku rómversk-kaþólsku kirkjunnar og jesúíta. Áður en við lítum á bak við dyrnar, part 7, látum okkur biðja. Elskandi Faðir á himnum, við erum þakklát. Þakklátur fyrir að þú ert enn á hásæti og að þú stjórnar enn málefnum þessa alheims og þrátt fyrir hið illa. Og illt mannsins. Þú ert enn að leiðbeina og enn að rétta út hönd til að hjálpa mannkyninu allan heim að þekkja og elska. Þú. Við biðjum að þegar við leitumst við að skilja nýjustu atburðin, biðjum við leiðsögn heilags anda til að sjá. Margt er rétt. Í nafni Jesú, amen. Þetta er frekar neyðartilvik. Svona á bak við dyrnar. Ég ætlaði ekki að gefa þetta segulband, en eftir atburði sem nýlega hafa átt sér stað í Bandaríkjunum. Sérstaklega í miðbæ New York borgar, á Manhattan, með hruni tvíturnanna. Fyrir World Trade Center þann 11. september 2001. Einnig þann dag á meðan flugvél skellti í báðar þær. Byggingar ein hrapaði einnig inn í Pentagon og sorglega, hryggilega, eyðileggjandi, margir þúsundir. Af fólki í Bandaríkjunum lést. Mjög margar fjölskyldur munu verða skemmdar af því sem gerðist þann dag. Fyrir restina af lífi sínu. Þannig að við ætlum að hafa þetta sem sérstakt behin til dúr, part 7. Áður en við skoðum raunverulega atburði 11. september og afleiðingarnar og hvað raunverulega gerðist þar og. Hver var í raun á bak við það?
Ég vil undirbúa hjörtu okkar fyrir það sem við erum að fara að rannsaka og ég vil líta í Matteusarguðspjallið kafla 24. Matteusargrein 24, vers 4, 5, 11 og 24. Jesús sá auðvitað musterið í Jerúsalem og sagði: Steinarnir eru allir að fara að detta niður. Það verður ekki eftir einn stein ofan á öðrum. Og lærisveinarnir komu til hans í einrúmi og sögðu: Meistari, hvenær munu þessi hlutir gerast? Og hver verður merki komu þína og endimörk heimsins? Sjáið þið, lærisveinarnir tengdu þessar tvær atburðarásir saman. Þeir sögðu: Jæja, þegar musterið hrynur, þá. Og það verður á þeim sama tíma þegar Jesús kemur. Svo lærisveinarnir tengdu þessi tvö atburði saman. Jæja, Jesús vissi að musterið myndi eyðilagt árið 70 ekr og að koma hans yrði ekki fyrr en eftir þúsundir ára í framtíðinni. En það sem Jesús gerði var að hann gaf aðeins svarið. Það myndi einnig gerast rétt fyrir annað koma hans. Svo sagði hann í versi 4, takið eftir. Að enginn maður blekki yður. Vers 5, því margir munu koma í mínu nafni og segja, ég er Kristur, og munu blekkja marga. Vers 11, margir. Falsir spámenn munu rísa og munu blekkja marga. Og vers 24 því að þar munu rísa falskir kristar og falskir spámenn og munu sína miklar tákn og undur. Það að því marki að ef það væri mögulegt, myndu þeir blekkja jafnvel þá útvöldu. Nú 4 sinnum í þessum kafla, Jesús vísa til einhvers og hann sagði: Þú ættir að passa þig vegna þess að blekking mun vera í óðum gangi fyrir eyðileggingu Jerúsalem. Og fyrir seinni komu. Svo sagði Jesús: varist villu á endatímanum. Nú í Opinberunarbókinni kafla 13, vers 11, séum við dýr koma upp úr jörðinni, dýr sem auðvitað í Biblíunni. Spádómur táknar konungsríki eða heimsveldi samkvæmt Daniel 7. Versi 17 og 23 og þar segir að það rísi upp úr jörðinni. Í Opinberunarbók 17, 15 er okkur sagt að vatn táknar fjölda fólks og þar sem plánetan okkar, örlítið ögn okkar í þessum alheim. Er samsett af landi og vatni. Ef vatni táknar fjölda og þjóðir fólks, þá myndi jörðin tákna svæði í heiminum. Það hefur mjög fá íbúa. Svo rís þetta heimsveldi upp í 11. Versinu á svæði þar sem eru mjög fá íbúa. Og það segir að það hafi 2 horn eins og lamb, en talar eins og dreki. Nú er Kristur auðvitað kallaður Guðs lamb í Jóhannesarguðspjalli 1, 29. Átján og 19, 1. Korintubréf 5 og vers 7 og á fjölda annara staða í Biblíunni finnum við Jesú sem lambið. Og lambalíkt ríkisstjórn sem þessi dýr hér í Opinberunarbókinni 13, 11 rís upp á svæði í heiminum þar sem fáir íbúar eru. Eins og stjórnvöld trúa á að kirkjan og ríki skuli vera aðskilin, trúa þau á stjórnsýslu þar sem fólkið hefur frelsi, og það er ríki fólksins, af fólkinu og fyrir fólkið. Þetta eru einkenni lambalíks ríkisstjórnar. Einkennin af drekastíluðu stjórnkerfi. Það er þar sem kirkjan og ríkið eru saman, fólkið hefur ekki frelsi, og það er stjórnkerfi þar sem fáir einstaklingar stjórna.
Nú mjög ljóst að Opinberunarbókin 13:11 að tala uppgang Bandaríkjanna, rís upp á svæði þar sem eru fáir íbúar, ekki eins og þeir sem rísu upp í gamla heiminum við Miðjarðarhafsvæði Evrópu og Asíu. Bandaríkin. Ríki rísu upp og trúðu á aðskilnað kirkju og ríkis, á trúfrelsi, á málfrelsi, frelsi til og rétt til að bera vopn. Og margar aðrar frelsi, og það ríkisstjórn fólksins, af fólkinu og fyrir fólkið. Svo þessi önnur skepna opinberunarinnar. Bandaríkin Norður-Ameríku gegna afar lykilhlutverki í lok versögunar. Í versi 14 segir að Bandaríkin Hann blekkir þá sem byggja á jörðu með þeim kraftaverkum sem hann gat gert fyrir augliti dýrsins. Nú þetta áhugavert. Bandaríkin Norður-Ameríku, segir Biblían, munu nota blekkingar til að blekkja heiminn. Þau munu segja við heiminn, förum við þessa leið. Vegna þess að þessi leið rétt þegar í raun ættum við að fara í nákvæmlega gagnstæða átt. Þú sérð, blekking. Einfaldlega að segja einhverjum að eitthvað sé á ákveðin hátt þegar það algjörlega öðruvísi. Svo Jesús varðaði okkur 4 sinnum að vara okkur við blekkingum og Opinberunarbókin 13:14 segir að Bandaríkin myndu nota blekkingar til að leiða heiminn niður á eyðileggjunarleið. Nei, þetta ekki auðveld orð að taka. Ég bandarískur að uppruna og uppeldi. Ég elska þetta land. Ég ættjarðaráskjarn í gegn og gegn. Vinir, við verðum að greina staðreyndirnar. Við höfum sál til að bjarga í okkar eigin, auk þess höfum við þá sem eru í kringum okkur. Við höfum áhrif á aðra fólk og við þurfum að. Vertu vissum að staðurinn sem við stöndum á og það sem við segjum sé satt. Nú, þegar. Aftur, áður en við förum að því sem gerðist 11. September 2001, vil ég líta á eitt annað atriði með þér. Ég vil. Með þér, deila með þér nokkrum hlutum sem ég hef lært samtök sem eru mjög leynd í Bandaríkjunum. Þau voru stofnuð rétt eftir. Eftir fyrri heimsstyrjöldina. Hún var kölluð og kölluð ráðgjafanefnd utanríkismál. Ef þú ferð á netið og slærð inn ráðgjafanefnd erlendur sambönd og leitaðu uppi á öllum ýmsum stöðum á netinu varðandi þennan hóp, þá finnur við gríðarlegan fjölda. Efni. Ég ekki að draga þetta fram úr myrkrinu í einhverjum leyndum horni. Það þarna á netinu að bíða eftir að þú rannsakir það. Sumt af því sem ég fann á internetinu snýr að Council on Foreign Relations. Það var stofnað 1921, rétt eftir fyrri heimsstyrjöldina, í eitt tilgang. Og eitt tilgangi eingöngu var ráðgjafarstofnun erlend samskipti stofnuð. Í raun, leyfðu mér að lesa það fyrir þig. Admiral Chester Ward, hann mun segja okkur hvers vegna KFOR var stofnað. Hann var meðlimur í KFOR í 6 ár. 16 ár. Hann yfirgaf það í andúð vegna þess að hann áttaði sig á því að KFOR var að efla afvopnun. Og niðursökkun bandarísks fullveldis og þjóðlegrar sjálfstæðis í öfluga einheimskistjórn. Leiðtogar þess hóps.
Drottinn sagði samsettur af einum heimsluta alþjóðlegum stjórnmála hugmyndafræðingum, meira virðingafyllri nefndir skipulagðir alþjóðasinnar. Svo þá markmið Council on Foreign Relations 1, það að eyðileggja fullveldi. Af hverju landi í þessum heimi og færa það inn í einn heimsríki? Richard Rovere þetta frá nýju amerísku Bush og ráðinu fyrir byltingu 12. Mars 2001 rétt af. Internet. Richard Rovere, hann meðlimur í ráði formgerðir. Hann segir að Kefir sé einskonas forseti fyrir þann hluta stofnunarinnar sem leggur örlög okkar sem þjóð. Barry Goldwater, í sjálfsævisögu sinni With No Apologies, skrifað árið 1979. Hann sagði þetta. Þegar nýr forseti kemur til valda mikil starfsmannavelta, en engin breyting á stefnu. Á árum Nixon, Kissinger. Meðlimur Kefir var ábyrgur fyrir utanríkismálum. Þegar Jimmy Carter var kjörinn var Kissinger skipt út fyrir Zbigniew Brzezinski. Meðlimur Kefir og foringi Davíðs Rockefeller. Svo þú sérð, það sem þessi maður einfaldlega, Barry Goldwater. Sagði var að Richard Nixon hefði Henry Kissinger sem utanríkisstefnumótara sinn. Kissinger var hluti af Kefir. Þegar Nixon fór út af embætti og Jimmy Carter kom inn, auðvitað, eftir að Gerald Ford var í stuttan tíma. Kissinger var skipt út fyrir Brzezinski, en hann var líka meðlimur í Kefir, svo utanríkisstefnan breyttist ekki. Breyting þótt annar væri repúblikani, Nixon, og hinn demokrati, Jimmy Carter. Meginatriðið þetta. Kefir hér í Bandaríkjunum ákveðið að koma Bandaríkjunum inn í einheims stjórnmálakerfi, efnahagskerfi og trúarkerfinu. Það tilgangur Kefir. Og þú segir, jæja, af hverju var það komið inn árið 1921 fyrir þessa ástæðu? Markmið elítuhópa jarðar fyrir fyrri heimsstyrjöldina var einfaldlega þetta. Þeir vildu stofna þjóðabandalagið. En eftir fyrri heimsstyrjöldina var tilraun Woodrow Wilson til að stofna þjóðabandalagið sökkvuð af manni í þinginu sem hét Henry Cabot Lodge. Hann sagði, nei, við viljum ekki verða hluti af þjóðabandalaginu. Það mun eyða fullveldi okkar sem Bandaríkin Ameríku. Og svo Bandaríkjunum tókst ekki að taka þátt í þjóðabandalaginu, svo var þá stofnað ráðgjafanefnd utanríkismál til að reyna að fá Bandaríkin til að taka þátt. Eitt heimsveldi alþjóðlegs stjórnkerfis. Þeir mistókust eftir fyrri heimsstyrjöldina. Seinni heimsstyrjöldin var barinn með það eina í huga, meðal annars. Að fá Bandaríkin inn í Sameinuðu þjóðirnar, sem var einfaldlega framhald af hugmyndinni þjóðabandalagið. Svo leysti seinni heimsstyrjöldin í Bandaríkjunum það sem við mistókst að gera eftir fyrri heimsstyrjöldina með því að taka þátt. Í þjóðabandalaginu. Hverjir taka þátt í þessum hópi? Hver það sem reynir að fá Bandaríkin til að taka þátt? Í þessu alþjóðlega eittheim kerfi. Mig langar að lesa smá fyrir þig sumt af fólkinu, fólki þeirra. Fólk sem eru í helstu stjórnmálastöðum, þeir ákveða erlenda stefnu Bandaríkjanna, þeir taka þátt í bankastarfsemi, þeir taka þátt í fjölmiðlum.
Þeir eru viðskiptahættir, þeir starfa yfir allt bandarískt samfélag. Nú skal ég nefna nokkra. Af þessum fólki til þín, held ég að þú muni finna það áhugavert. Forseti Bandaríkjanna er hluti af Council on Foreign Relations, eins og hefur verið. Hver annar forseti síðan Franklin Delano Roosevelt? Dick Cheney, varaforsetinn, er meðlimur í KFO. Colin Powell, sem er utanríkisráðherra, Colin Powell er hluti af KFO. Hvað með í fjölmiðlum? Tom Brokaw frá NBC, Dan Rather. Af Sviss. William Paley, forseti Sviss, er hluti af KFO. David Brinkley frá NBC. John Chancellor, Marvin Kalb, Irving Leving. Hvað ABC, Ted Koppel, Barbara Walters? Hefurðu heyrt einhvern þessara einstaklinga? Þetta eru stórir einstaklingar í Bandaríkjunum sem eru hluti af ráðinu. Utanríkismál. Nú þar sem markmið þessara fólks er að búa til eina heimsríkisstjórn og að eyðileggja fullveldi Bandaríkjanna, heldur það? Þeir eru þeim sama Ameríkana. Eina tilgangur þeirra er að eyðileggja þráðinn í þessu þjóðfélagi. Nú, ég veit að það er ekki auðvelt að taka það, en Council on Foreign Relations eru fólk sem fullyrðir. Að vera Ameríkanar, en þeir vinna ekki fyrir Ameríkana. Þeir vinna fyrir alþjóðasamfélagið. Með það í huga, vil ég að þú hugsir núna með mér. Atburðum sem áttu sér stað 11. September 2001. Harmleikur. Eins og mjög líkt nánast ekkert sem við höfum séð í sögu Bandaríkjanna. Alþjóðaviðskiptamiðstöðin, Pentagon, bæði. Hrifin af flugvélum, hryðjuverkum og mörgum þúsundum lífum hafa glatast. Og það sem við höfum heyrt er, að maðurinn sem stendur á bak við allt þetta sé einn í Miðausturlöndum í Afganistan sem heitir Osama bin Laden, að hann sé. Stærri maður í öllu þessu. Og okkur hefur verið sagt að við þurfum að berjast gegn hryðjuverkum og að það sé óvinur okkar. Og þú veist hvað? Ég gæti ekki verið ósammála þeim meira. Ég trúi af öllu hjarta að við erum. Að vera settur. Ég tel að besta leiðin fyrir okkur til að skilja sögulegt atburði sé. Að greina það sem gefið er okkur eftir að atburðurinn er liðinn sem lausnin. Ef við finnum lausnina sem er komin. Fram fyrir okkur, þá held ég að við getum greinilega bent á hver er á bak við það sem raunverulega gerðist í september. 11. nóvember. Nú endurtaki ég aftur, ekki missa af þessu. Ef þú missir af öllu öðru, ekki missa af þessu. Ef þú vilt vita hver stóða hinu hryllilega árásinni 11. September 2001, hér á bandarískri jörð.
Leiðin sem við getum fundið það út með þeim lausnum sem hafa verið lagðar fram, því þær munu segja okkur hver það var í raun. Það olli þessari hræðilegu harmleik. Nú, í fréttabréfinu sem við gefum út hér hjá Trud Trimpand, þetta var eitthvað sem var skrifað 5. ágúst og sendt út til fólks 7. ágúst. Flestir fengu það 20. til 25. ágúst. Þetta var það sem var í fréttabréfinu okkar. Útgefið 17. ágúst. Og ég vitna í eitthvað annað sem við getum lært af. Oklahoma það að jesúítar hafi notað hryðjuverk til að ná löggjöf sem þeir hafa svo lengi óskað eftir. Þetta mun örugglega verður notað aftur við samþykkt þjóðlegrar sunnudagslaga. Ég sleppi niður aðeins og ég les, við erum endurtekið varað við möguleika á arabískri hryðjuverkastarfsemi. Sprengingar í Bandaríkjunum. Við erum stöðugt að vara við Osama bin Laden, arabíska miljardamæringnum sem á mikla vopnaafl. Við höfum verið skilyrðið til að trúa. Ég tel að allar sprengjuárásirnar nýlega, World Trade Center árið 1993, Nairobi, Kenya árið 1998 og jafnvel Oklahoma hafi. Arabar að vinna að því að eyðileggja Ameríku. Ég tel að þetta verði notað aftur sem reikuskja til að víkka athygli fólks frá því að sjá. Fótspor jesúítareglunar. Hvað ef jesúítareglan hefur verið að setja sprengjur á ýmsum stöðum á skipulagðan hátt? Bandaríkin gæti þetta verið notað ef næg skaði hefur verða til að hanna kúgandi sunnudag. Lög hér í Ameríku. Jesúítareglan hefur notað sprengjuárásir svo oft og svo áhrifaríkt. Gætu þeir nota þær aftur? Gæti þú sagt, Bill, ertu að segja mér að jesúítareglan og kirkjan var á bak við hryðjuverkaárásirnar á World Trade Center og Pentagon. Það nákvæmlega það. Ég að segja þér það núna. Og núna vil ég gefa þér sönnunina. Heyrðu vel. Í kjölfar hryðjuverkaárásana, flugvélin rífur inn í þessar byggingar. Ég hef safnað saman úr 2 dagblöðum, USA Today og Orlando Sentinel, og einni úr nýjustu tímaritinu Time sem kom út. Og ég vil lesa nokkrar yfirlýsingar fyrir þér. Fyrsta tekin úr Orlando Sentinel miðvikudaginn, 20. september. Frelsi og ég mun vitna í stutta stund úr greininni Orlando Sentinel sérfræðingar segja að það sé mikið. Að vera gert og það mun fela í sér miklu meiri útgjöld og skipulag, styrking lykileigna og kannski hærri skatta og afsölu. Af sumum persónulegum frelsum.
Persónuleg frelsi. Hvað þetta sem þeir tala um? Jæja. Ég las annan grein. Hún frá USA Today, 5/13. September 2001. Bandaríkin standa frammi fyrir nýrri stríðsaðstöðu gegn óvissum og feldum óvinum, freistingunni til að fórna frelsi okkar í von að vernda okkur sjálf. Að vernda fólk frá skaða öflugt. Hættan sú að við endum hvorki örugg né frjáls. Stjórnarskrárverndin fyrir tjáningu og friðhelgi sem Bandaríkjamenn meta svo hátt, endurspeglar jafnvægi milli einstaklingsfrelsis og öryggis ríkisins. Hvernig þessar línur dregnar, sögu. Kennslan beintengd við þá ógn sem við finnum fyrir varðandi öryggi landsins, frelsi. Að tala stjórnarskrárbundnar frelsi okkar og réttindi sem við höfum í réttindaskránni og greinin líkur. Við stöndum frammi fyrir raunverulegum ógnum við þjóðaröryggi. Áskorunin að mæta þeim ógnum án þess að stofna til hættu á stjórnarskrárbundnum eðli okkar eða undir. Að grafa undan frelsi og frelsi sem uppspretta okkar valds. Það hinn fína lína. Að viðhalda stjórnarskrárbundnum frelsi okkar og öryggi okkar á þessum tímapunkti á teipinni. Snúum okkur að því. Að hlið 2 af Behind the Door part 7 líkar við að bjóða þér aftur velkomin. Á teipið okkar Behind the Door part 7 við að skoða afdrifin af hörmulegu atburðum 11. September. Þegar tvítunarnir World Trade Center voru felldir af. Flugvélaráðin og síðan hrun byggingana og einnig árásin á Pentagon. Eftirmálin hafa verið. Nokkri greinar sem við höfum séð hingað til. Við höfum séð 2. Það ekki nokkrar. Það 2. 2 greinar frá Orlando Sentinel og USA Today. Það hefur verið rætt að afsala okkar stjórnarskrárbundnum frelsi til að viðhalda þjóðaröryggi. Og öryggi fyrir okkur sjálf og fyrir landið okkar. Sama dag eftir. Hríðilega harmleikurinn 12. September, Orlando Sentinel, forsíða neðst, þar var sagt okkur hvað var inni. Dagblaðið og blaðsíðu 15 stóð frelsi eða öryggi. Hryðjuverkahættir geta þýtt. Afsala nokkrum persónulegum frelsum. Nú held ég ekki, og ég veit fyrir mig. Ég ferðast, ég fljúg, og ef þegar ég fer á flugvöllin, ef ég beðin að láta skoða töskuna mína, vilja þeir sjá hvað inni. Ég hef ekkert vandamál með það. Reyndar verð ég ánægð ef þeir skoða allir séu að taka að sér það sem öruggt. En ef við að tala persónulega frelsi sem tryggð í stjórnarskrá Bandaríkjanna, þá hafa vandamál vegna þessa eins og grein sem við lásum sagði, þá þessa frelsi sem við höfum, trúfrelsi.
ræðufrelsi, réttur til að bera vopn, réttur til sanngjarns réttarhöld og svo framvegis. Þetta eru frelsi. Sem hafa verið uppspretta máttar Ameríku síðustu 200 ár og lengur. Og þess getum við aldrei látið okkur nægja. Spurningin sem var sett fram í lesendafórunum Orlando Sentinel, 12. september. Spurningin var sett fram, hvaða persónulega frelsi myndi þú gefa upp til að berjast gegn hryðjuverkum? Svo er spurningin verið að bera fyrir fólk. Jæja, hvað myndi þú gefa upp til að takast á við hryðjuverk? Nú, mér fannst sem svörin vera alveg áhugaverð. Einn einstaklingur skrifaði inn daginn eftir og sagði, mér er ekki mál að þurfa að gefa upp eitthvað fyrir hina meiri góðu mína. Að reka stjórnvöld í Bandaríkjunum og stjórna fjölmiðlum okkar, hvað ef þeir segja okkur að til að varðveita öryggi okkar? Við verðum að afsala okkar rétti til að tilbiðja Guð í samræmi við samviskuburð okkar. Hvað er bandaríska stjórnvöldin? Segir að til þess að við séum frjáls og örugg getum við ekki lengur haft málfrelsi. Við getum ekki lengur haft skotvopn. Við getum ekki. Hafa ekki lengur rétt á sanngjörnu réttarhaldi. Hvenær sem einstaklingur. Munum aðstæðum mun leitast við að eyðileggja stjórnarskrárbundin frelsi sem við höfum. Við erum ekki að eiga við Ameríkana sem elskar stjórnarskrá okkar. Við erum að eiga við einhvern sem segist vera Ameríkani. En hver er í raun og veru að vinna fyrir alþjóðasinnana og í því sambandi er ég að tala sérstaklega kaþólska kirkjuna. Einnig myndi ég skipa alþjóðlegu bankamönnunum sem vilja eyðileggja stjórnarskrána í þessu landi og setja upp tilbeiðslu á alþjóðavísu. Gali páfans Rómar. Ertu tilbúin til að gera það? Þangað erum við á leiðinni. Þessi einstaklingur sagði nú þegar að mér sé ekki á móti því að þurfa að gefa upp eitthvað fyrir hina meiri velferð minna og bræðra minna. Systur. Annað fólk skrifaði inn, segir að hvað varðar spurninguna, hvaða persónulega frelsi myndi ég gefa upp? Ég get hugsað til að hjálpa til við að koma í veg fyrir aðra harmleik. Við verðum að vera mjög varkár í rannsókn okkar til að vera alveg viss hvað aðgerðir okkar gætu leitt til. En við verðum að halda áfram til að útrýma ógninni og horfa til leiðtoga okkar til að halda öryggi á öllum sviðum sem forgangsverkefni til frambúðar. Myndirðu samþykkja það? Annað fólk sagði að það sé talað að við missum meiri frelsi okkar. Ef þetta gerist, hafa hryðjuverkamennirnir unnið. Við höfum frelsi til að verja okkur. Eða höfum við það? Annað sagði að við verðum að verja okkur aftur. Hvers kyns takmörkun eða tap á borgaralegum frelsum sem afleiðing þessa harmleiks til að láta okkur gefast upp er ein af markmiðum þessara manna. Ég gæti ekki verið meira sammála að láta okkur líkjast öðrum. Heimurinn og ekki einstakur er ein af markmiðum þeirra og ég get ekki verið meira sammála því. Við berjumst á móti með því að viðhalda stjórnarskráni okkar og viðhalda öllum réttindum okkar óskertum.
Ég þakka Guði fyrir þessa viðbrögð þessa herra frá Kissimmee, Flórida, því það engin vafi á því að fólkið sem framdi þessa glæp. Af 11. September hafa sem eina markmið sitt að eyðileggja frelsi okkar. Í tíma. Tímarit 24. September 2001. Við lesum úr grein eftir Richard Lakeyo og við The Way. Helstu fólkið í útgáfudeild Time tímaritsins eru allir meðlimir í Council on Foreign Relations. Flestir, ef ekki allir. 2 dögum eftir árásirnar á World Trade Center í Pentagon, áttaði Virginia Sloan sig á því að ef hryðjuverkamennirnir vildu ráðast á frelsi Bandaríkjanna, þá höfðu þeir náð einhverjum árangri. Þeir höfðu komist áfram. Frjálslyndir ríkisborgarar búast við endurvaknum köllum eftir þjóðskilríkjum. Greininni haldið áfram og það þýðir að geyma allar andlitsgögnin sem safnað var eitthvað. Borgaraleg frelsislögin munu leyfa ríkisstjórninni að fylgjast með hverjum einstaklingi. Ef kerfi væri sett upp alla borg, gæti þú verið stöðvaður af myndavél þegar þú ferð í lest, stoppar við hraðbanka. Inni í búðinni, þar sem þú vinnur, erum við viðkvæm og það ákveðin áhættustig sem við verðum að samþykkja og lifa með, segir Morton. Halperin, forstari fræðimaður hjá Council on Foreign Relations. Ef þú tekur bæði öryggi og borgaralegar frelsisréttindi alvarlega, getur þú fundið lausnir sem virða. Einstaklingsréttindi og friðhelgi einkalífs og samt gefa greiningar og lögreglustofnunum þau svigrúm sem þeir þurfa. Við höfum unnið það út hvað varðar flugvelli. Enginn telur að þú hafi borgaralega frelsi til að taka hnífa með þér í flugvélar. Ég er sammála. Ég veit ekki hver tók ákvörðun að leyfa fólki að koma með hnífa samt, en það var alls ekki. Tekið úr Orlando Sentinel rétt eftir harmleik 11. September, það segir að sumir af þeim harðgerðu. Verndamenn einstaklingsréttinda, einkum American Civil Liberties Union, hafa hingað til verið þögul. Samtökin bönnuðu yfirmönnum sínum að fullyrða opinberlega. Í síðustu viku hugsanlegar afleiðingar frá harmleiknum á þriðjudag. Aklu gaf í staðinn út stutta yfirlýsingu þar sem hún hvetur leiðtoga okkar til að halda áfram að viðhalda frelsisgrundvallaratriðunum sem þjóðin heldur. Hjörtun eins og þeir elta þá sem bera ábyrgð á þessu eyðileggjandi árás á bandaríska landi. Engum eru frjálshyggjumenn áhyggjufullir að stórrenslið fyrir aukna öryggi munu fæta yfir dýrmætt frelsi. Þeir benda á að sumar tillögurnar sem eru í umferð hafi þegar verið skoðaðar og hafnað af stjórnvöldum í kjölfar sprengingarinnar í Oklahoma City árið 1995. Og þá segja þeir frá könnun Los Angeles Times, apríl 1995, rétt eftir Oklahoma City. 49 þeirra sem spurðir voru héldu að nauðsynlegt fyrir meðalmann að gefa upp nokkra borgaralega frelsi. 43 voru ósammála. Eftirfylgni könnun 11 mánuðum síðar sýndi aðeins 30. Prósentustig hélt ennþá að borgaralegum frelsum þyrfti að fórna. 65 sögðu það óþarft. Svo þú sérð rétt eftir sprenginguna. Margir eru tilbúnir til að gefa upp frelsi sitt í Oklahoma City, en 11 mánuðum síðar, mun færri.
Nú spyr ég þig, hver í þessum heimi í dag vill eyðileggja borgaraleg réttindi þín? Hver í heiminum í dag, síðustu 200 ár af þessu mikla landi, hefur viljað eyðileggja? Frelsi stjórnarskrár okkar. Var það Osama bin Laden? Voru það alþjóðlegir hryðjuverkamenn? Með miðlausturlenskum eftirnöfnum. Það er engin vafi að þetta er örugglega hljómsveit af alþjóðlegum hryðjuverkamenn, en þeir koma ekki frá Miðausturlöndum. Þeir koma frá Vestur-Evrópu. Leyfðu mér að lesa nokkrar fullyrðingar fyrir þig. Þetta er tekið úr bók Avró Manhattan sem ber heitið The Vatican anti-Dollar, blaðsíða 26. Vatíkanið fordæmdi sjálfstæðisyfirlýsinguna sem ilskuð og kallaði stjórnarskrá Bandaríkjanna djöfullegt skjal. Trúir þú því? Trúir þú yfirlýsingunni? Sjálfstæði er frá djöflinum og stjórnarskrá Bandaríkjanna er satanísk skjal. Það er það sem Róm trúir á, Karl. Nikkis bók 50 Years in the Church of Rome, pæk 300-301. Veritas, is it not an absurdity to give to a man a thing which he has sworn to hate? Bölvun og eyðilegging. Hatast, bölvuð og eyðilaði ekki Rómakirkjan trúarjátningarfrelsi þegar hún gat það örugglega. Hver myndi vilja eyðileggja trúfrelsi? Hvar finnum við trúfrelsi? Við finnum það í fyrstu breytingu á stjórnarskrá Bandaríkjanna. Stjórnarskrá og kaþólska kirkjan hatar, bölvar og vill eyðileggja hvert þráð frelsis samviskunnar í þessum heimi. Í dag, Samuel B. Morse vitnar úr 50 Years in the Church of Rome, frægi maðurinn í telegrafinum. Hann tók ferðalög árið 1833 til Evrópu og á meðan hann var í Róm, sá hann að klerkar kirkju Rómar, undir skikkun trúarlegrar sendiferðar, hafi verið mótuð gegn Bandaríkjunum. Það var samsæri til að eyðileggja þetta mikla land. Ef þú trúir því ekki, þá skrifaðu mér eða hringdu í mig og ég sendi þér. Sex önnur segulband á bak við hurðina og þú munt sjá frá 1815 alla leið niður til loka borgarastyrjaldarinnar. Og lengra hefur kaþólska kirkjan leitað, hefur myrt, hefur ráðist á forseta og aðra háttsetta embættismenn í þeim tilgangi að eyðileggja. Frelsi okkar í bókinni eftir Richard Thompson, The Papacy and the Civil Power, vitnað í bók Chenequi, blaðsíða 285. Ekkert er ljósara en það. Ef reglur Rómakirkju ná yfirhönd hér, myndi stjórnarskrá okkar falla. Þessar tvær geta ekki samexist. Þær eru opnar og beint andspæni við grundvallarkenningar stjórnkerfis okkar og alls alþýðu stjórnkerfis hvar sem er. Frá hirðingjanum af Valley Official Journal of the Bishop of Louis, skrifa 23. November 1851. Ef kaþólikar ná nokkuð tíma nægileg meirihluta í þessu landi, er trúfrelsi lokið. Enda Bishop Hughes, 26. Janúar 1852 frá New York Freeman, lýsir því yfir að engum manni sé heimilt að velja. Trúarbrögð hans. Chenequid bók aftur, blaðsíða 284. Helgasta meginregla Bandaríkjanna. Stjórnarskráin er jafnrétti hvers ríkisborgara fyrir lögum.
Grundvallarregla Rómakirkjunnar neitun þess jafnréttis. Frelsi samviskunnar lýst af. Bandaríkjanna frelsi samviskunnar lýst af páfum og ráðum Rómar sem eitthvað guðlastalegasta, óheilaga og djöfullegt sem hver góður kaþóliki verður að hata. Og eyða á hvaða kostnaði sem jafnvel lífum 26.000 bandaríkjamanna, 11. september. Þúsund og eitt. Chiniquy bók, blaðsíða 282. Kaþólski presturinn lýsti yfir, við munum stjórna Bandaríkjunum. Ríkjunum og leggjum þær fyrir fætur Kristi Jesú, svo að við getum brugðið við þeirra guðlausu menntakerfi og óguðlegu lögum frelsi samviskunnar sem. Fyrir móðgun Guðs og manna. Á blaðsíðu 283 segir Chiniquy, löngu áður en ég var vígður prestur, vissi ég að kirkjan mín var óvinur þessa lýðveldis ósigrandi. Kennarar mínir höfðu verið sammála að meginreglur kirkjunnar væru andstæðar fyrsta höfðingjanum. Sem grunnsteinarnir í stjórnarskrá Bandaríkjanna. Ég spyr þig hver var á bak við það sem gerðist. Ellefti september. Hver skapaði vandamál? Hver skapaði eyðileggingu á austurströnd Bandaríkjanna? Ameríka sem olli því að þessi harmleikur átti sér stað. Og svo, eftir að hafa skapað vandamálið. Nú býður upp á lausnina. Hver það sem hefur viljað eyðileggja þau frelsi sem grundvölluð í? Stjórnarskrá Bandaríkjanna. Hver það sem að reyna að ýta undir þá hugmynd að eina leiðin til að við getum verið örugg að afsala okkur? Frelsi. Hver hefur verið að vilja eyðileggja þessi frelsi í næstum 200 ár? Jesúítareglan í kaþólsku kirkjunni hefur viljað eyða og útrýma. Þessi land, okkar frelsi, þau voru að baki því sem gerðist 11. september 2001. Í dag heyrum við af stríði í Afganistan. Líklega á Miðausturlöndum, langvarandi stríð, okkur sagt. Hver á bak við þetta stríð? Kannski látum við forseta Bandaríkjanna segja okkur það. Dregið af USA Today, 17. september, 6 dögum eftir harmleikan. Forsíðugrein í USA Today. Það að taka á sig löngu, víðtæku árás á fjarlæg hópur af hryðjuverkamarkmiðum af alþjóðlegu bandalagi. Ólíklegum bandamönnum sagði forseti Bush fréttamönnum þegar hann sneri aftur til Hvíta hússins frá Camp David á sunnudag að stjórn hans sé að undirbúa krossferð. Gegn hryðjuverkum George Bush ekki að tala að fara eftir jesúítareglunni vegna þess að jesúítareglan stjórnar ríkisstjórn Bandaríkjanna. Ég tók eftir í ræðu George Bush ástand ríkisins í gærkvöldi 19. september.
Til sameiginlegra fundaþingsins. Ég sá að minnstakosti einn rómverskatólskan kardinála eða biskup sitja í miðri öllum. Þessir þingmanna virðingamenn. Og ég spyr í landi hins frjálsa og heimili hins hugrakka, hvað eru við að gera, leyfa á? Óvinur stjórnarskrár okkar að sitja á einni af fundum okkar gefin til. Af Bandaríkjunum og bandaríska fólkinu sagði George Bush. Við erum tilbúin að berjast krossferð gegn hryðjuverkum. Hvar höfum við heyrt krossferðir? Höfum við gleymt? Krossferðir voru háðar á myrkum öldum af kaþólsku kirkjunni. Megintilgangur þeirra var að útrýma óvinum sínum. Og í einni af krossferðum þeirra var tilraunin til að koma páfanum sem leiðtogi heimsins frá Jerúsalem. Muni þessar hryðjuverka árásir jesúítareglunar. Mun þessir atburðir leiða til þess að páfinn ríki frá Jerúsalem. Mun stríð í þeim heimshluta aukast í því magni að samþykkja að Jóhannes Páll verði settur upp, eða hver sem páfinn sem mikli friðarsmiður til að grípa inn og koma friði til. Heimur í uppnámi og stríðsástandi. Annar grein, föstudagur, 14. September 2001 frá USA Today. Þar sem leiðtogi Ísraelsmanna, Ariel Sharon, kom þessari yfirlýsingu fram. Sharon líkti Yasser Arafat við Osama bin Laden. Allir eiga sinn bin Laden. Arafat okkar bin Laden. Ísraelskt útvarp vitnaði Sharon að segja í símasamræðu sinni við Colin Powell, utanríkisráðherra. Eftirmálið af þessari harmleik langt stríð mjög mögulegt í Miðausturlöndum, hugsanlega það. Heimurinn mun líta á sem falsa Armageddon. Og hver verður fluttur inn til að koma friði á það órólega svæði? Hver? Talinn til friðar í heiminum í dag. Hann hefur skapað hryðjuverk í Ameríku til að reyna að eyðileggja. Okkar borgaralegu frelsi sem hefur leitt til þessa möguleiki á langri stríði á svæðinu. Af Afganistan og mögulega Miðausturlöndum. Það sem það gæti leitt til væri að stofna páfann sem mikla friðarsamninga. Og hann myndi ríkja og stjórna heiminum frá Jerúsalem. Svo hver var á bak við árásirnar 11. September 2001. Já, við þurfum að horfa utan Bandaríkjanna. Já, við þurfum að horfa til Miðjarðarhafsheimurinn. En ef við lítum of langt austur, höfum við farið of langt. Við þurfum að horfa norður frá Miðjarðarhafi til smátt staðar. Kalla Vatíkanið. Hryðjuverkunum árið 2001 var ætlað fyrir bak við múrana í Vatíkaninu. Það kominn tími, það liðinn tími til að tryggja að við einn með Guði og að við erum að leita með áhrifum okkar, með því sem við höfum, með tíma okkar til að ná til týndra sálna.
Fyrir Jesú Krist. Vegna þess að djöfullinn og umboðsmenn hans í þessum heimi, sem Jóhannes Páll og Vatíkanið efsti umboðsmaðurinn. Þeir eru að halda áfram með áætlanir sínar. Það kominn tími fyrir fólk Guðs til að taka þetta alvarlega. Þeirra. Látum okkur biðja. Ástkæri Faðir á himnum, við höfum fundið óvininn. Ég bið þig, Faðir, að þú styrkir okkur, að þú gefur okkur kraft til að hafa skýra. Hugur að horfa vel á það sem við heyrum, að forðast blekkingar dagsins okkar og að vera. Vertu tilbúin til að standa þegar Jesús kemur í skýjum dýrðar til að taka okkur heim. Hjálpaðu okkur að vera tilbúin þegar hann kemur. Þakka þér. Að þessi heimur sé ekki heimili okkar. Í nafni Jesú, amen. Þessi segull hefur, ég vona, opna margar augu. Vonandi að það verði styrkur fyrir þig í dögum sem koma. Svo að næst þegar eitthvað af þessu umfangi. Ef það gerist, eða eitthvað verra gerist, munum við ekki fara til Afganistan til að finna svörin okkar. Hann mun fara til Vatíkansins. Þangað til við hittumst aftur, blessi Guð þig. Velkomin í þetta forrit. Þetta hluti 8 í áframhaldandi röð okkar sem heitir Hindur dyrum. Í þessari útsendingu, í þessu forriti. Við ætlum að skoða ákveðin þema sem við finnum í sögunni, í ritningunni og einnig eitt sem hefur ákveðið og sérstakt. Við uppgang Bandaríkjanna. Og ég nefndi þetta forrit behin til Duor part 8 með undirtitlinum. $1998 endurgreiðsla. Áður en við greinum þetta forrit saman, látum okkur biðja. Kæri Faðir á himnum, þakka þér fyrir góðmennsku þína til okkar. Þakka þér fyrir að veita. Svo ríkulega og þakka þér fyrir visku og þekkingu og hjálpaðu okkur að hungra og þyrsta eftir réttlæti þínu, eftir helgiverki þínu. Hjálp því að vera hjartans grátur og löngun hvers okkar hjarta. Leiðbeindu okkur þegar við leitumst eftir skilningi. 1798. Endurgjöld. Í nafni Jesú, amen. Í gegnum spádómar Daníels og opinberunarbókarinnar. Við finnum stöðugt tilvísanir til 1260 ára tímabils. Það sett fram með táknrænum hætti á 3 mismunandi vegu. Það kallað tími, tímum og hálfum tíma. Í Daníel 7 og vers 25 og í Daníel 12 og vers 7 það nefnt. Sem 42 mánuðir í opinberunarbókinni kafla 11 og við munum skoða þann tiltekna vers fljótlega. Það einnig vísa til sem 42 mánuðir. Í opinberunarbókinni 13.
Kafla og 5. Versi. Síðan í Opinberunarbókinni 11. Kafla og Opinberunarbókinni. Sama tímabilið vísað til sem 1203 skorddagar eða 12.160 dagar, svo í öllum tilvikum. Tíminn sinnum og hálft 42 mánuðirnir og 1260 dagarnir vísa allir til sama. Tímaspádóminn. Hann nefndur 7 mismunandi sinnum. Þeir vísa allir til 1260 ára tímabilsins gegnum myrkraöldina. Það kom niður í byrjun á 58 og náði alla leið niður í 1798. Það var á 58 að tilskipunin. Það sem Justinianus hafði gert árið 533 tók í raun og veru gildi og Justinianus árið 533. Allar kirkjur kristniheimsins. Það var þegar Justinianus gaf út fyrirmælin árið 533, en þau gátu ekki verið framkvæmd vegna þess að það voru enn 2. Valdar og auskotar. Þessir valdamenn voru sigraðir, vandar árið 534, auskotar voru reknir frá Róm árið 538 og voru algjörlega útrýmdir árið 551. En eftir 538, páfadæmið, rómversk-kaþólska kirkjan, hafði byrjað á yfirráðum, hafði henni verið veitt yfirráð yfir öllum kirkjum kristni. Og það hélt áfram, vel niður í meira en 1000 ár. Og auðvitað eftir að 10, 11 og 12. Öldinni fékk páfadæmið ótrúlega vald yfir konungum jarðarinnar líka, en það vald var þeim gefið. Í 538 myndi halda áfram niður í 1798. Við lesum í Daniel 7. kafla og 20. og 5. versinu litla hornið. Og vald. Það segir, og hann mun tala mikil orð gegn hæsta, og mun þreyta helga hæsta, og mun hyggjast að breyta. Tíma og lög, og þau verða gefin í hönd hans þar til tími og tímar og hálfur tími. Nú þetta fyrsta tilvísun í 1260 ára tímabil. Daniel 12 og vers 7 vísa til sama tímabilsins. Ég heyrði manninn klæddan í lín sem var á vatnunum í ánni þegar hann hélt uppi. Upp hægri hönd sinni og vinstri hönd sinni til himins og sverji við hann sem lifir að eilífu að það verði í tíma, tímum og hálfu og þegar hann hefur lokið að dreifa. Kraft hinna heilugu fólksins, allir þessi hlutir munu vera fullgerðir. Svo hér finnum við aftur sama 1260 ára tímabili vísað til sem tíma, tímum og hálfum tíma. Sama tímabil aftur vísað til í Opinberunarbókinni kafla 12 og vers 14 þar sem lestu þessum orðum, og konunni voru gefnar 2 vængir, þetta kirkja Guðs, 2 vængir af mikilli örn, svo að hún gæti flogið í eyðimörkina, í sinn stað, þar sem hún nærði. Tíma og tímum og hálfum tíma frá andliti naðrunar. Svo höfum við þar aftur 3,5 tíma þar sem kirkja Guðs myndi. Í einangrun alla myrkuöldina. Nú segirðu, jæja, Bill, hvernig færðu 1200 og 60 ár frá 3,5 sinni? Jæja, leiðin sem við gerum það einfaldlega þessi. Ef þú horfir í Daniel kafla 4, Daniel kafla 4 finnum við
Sagan mikla fall Nebúkadnessars og við finnum í spádómnum sem var gerður Nebúkadnessar og baráttu hans innan. Geðveiki. Daniel kapli 4, vers 23 og 25 segja að 7 tímar skulu fara yfir hann. Svo 7 sinnum fyrir 7 sinnum, Nebúkadnessar væri brjálaður maður. Í Encyclopedia Britannica rætt þá staðreynd að Nebúkadnessar var brjálaður. Í það bil 7 ára skeið. Og við lesum líka í bók eftir einn dásamlegan kristinn rithöfund og spámann. Guaid, boðberi drottins, þar sem hún lýsir í bókinni Spámanna og konunga, Billis. 520 í 7 ár var Nebúkadnessar furða öllum þegnum sínum. Í 7 ár var hann auðmýktur fyrir öllum heiminum. Svo við finnum að tími táknar þá 1 ár. Nú erum við að segja að páfadæmið, rómversk-kaþólska kirkjan, hafi ríkt í 3-2 ár. Jæja, nei, við erum augljóslega að takast á við. Spádómatími. Vegna þess að páfadæmið í júní 54 hætti ekki stjórn sinni yfir þessari jörð, heldur hélt það áfram í tímabili 1200. Á 60 árum. Ef við tökum árið samkvæmt ritningunni, finnum við í 1. Mósebók. Í sögunni flóðið segir að Nói fór inn í örkina á öðrum mánuði og 17. degi mánaðarins og hann dvaldist í örkinni þar til. 7. mánuðurinn 7. mánuðurinn og 7. dagurinn í þeim 7. mánuði. Og við finnum þessar upplýsingar í 1. Mósebók kapla 7. Vers. Það segir að Nói í öðrum mánuði, 17. degi mánaðarins, þá hófst rigningin. Og vers 24 í 1. Mósebók 7. kapla segir að vatnið hafi ríkt á jörðinni í 150 daga. Og í 1. Mósebók 8. kapla vers 4 segir að örkinni hafi hvílst. 6. mánuðnum á 17. degi mánaðarins á fjöllunum í Ararat. Svo frá öðrum mánuði, 17. degi mánaðarins, til 7. 17. dagur mánaðarins, það eru 5 mánuðir. Og samkvæmt 1. Mósebók 7. Kapla 24. Vers segir að vatnið hafi ríkt yfir jörðinni 150 daga. Jæja, við höfum 5 mánaða tímabil sem jafngildir 150 dögum. Það eru 30 dagar í biblíumánuði. Það eru 12 mánuðir í biblíu. Biblíuár. Því 12 mánuðir sinnum 30 dagar á mánuði jafngilda 360 dögum. Við lesum þá. Að páfadæmið myndi stjórna í 3,5 sinnum eða 3,5 ár. Jæja, þess vegna ætlum við að bæta við 300. 3 sinnum og svo tökum við helming af 360 sem jafngildir 180. Og ef þú leggur allt þetta saman, 360, 360, 360. Það eru 1080 auk annara 180 sem gefur okkur 1260 daga. Með það í huga. Við finnum í Fjöldabók 14 og vers 34 og í Esekiel kapla 4 og vers 6 að dagur í spádómsritningum biblíunar táknar 1 ár. Ár. Svo 1260 dagar jafngilda 1260 árum. Þannig að við finnum þá þessa spár tíma. Tíma og hálfur tími, allt vísa til 1260 ára. Nú lesum við líka, og ég. Ég veit að ég fór mjög hratt í gegnum það. Ef þú vilt frekari upplýsingar það, skrifaðu til mín og ég sendi þér teipin sem heita, það er komin tími, partur 1 og 2 sem munu fara í smáatriðum. Hvernig á að reikna út tímapróf?
Nú finnum við nokkrar aðrar tilvísanir í sama 1260 ára tímabilið af Róm. Kirkjuríkisstjórn. Við finnum það nefnt í Opinberunarbókinni 11 og vers 3 þar sem Biblían segir að ég mun gefa vald til 2 vitna minna. Og þeir skulu spá 1230 daga klæddir í sekkjaklæðum. Svo finnum við hér að Gamla og Nýja. Testament, þá 2 vitnar myndu spá 1260 daga í harmi, í felum, leynilega, í hellum. Leynd gegnum myrkraöldina. Svo 1260 dagar Opinberunarbókarinnar 11 og vers 3. Það sama á tíminn, tímarnir og hálfur tími. Við sjáum þetta vísa til aftur í Opinberunarbókinni 12 og versi 6 þar sem það segir að konan flúði í eyðimörkina. Þar sem hún hefur stað sem Guð hefur búið til þannig að þeir skulu fæða hana þar í 1230 daga. Svo aftur, 1260 ára tímabil, 538. 1798, þá finnum við 42 mánuðina í Opinberunarbókinni 11, vers 2 og Opinberunarbókinni 13 og vers 5 en hinn í garð sem utan fyrir musterið, lát hann vera ómældan, því að honum gefið heiðingjum, og þeir munu traðka undir fótum sér hina helgu borg. Og 2 mánuðum. Jæja, það 42 mánaða tímabil, 30 dagar á mánuði, margfalda saman gefur þér 1260 daga. Og auðvitað lesum við þessa sömu yfirlýsingu í Opinberunarbókinni 13 og vers 5 þar sem það segir að honum var gefið munnur að tala mikil mál í blasfemi. Og vald var gefin honum að halda áfram 42 mánuðum. Svo finnum við endurtekið, 7 sinnum til að vera nákvæmur, þessa tímabil. Tímabil sem vísað til í ritningunni 12.160 ár af páfaforseti yfir kirkjunni og ríkinu. Nú vitum við að árið 1790 og 8 sendi Napóleon Bonaparte einn af herforingjum sínum. General Berthier, inn í Róm, og í þeirri bardaga sem fylgdi, var páfadæminu, páfanum, færður í útleið, og hann. Þegar við vorum í haldi, það sem við verðum að spyrja okkur sjálf í þessari útsendingu einfaldlega þetta. Kaþólska kirkjan stjórnaði Frakklandi. Frakkland var eina stóra landið í Evrópu þar sem siðbótin tók ekki rót vegna þess að franska fólkið var stöðugt. Fransku umbótasinnarnir voru stöðugt ofsóttir af kaþólsku kirkjunni, svo við finnum þá kaþólskan þjóð. Frakkland fer inn og tekur páfan höndum. Það nú alls ekki skynsamlegt, en þegar við skiljum það í ljósi endurgjalds. Hefndina, þá held ég að við gerum það. En þú veist, í raun byrjar þessi saga ekki árið 1790 og 8 með banasárinu. Saga 1790 og 8 byrjar fyrir það, það bil 50 árum fyrr. Ég vil lesa fyrir þér úr bók. Bók sem kallast Jesuit Enigma, skrifuð af fyrrverandi jesúita Boyd Barrett árið 1927. ...209 af bók hans jesúitareglan hafði náð hámarki valds og metorða snemma á 18. öld. 8. áratugurinn. Það hafði orðið áhrifameira og ríkari en nokkur önnur stofnun í heiminum. Það hélt stöðu í alþjóðamálum sem engin eyðabundin hópur.
Af mönnum hefur aldrei áður haldið því nær allir konungar og yfirhöfðingjar Evrópu höfðu aðeins jesúíta sem ráðgjafa samviskunnar sinnar, svo að allt Evrópa. Sýndist vera stjórnað af jesúítum einungis, svo á fyrstu árum 18. aldar stýrði jesúítareglan heiminum á þeim tíma. Á þessum tíma, þó, 1750, finnum við að það var eitthvað. Komandi inn í Suður-Ameríku, á stað sem kallast Paragvæ, mjög lítið, ómerkilegt suðuramerískt land. Jesúítareglan fyrir. Í langan tíma, 50 til 100 ár, höfðu þeir komið á kerfi í Paragvæ sem þeir kölluðu minkunina í gegnum þessar minkanir. Jesúítareglan var að græða milljónir og milljónir dollara. Jesúítar stjórnuðu fólk í Paragvæ og þeir skiptu þeim upp í litla þorp og hvert einasta þorp var ábyrgt fyrir jesúítagenerál, jesúítaleiðtoga í þessum litlu þorpum. Paragvæ og öllum fólki væri gefið nóg að borða, þeim væri gefið staður til að búa, en vörur sem þeir gerðu, jurtir sem þeir framleiddu. Húðir, talgur, klukkur og aðrar vörur sem fólkið í Paragvæ framleiddi voru sendar til Evrópu til sölu og jesúítarnir voru að framleiða. Milljónir. Þeir voru að verða mjög, mjög öflugir. En að lokum, eftir tíma, eins og allt gerir alltaf. Það byrjaði að koma fram að jesúítarnir voru að verða mjög, mjög ríkir með þessum aðgerðum og sömuleiðis konungar Portúgals. Á Spáni og Frakklandi og Malta lærðu þeir þennan samsæri sem jesúítarnir voru að nota til að græða milljónir dollara. Að lokum árið 1759, það bil 40 árum fyrir 1798, 17 ár. Áður en sjálfstæðisyfirlýsingin var undirrituð, rekur Jósef I, konungur Portúgals jesúítaregluna úr. Þetta ríki. Þetta Portúgal, 1759. Nú, Portúgal var kaþólskt land, en samt sem áður. Jósef var svo uppræstur og svo reiður yfir því að jesúítar deildu ekki auð sínum með honum, að hann var hræddur að þeir væru að verða of öflugir, að hann sagði, ég ætla að kúga þá. Ég ætla að reka þá úr ríki mínu. Og hann gerði það árið 1759. Við lesum frá Bókin Vatikan Assassins eftir Erik John Phelps á blaðsíðu 291. Hann vitnar í bók sem kallast The Complete History af jesúítareglunni, blaðsíða 583. Til að vernda konunglega heiður minn, skrifaði Jósef I konungur, til að viðhalda óskaddaðri sjálfstæði mitt sem fullvalda og stjórnanda, til að fjarlægja úr miðju ríki mínu slíka óvenjulega og mikla óþægindi, og til að vernda þegna mína frá. Ég lýsi því yfir að svokölluðu kirkjufólki, það jesúítarnir, séu algerlega spilltir, að þeir hafi víkst frá reglum þeirra heilögu. Ég lýsi þeim yfir sem illþekktum uppreisnarmönnum, svikumönnum, óvinum og truflunarmönnum friðarins og skipa því að hver og einn þeirra sé talinn uppreisnarmaður og svikari. Á grundvelli þessa lýsi ég yfir að þau séu afnátturlist, útlagð, ólögleg og útskúfuð og skipa að þau verði rekin úr öllum ríkjum mínum. Og lén án þess að fá leyfi til að snúa aftur hvenær sem er. Þetta gerðist árið 1759.
3 árum síðar, árið 1762, annað kaþólskt land í Evrópu. Rekaðist við jesúíta líka vegna þess að þeir voru að verða of öflugir og þessir kaþólsku keisarar í Evrópu voru hræddir. Þetta var konungur Frakklands, Lodvík XI, 1762. Við lesum þetta. Bókin eftir Rú Thompson með titilinn Footprints of the Jesuits, blaðsíða 217 og 218. Þar með fjárfestingin. Inn í stjórnarskrá og lög jesúítasamtakanna leiddi til setningar þingsályktunar sem sýnir hversu mikil óvild þá var við samtökin í Frakklandi. Það fordæmdi kenningar þeirra og framkvæmdir sem afbökandi, eyðileggjandi fyrir hverja trúareglu og jafnvel fyrir heiðarleika. Hættulegt fyrir réttindi einstaklinga yfirvalda að stofnanir jesúíta skyldu hætta tilvist að eilífu allan heim. Allan ríkinu. Svo að fyrir 1762 höfðu 2 kaþólskir konungar í Evrópu. Bannaði jesúítana vegna þess að þeir óttust vald þeirra og auð þeirra til að ráða yfir og stjórna þessum kaþólsku yfirráðum. Af Evrópu. Það tók ekki langan tíma, en 5 árum síðar, annar kaþólskur konungur Spánar, í þetta sinn Karl III. Rekstri jesúítum úr ríki sínu árið 1767. Þetta sinn lesum við frá Encyclopedia Britannica, blaðsíða. Stærsta verk Karls III, rekstur jesúíta, hefði aldrei verið framkvæmt ef hann hefði ekki verið sannfærður. Pólitísku nauðsyn þess hafði skipunin þegar verið rekin út af Pombal frá Portugal, af Chosio frá Frakklandi þegar Karl III var. Sannfærður að uppþot í Madrid hefði verið hvatt af jesúítum. Og svo árið 1767 bannfærði kaþólska keisarinn af Spáni jesúítana frá ríkjum sínum. Þrír öflugir kaþólskir konungar á meginlandi Evrópu höfðu rekið jesúíta út af ríkjum sínum fyrir árið 1767. Eitt ár síðar, á eyjunni Malta, 1768, frá Manuel. De Fonseca, foringur riddaranna af Möltu, lýsti þessu árið 1768, jesúítarnir hafa gefið mikið. Vandræðum var rekin burt og eignir þeirra gerðar upptækar. Það gerðist 1768. Með því að jesúítarnir hafi nú verið reknir burt frá Suður-Ameríku og frá öflugustu rómversk-kaþólsku þjóðunum á meginlandinu. Af Evrópu. Konungar Evrópu kröfðust þess að páfinn leggi niður jesúítaregluna. Þegar Clemens XIII. Páfi var að fara að gera þetta, var hann. Plasonet kvöldið áður. Við lesum þetta í Footprints of the Jesuits eftir Rú Thompson, blaðsíða. Þetta Clemens XIII. Hann gerði þetta árið 1769 eða reyndi að gera það. En áður en nóttin kom, hlustaðu á það sem Thompson segir í bók sinni nóttina fyrir þann dag sem ákveðin var fyrir almenna athöfnina til að tilkynna afnám jesúíta, Clemens.
13 var skyndilega gripinn af krampa og lést og lét verknaðinn óframkvæmdan og jesúítana sigurvegara. Skráir þetta atburð í þeim hnitmiðum og tjáningaríkum orðum að jesúítarnir hefðu eitrað honum. Og svo myndi það bíða í 4 ár í samantekt. Tekið úr bók eftir Emmet McLaughlin, fyrrverandi jesúít, sem ber heitið Inquiry into Lincoln's Assassination, Billis. 84 og 85. Við lesum orð McLaughlin. Jafnvel eigin kaþólsku lönd þeirra urðu loksins metin af jesúítapólitískum vafasamlegum leikjum og fjárhagslegum. Og í sjálfsvarnarhætti neyddust til að reka þá burt. Portugal, Angola, Góa og Brasil tóku þátt í 1759. Frakkland fylgdi 5 árum. Nokkrar ítalskar ríki, Parma, Sicílei, Napoli, fylgdu í kjölfarið. Spán rekaði þá út árið 1767. Þessi tilskipun bannaði þeim starfsemi á Filippseyjum, Argentínu. Nýja Granada, Kólumbía, Perú, Chile, Ekvador, Guatemala, Kúba, Puerto Rico, Mexíkó, Nýja Mexíkó, Arizona, Austurríki gerði það sama. Árið 1773. Og að lokum árið 1773 páfi Clemens X. Pólskur jesúítareglan að öllu leyti með skjalinu hans Dominus ac Redemptor. Á þessum tímapunkti á teipinni snúum við henni við fyrir hlið 2 af 1798 endurgjaldi. Velkomin á hlið 2 af forritinu okkar sem heitir 1798 Payback. Við tökum eftir af hlið 1. Þremur árum fyrir undirritun sjálfstæðisyfirlýsingarinnar, að minnstakosti 4 öflug lönd í Evrópu. Evrópa og margir aðrir í Suður-Ameríku og í Austurlöndum fjær höfðu rekið jesúítaregluna út úr yfirráðasvæðum sínum. Meðal þeirra voru kaþólska Frakkland, kaþólska Spán, kaþólska Portugal og jafnvel páfadæmi sjálft. Áhugavert að taka eftir að Clemens XIV. Páfi sem gaf út tilskipunina að reka jesúítaregluna, 1773, sagði þetta í bókinni sem ber heitið Saga rómverskrar trúar, vitnað í Vatikan Assassins, blaðsíða 297, blaðsíða 604 í bókinni Saga rómverskrar trúar. Þar sem Clemens XIV. Páfi lýsti yfir að niðurlagningin sé fullgerð, iðrast ég ekki yfir henni, þar sem ég einungis ákvað hana eftir að hafa skoðað og metið allt og. Því að mér fannst það nauðsynlegt fyrir kirkjuna. Ef það hefði ekki verið gert, myndi ég gera það núna. En þessi bæling verður dauði minn. Páfi Clemens sagði það í júlí 1773. 14 mánuðum síðar, Páfi Clemens. XIV var dauður. Hvernig gerðist það? Hver hefði gert það? Svona hræðilegt. Í The Footprints of the Jesuits eftir Ru Thompson, á blaðsíðu 227 og 228, lesum við þessi orð. Bóndakonu var sannfærð að komast inn í Vatíkaninn með dulargervi og bjóða páfanum fíkju þar sem eitur var falið. 14 var mjög hrifinn af þessum ávöxtum og borðaði hann án þess að hika. Sama dag voru fyrstu einkenni alvarlegra veikinda greind.
Hann varð brátt sannfærður að hann væri eitraður og hann sagði, vei, ég vissi að þeir myndu eitra mér, en ég bjóst ekki við að deyja á svo hægum og grimmilegum hátt. Hans fyllilegu þjáningar héldu áfram í nokkra mánuði þar til hann lést. Fátæka fórnarlambið, sagði kormininn hinum ömurlegu jesúítum. Það voru aðri páfar sem létust á mjög svipuðum hátt. Það var Píus X páfi sem lést árið 1939, rétt áður en hann átti að halda ræðu. Til þýsku kaþólíkum að hann styðji ekki Hitler. Þú sérð, páfi Píus X hafði stytt Hitler upp að þeim tímapunkti, en hann áttaði sig á því hvað. Hann var ógeðslegur maður. Og svo var Píus X páfi að fara að gefa út tilskipun til allra þýskra kaþólskra að fylgja ekki Hitler, en það var ekki.
Af Bandaríkjunum, Bliss. 119 til 122 lesum við þessi orð. Í meira en 2 öld höfðu prótestantskir sértrúarsöfnuði settu. Það var England og það væri í gegnum England sem jesúítareglan myndi leitast við að stjórna og stöðva upphaf annars mótmælenda. Þeir myndu nota England til að stöðva nýlendurnar í Bandaríkjunum. Við lesum frá jesúítunum eftir David Mitchell. Bliss 186 segir, höldum í stráin, hafði jesúítastjórinn Resi fengið hughreysingu þegar bróðir konungs Georgs í hertoginn af. Enska grein riddaranna af Möltu árið 1782. Árið 1795 var Stonyhurst, ein af fegustu landegnum Englands, gefin til. Bandaríkjunni og að ofsækja harðlega mótmælendur í Bandaríkjunum. Munum við sjá hvernig Guð greip inn á seinni hluta 18. aldar. Þú sér það. Bandaríkin Norður-Ameríku, nýlendurnar á þeim tíma, 13 nýlendurnar, þeir gátu barist við England eins og við sáum í bandaríska byltingunni. En hefðu þessar önnur þjóðir Evrópu, þessar önnur kaþólsku lönd, ef þau hefðu verið í góðum stöðum hjá jesúítareglunni? Kaþólska Spán, kaþólska Frakkland, kaþólska Portugal, kaþólska Ítalía, kaþólska Malta og margar aðrar þjóðir frá Suður-Ameríku og Austurlöndum fjær. Ef allar þessar kaþólsku þjóðir hefðu verið í stuðningi við jesúítaregluna á 8. áratugnum, hugsaðu hvað hefði komið á móti.
Svo við sjáum hvernig hönd Guðs leiddi og hvernig brottrekstur jesúítareglunnar frá öllum þessum kaþólskum löndum gerði það mögulegt fyrir Bandaríkin. Rödd sem hljómaði salinn. Að mínu mati, Herra, við erum ekki bara þroskuð, við erum rotin. Sá sem ekki svarar við tónum hennar og leggur allt í að. Ákvæði þess eru óverðu nafns frjálsmanns. Þó að þessi grár hár verði að fara niður í gröfina, myndi ég. Örugglega vil ég heldur að þeir lækki þanga með höndinni á böðlinum, en að yfirgefa í þessari kreppu heilaga málefni lands míns. Það var andi manna eins og John Witherspoon og annara mikilla prótestantskra presta og leiðtoga sem bjó brautina fyrir uppganginn. Af Bandaríkjanna Norður-Ameríku lesum við frásögn annars manns. Úr bókinni sem kallast The Life of George Washington, blaðsíðu 307 og 308. Það segir að einn daginn hafi kvikari að nafni Potts verið að ganga upp með Árbakka þegar hann heyrði í afskekktu stað hátíðlegu rödd einhvers sem var greinilega að biðjast fyrir. Fram á við hljóðlega sá hann hest George Washington bundinn við lítinn tré og aðeins lengra fram í kjarrinu, höfðinginn sjálfur á knjám með. Tárin streymdu niður kinnarnar á honum, biðjandi himininn fyrir landi sínu og her sínum. Fyrir Guð einum gaf það sterka hjarta eftir. Við Guð sinn gat hann örugglega farið með vandamál sín og á þeim armi örugglega hvílt. Hversu háleitur virðist hann? Hversu? Gott og heilagt virðist málið sem hann stóð í því hann ber það fyrir hásæti réttláts Guðs, finnandi að það hefur hans samþykki og getur krafist hans verndar. Það voru bænir mótmælenda nýlendumannana í Ameríku sem ollu. Keðja aðstæðna sem myndi sjá jesúítareglunni rekna úr kaþólsku Frakklandi og Spáni, Portúgal, Ítalíu. Og margar aðrar lönd. Þetta gerði það mögulegt, með bandaríska byltingunni, að bandarískir nýlendubúar fengi hjálp og aðstoð. Af stóra kaþólska herforingja Frakklands sem hét Lafayette, gerði það mögulegt fyrir landnema að fá aðstoð.
Af spænskum hermönnum og öðrum sem komu til þeirra aðstóðar í bandaríska byltingunni án sérstaks guðs. Inngrip fyrir hönd Ameríku. Í þessum athöfnum frá 7. áratugnum og 7. áratugnum, Ameríku. Líklega hefði aldrei orðið frelst land vegna þess að hún hefði verið eyðilagt í upphafi sínu af saminu jesúítastýrðum kaþólskum öflum. Evrópu. Svo sjáum við uppgang Bandaríkjanna. Ósigur jesúíta stjórnaði Englandi. En þessi saga ekki búin ennþá. Því, eins og þú sérð, eftir að nýlendurnar sameinuðust, var England neytt til að yfirgefa amerísku landið. Jesúítarnir voru reiðir, en þeir höfðu aðra viðskipti til að sinna, og á þessum tíma voru þeir að reisa upp mann á eyjunni Korsíku. Maður sem hét Napoleon Bonaparte, eins og sagan myndi skrá fyrir okkur. Malta, og það var Napoleon, verkfæri jesúíta, sem fór inn í Róm árið 1798 og gaf páfanum endurgjald. Þegar páfinn var tekinn í fangelsi það ár. Og svo sjáum við hvernig jesúítarnir notuðu Napoleon Bonaparte til að borga tilbaka þessum evrópsku kaþólsku löndum sem höfðu bælt hana niður á miðjum til síðari hluta. 1700, þú segir, en Bill, hvað kaþólska Frakkland? Var Napoleon ekki franskur herforingi og leiðtogi? Já, það var hann. En sögurnar skrá fyrir okkur tvennt. Lífshættulega mistök sem Napoleon gerði, og í báðum tilvikum kostaði það líf næstum 4.000.000 af hinum mjög hrærin af franska herliðinu. Fyrsta mistök hans var að reyna að sigra Rússland í miðjum vetri, og þar sem Napoleon hermenn voru annaðhvort að svelta eða verða. Frosinn til dauða í hræðilegum snjó rússneska vetrarins. Sögurnar skrá fyrir okkur herforingja franska herjarins. Á sleða, ríðandi í burtu, aftur til heimaland síns, yfirgefandi þá marga. Þúsundir af bestu hermönnum Frakklands. Og þá finnum við aðra mistök Napoleons í Waterloo. Í bardaga sínum við Englendinga, þar sem Napoleon gerði vígvöllurinn þar sem Stonewall. Jackson myndi fara mörg ár síðar, og það var augljóst fyrir Stonewall Jackson, miklum herforingja Suðurríkjaherliðsins í borgarastyrjöldinni, að Napoleon hafði gert banvænt mistök í orrustunni við Waterloo og mist þar með þúsundir og þúsundir af bestu hermönnum Frakka. Í höndum Englendinga. 1798 var endurgjald fyrir páfan, fyrir kaþólska kirkjuna. Og það tók aðra 16 ár, en að lokum í Vínaráðinu, eftir að Napóleonsstríðin voru lokin og jesúítarnir höfðu fengið sitt rán.
Í sigri þeirra, þá á ráðstefnunni í Vín, páfinn, Píus V, held ég, myndi endurreisa jesúítaregluna. Í öllu sinni mátt, sem og allar aðrar kaþólskar stjórnir Evrópu myndu fylgja í kjölfarið. Þegar páfadæmi fékk þær banvænu sár. Jesúítareglan árið 1773. Ég þakka Guði þegar við ljúkum þessari upptöku að. Leyfði öllum þessum atburðum til að skapa aðstæður þar sem, í forsjárstarfi hans, landnemar Bandaríkjanna. Hver myndi skapa fegustu skjal sem nokkurt skipulagt ríki hefur búið til í stjórnarskrá Bandaríkjanna? Guð opnaði. Hurð sem öll þessi atburði gætu átt sér stað og svo að Bandaríkin gætu notið þeirra blessuðu frelsi sem við höfum haft í svo langan tíma. Látum okkur biðja. Elskandi Faðir á himnum, þakka þér að þú leiddir og þú leiddir hvernig. Bandaríkin gátu komið til, þar sem þetta mikla þjóð gæti verið byggð á 2 meginreglum mótmælendatrúarinnar. Og lýðveldisstefnan hjálpar okkur að verja þessar miklu og ágætu meginreglur. Hvar sem það leiðir. Í nafni Jesú, amen. Ég vona að þú hafi fundið þetta vera blessun. Og til að hjálpa þér að skilja mjög vel mjög mikilvægt ár í sögunni sem kallast 1798. Þangað til við hittumst aftur, blessi Guð þig. Líkar við að bjóða þér velkomin á þetta segulband. Þetta er hluti 9 í okkar. Áframhaldandi rannsókn sem ber heitið Hinni dyrunum. Undirtitill þessarar segulbandar er eftir. Guðsréttur. Nýlega sagði góður vinur minn mér að hann hefði séð Yasser Arafat, leiðtoga Palestínumanna. Stjórnun, þekkt sem Pló, hitt núverandi páfa, Jóhannes Páli, og sem Yasser Arafat, þessi hryðjuverkamaður, arabískur hryðjuverkamaður sem hefur hræðilegt orðspor allan heim, þessi Yasser Arafat. Hneigði sig og kyssti páfan á hringinn. Og þetta kom vin mínum mjög á óvart því hann sagði, bíddu nú, ég hélt að Yasser Arafat væri einn af óvinunum. En í raunveruleiki skilur Yasser Arafat að hann stjórnar með guðlegri réttindum. Og sér hver annar leiðtogi, myndi ég. Næstum allir aðrir leiðtogar í heimi okkar í dag stjórna með guðlegri réttindum. Eins og þessi útvarpsútsending heldur áfram. Þú munt skilja nákvæmlega hvað það þýðir. Benjamin Disraeli, breskur stjórnmálamaður. Á 19. öld, undir stjórn drottningar Viktoríu, sagði hún einu sinni þetta, heimurinn er stjórnað af mismunandi.
Meira manneskjum en þeir sem eru ekki á bak við tjöldin gætu haldið. Svo Benjamin Disraeli gerði það mjög skýrt, þetta var aftur á 19. öldinni að fólki sem við sjáum úti að hlaupa og stjórna hlutunum í okkar heimi ekki það sem í raun að keyra senuna. Þeir eru ekki þeir sem eru í raun og veru í stjórn á því sem að gerast á jörðinni. Þeir eru einfaldlega framsækin fólk, eða eins og sagt kór. Áður en við höldum áfram á þessari teipu, látum okkur biðja. Elskandi himneski Faðir. Við þökkum þér fyrir þessa tækifæri til að skilja kennslu sögunar sem hjálpa okkur að skilja daginn í dag. Vinsamlegast leiðbeinið okkur. Með þínum anda lýstu upp huga okkar og hjörtu til að gera þinn vilja og lifa fyrir þig í nafni Jesú. Amen. Í Brownsons endurskoðun frá 1851, þetta rómversk. Kaþólsk tímarit. Í því tímariti stóð þetta, vald kirkjunnar sem hún beitti yfir yfirráðum. Haldið af guðlegri réttindum, og sá sem mótstendur því gerir uppreisn gegn konungi konunga og drottni. Af lörðum. Svo samkvæmt þessu kaþólska, rómversk-kaþólska tímariti frá 1851, kaþólska kirkjan. Allir leiðtogar með guðlegri réttindum. Nú hvað þýðir rómversk-kaþólska kirkjan þegar hún segir að hún stjórni stjórnendum með guðlegri réttindum? Rétt. Það þýðir þetta, Guð trúaði þessum heimi, samkvæmt páfadæminu, í hendur. Af páfan og nú páfan í gegnum kardínála hans. Hann sá sem á að vera í forsvari fyrir kosningarnar. Af öllum stjórnendum. Og ef stjórnandi ekki hlýðinn rómversk-kaþólsku kirkjunni. Þá í augum Rómar hefur þessi stjórnandi gert uppreisn gegn konungi konunga og drottni drottna. Svo hugmyndin guðlegt réttindi lýsir einfaldlega því yfir að það réttur kaþólska kirkjunnar. Að setja konunga í sæti og reka þá frá embætti með atkvæði, með sverði. Með hníf, með eitubolla eða með blýkúlu. Það guðlegt réttindi. Nú líklega mestu mynd af guðlegri réttindum með guðlegri réttindum nefnd í bókinni Gret. Umræður, blaðsíða 57. Við lesum þar á blaðsíðu 57. Að páfi Gregorius V, aftur á síðari hluta 12. Aldar og fram á fyrri hluta 13. Aldar lýsti páfi Gregorius V yfir. Fullkomnun hins rómverska kirkju. Meðal þeirra fullyrðinga sem hann setti fram var ein sem lýsti því yfir að kirkjan hefði aldrei vilst og myndi hún aldrei villa samkvæmt ritningunni. En það var hans forréttindi að snúa við ákvörðunum allra annara. Svo á 11. öld á 1000.
Gregorius V páfi lýsti því yfir að kaþólska kirkjan, páfinn, hefði vald til að setja keisara af. Ef honum líkaði ekki við keisara. Mundu hann gæti losa sig við hann einfaldlega vegna guðlegra réttar. Finna mjög áhugavert að árið 1065, konungurinn Hinrik IV. Þýskaland komst í deilur við páfa Gregorius V. Nú sagði páfinn að einungis hann gæti veldu biskupa, presta og ábóta. Hins vegar varð Hinrik IV af Þýskalandi mjög djarfur og hann valdi nokkra á því ári. Tafarlaust bannfærði Gregorius við Hinrik IV og leysti með því að bannfæra hann. Lét alla þegna sína undan hlýðni við sig. Það sem páfinn einfaldlega gerði, það sem Gregorius VII gerði, var að segja, vegna þess að þessi konungur hefur stétt út fyrir mark sitt og tekið sér forréttindi sem eru eingöngu mín sem páfi, leysti Gregorius alla kaþólska þegna Hinriks IV frá því að hlýða. Í hans viðveru. Ekki fyrr en hann hafði haldið áfram 3 daga föstu og játningu gerði páfinn svo að veita. Hann afsakaði. Jafnvel þá var það aðeins með því skilyrði að keisarinn skildi bíða eftir leyfi páfans áður en hann tók við táknunum eða að beita konunglegri valdbeitingu. Gregori, hrifinn af sigri sínum, gorti gort að því að það væri skylda hans að draga niður stolt. Met var kastali sem hét Canossa og nafni Canossa hefur orðið samheiti við undirgefni. Af veraldlegu valdinu eða konunga og forseta og stjórnenda til kirkjulegs valds Rómar. Og hvenær sem leiðtogi í auðmýktri undirgefni við páfan. Orðtak sem notað einfaldlega Canossa. Sem aftur táknar undirgefni höfðingja fyrir páfanum. Nú Opinberunarbókin kapli 13 og vers 3.
segir, og ég sá einn af höfðum hennar eins og hann væri særður til dauða, og banasár hennar var grætt, og allur heimurinn undraðist. Hver stjórn, hver leiðtogi hafði farið til Kanosa og að nú allir leiðtogar í heiminum. Heimurinn í undirgefni við Vatíkanið. Nú var annað sinn þar sem maður þorði að efast eða leggja undir sig valdsem. Af sennilega stærsta stjórnmálaskjalinu á miðöldum. Ég að hugsa, auðvitað, það sem var undirritað við runameti í Englandi. Hafðu litið á þetta í augnablikinu. Til að við missum ekki af þýðingu og mikilvægi Magna Carta, segir World Book Encyclopedia. Að Magna Carta leiddi til stjórnarskrárbundins ríkisstjórnar á Englandi. Hún lagði konunginn og alla aðra undir lög. Og Magna Carta. Mikilvægur atburður, undirritun Magna Carta var afar mikilvæg í ljósi sögunar, bæði Englands, mótmælendatrúarinnar og Ameríku. En hvað leiddi til Magna Carta? Árið 1205 var Hubert, sem var erkibiskup í Canterbury, forsætisráðherra af England, hann lést. Jón konungur Englandi skipaði nýjan erkibiskup eða nýjan erkibiskup. Enska kaþólska kirkjan. Skipuðu nýjan kardinála, nýjan erkibiskup líka í þeirri átökum sem áttu sér stað milli kaþólska kirkjunar á Englandi og Jóns konungs. Konungur Jóhann viðurkenndi að málið yrði ekki leyst nema það væri leitt til Innocentiusar í páfa. Páfinn Innocentius I var einn af öflugustu, dramskastu og einræðislegustu páfum dökkra alda. Svo páfinn Innocent I skipar nýjan erkibiskup af Canterbury. En Jóhann konungur verður mjög reiður yfir þessu vegna þess að Innocent páfi gerði það ekki. Eða ræði við Jón konung, skipaði hann það einfaldlega vegna þess að Innocentius I taldi að hann hefði guðlega rétt til þess. Þetta reið Jón konung mjög. Því að hann áttaði sig á því að með því að skipa hæsta kirkjustjóra Englands, var Innocentius I páfi nú að nýta völd í Englandi í miklu mæli. Gæti jafnvel skipa nýjan konung. Með Jón í mikilli uppnámi á þessum tíma, sló Innocentius I páfi. England með bannfæringu og síðan bannfærir hann konung Jón. Nú höfðu þessir tveir atburðir algeran skelfingu í. Til hjarta þessa enska konungs, Jóhanns konungs. Þegar land var lagt undir bann, þýddi það að það mætti ekki eiga brúðkaup.
Engin jarðarförir, engin skírn, engin altarisganga, kirkjudyrnar yrðu lokaðar og þetta var til mikillar skelfingar. Inn í hjörtu fólksins í Englandi. Þá þegar Innocentius í páfi bannfærði Jón, þýddi þetta að nú voru allir. Enskir kaþólikar þurftu ekki lengur að hlýða konungi sínum. Þeir gátu gert uppreisn, þeir gátu tekið hann af stóli sínum og steypt af stóli. Þá, þegar Innocentius í sá að Jóhann konungur var uppreisnarsamur í fyrstu. Ég hafði samband við franska fulltrúana í Róm og hann sagði, ég vil að þú farir að semja við franska stjórnvöld og ég vil. Þú að ráðast inn í England og eyðileggja hana. Nú velti ég fyrir mér hvort við sjáum í þessu atburði einhverja samsvörun. Þar sem rétttrúnaðar Serbar neituðu að leggjast undir vald páfans. Og svo, páfi Jóhannes Páll í og svarti. Páfinn, yfirmaður jesúíta, notaði sendimenn sína til NATO og Ameríku og Bill Clinton og sagði að þeir skyldu sprengja allt í loftu. Íslamska hreyfing sem kallast Taliban í Afganistan. Þeir eru ekki í undirgefni við páfan, þeir eru í uppreisn gegn honum og svo. Jesúítastjórinn skipuleggur og framkvæmir sprengjuárás á World Trade Center með flugvélum svo að hann. Draga Ameríku inn í eyðingu Taliban í Afganistan. Og á meðan allt þetta er í gangi erlendis og á meðan. Öll augu okkar eru beindar hryðjuverkamönnum Miðausturlanda. Núverandi forseti, George Bush, er að fara í gegnum eitt stykki. Af öfustjórnarskrárbundnum löggjöf eftir annari, 2001 Patriot Act, þrýstingurinn á leynilegar. Alþjóðadómstóllinn hljómar eins og við séum að fara aftur í myrkröldina í inkvísitunni. Í gegnum þessar tillögur, í gegnum þessar. Nýjar lög George Bush. Ég sá nýlega teiknimynd í USA Today, þar sem 2 börn voru að skreyta jólagranið og eitt þeirra söng. Hann sér þig þegar þú sefur. Hann veit hvenær þú ert vakandi. Hann veit hvort þú hefur verið vondur eða góður. Svo vertu góður fyrir sakir góðs. Nú í þeirri lög sem er sungin þennan tíma ársins, er alltaf vísa til mannsins frá Norðurpólnum. Sem er augljóslega algerlega uppspunni. En hitt barnið miskilur hverjum það er beint að, eða hann leikur eins og hann miskili. Og þegar barnið syngur þessa söng að sjá þig þegar þú sefur, vita þegar þú ert vakandi, vita hvort þú hafi verið vondur eða góður, svo vertu góður fyrir sakir góðs, hinn. Snýr sér að félaga sínum og segir í rauninni, ekki tala dómsmálaráðherra Ashcroft á þann hátt. Í þessari litlu teiknimynd hefur hún sýnt. Mjög skýrt, á mjög fyndinn hátt, eyðileggingu frelsis af persónuvernd í Bandaríkjunum. Ríki. Svo Innocentius í leggur Englandi í bann og síðan bannfærir hann Jón, sendir síðan Frakkland.
Að rífa England niður. Þetta leyti hefur Jóhann konungur fengið nóg og Jóhann konungur fer til síns eigin Canossa. Og lítur valdi páfans. Hann gefur allt England og hásæti sitt páfanum. Hann greiðir 1000 mörk á ári í skatta til páfans, svo játvarður konungur á sinn. Canossa. Við lesum í bókinni sem ber heitið Elizabeth the Last, skrifuð af Bruce Macmillan og Evan Sadler á blaðsíðu 17 í þessari framúrskarandi. Þeir lýsa viðskiptunum loknum milli Jóns og Pandóls páfalegats. Með því að konungurinn gerði hneigð fyrir prestinum með öllum þeim hlýðnaréttindum sem lénslög krafðust af undirmönnum fyrir yfirmönnum sínum. Á sama síðu 17 í þessari bók, Elizabeth the Last, mynd sem sýnir Jóhann konung taka af sér krúnuna. Fyrir fulltrúa páfans leggur hann það á jörðina og páfafulltrúin til að sýna mátt sinnar húsbónda. Sparkar Jóns kórónum eins og einskis verðan leikfang. Síðan tekur hann hana upp og setur. Á höfði konungsins. Aldrei hafði það verið augnablik af meiri auðmýkt en þetta í öllu. Af annálum Englands. En það voru aðrir í Englandi sem voru ekki við. Að leggja land sitt og líf sitt í undirgefni undir erlendan yfirvaldshafa. Enskur. Aron ákvað að þeir myndu ekki vera þrælar páfans og þeir ákváðu að þurrka af sér smánina sem Jón konungur hafði. Högguð á landið. Tóku sverð sín og lofuðu að þeir myndu viðhalda enskum frelsi. Þeir fóru fyrir Jóhann konung. Í júní árið 1215, á stað sem nefndur Runamed, og þeir krafðust þess að Jóhann konungur undirritaði stóra frjálslyndisbréfið. Konungur Jóhann mótstóð, en barónarnir voru óhrættir við hótana sem hann hafði enga vald til að halda uppi. Varða ógeðslegum uppköstum fyrir alla enska þjóðina. Og svo konungur Jóhann á Runamedi í júní 1215 undirritaði Magna Carta. Með því að gera það sagði hann páfanum að hann hefði afturkallað loforð sitt þrælkun. Og að hann hefði tekið aftur ríki sitt. Páfinn kynnti strax bannfæringu gegn þeim guðlausu og uppreisnarmönnum. Englands barónar. Hvers vegna? Því að Innocentius III páfi skildi sanna eðli stóra frjálslyndisbréfsins. Magna Carta var mikil pólitísk mótmæli gegn páfanum og gegn páfadómi. Hún markaði upphaf nýrrar pólitískrar hugmyndastefnu og réttinda. Alveg andinn í mótsögn við meginreglur og kröfur páfastólsins. Magna Carta var fyrir stjórnarskrárbundna frelsi sem stóð uppi fyrir. Andlit páfavalds og algildis. Þú sérð, Magna Carta neitaði páfanum völdin. Guðrækisréttar. Magna Carta lýsti því yfir að engin páfi hefði rétt til að stjórna öðru landi til að setja í embætti.
Hver leiðtogi, ensku barónarnir, í því að láta Jóhann konung undirrita stóru frjálslyndisbréfið, skora. Og hent út hugmyndina guðlega rétt konunga. En við skiljum. Að kaþólska kirkjan breytist aldrei. Og þegar þeir lýsa því yfir að leiðtogar séu settir í embætti með þeirra valdi og stjórn. Í undirgefni við þá valdhafa, byrjum við að sjá, þegar sagan heldur áfram, að aðrir leiðtogar munu rísa. Hafna vald guðdómlegs réttar. Stjórn Bandaríkjanna í sjálfstæðisyfirlýsingunni sem páfadæmi lýsti yfir að vera satanísk skjal. Það lýsti því yfir að Bandaríkin yrðu ríkisstjórn fólksins, af fólkinu og fyrir fólkið. Þessi staðhæfing sjálf skaut holur. Í páfavalda, eins og birtist í hugmyndinni guðlegt réttindi. Á þessum tímapunkti í upptökunni snúum við okkur að. Sleit 2 af Behindle Door, part 9, Guðsréttur. Ég vil fagna þér velkomnum. Á hlið 2 af þessu segulbandi sem ber heiti Behindle Door part 9 eða Divine Richt. Eins og við tökum eftir af hlið 1, endum við með Magna Carta. Konungur Jóhann í runameti árið 1215 og undirritun Magna Carta aftur var beint árás á. Hinn guðdómlega réttu páfans til að setja upp konunga og afhenda þá að vilja þeirra. Sennilega stærsta myndin af. Einhver sem hafnaði hugmyndinni guðlegt réttindi og sem ekki gafst fyrir því. Hafði eitt morðtilraun eftir annað á lífi hennar í 30 ár og að lokum þegar. Í hvert tilraun til morðs sem gerðist, var hinn öflugasti floti sem heimurinn hafði nokkru sinni séð notaður til að reyna að eyðileggja. Eyða hana og mótmælendatrú í landi hennar. Nafn mannsins drottning Elísabet. Drottning Elísabet. Hún var annað barn Hinriks VIII, eina barn Önnu Boleyn, annarar konu Hinriks. Elísabet komst á hásæti. Árið 1558, eftir dauða blóðugu Maríu, sem hafði ríkt í 5 ár. Úr bókinni sem ber heitið Babington. Eftir að hún hafi stegið upp á stólinn, hafði Elísabet skrifað til sig Richard Kran, enska sendiherranum í Róm, til að tilkynna fólkinu uppstigningu hennar. En hún var upplýst af helgidómleika hans að England. Var fífill heilaga stóls að Elísabet hefði ekki rétt til að taka við krúnunni án leyfis hans, að hún væri ekki fædd í lögum. Hjónaband og gæti því ekki ríkt yfir Englandi að öruggasta leið hennar væri að afsala sér öllum kröfum til hásætisins og leggja sig alfarið undir hans. Vilji, þá myndi hann meðhöndla hana eins væmilega og mögulegt væri. En ef hún hafnaði ráðum hans, myndi hann ekki spara hana. Hún hafnaði ráðum páfans og hatri frá Píusi og eftirmönnum hans var tryggt. Þú sérð kaþólska kirkjuna. Þegar þeir skrifuðu til drottningar Elísabetari, sögðu þeir, Elísabet, þú hefur ekki rétt til að taka krúnu Englands án leyfis páfans.
Það kallast guðlegt réttindi. Við lesum á blaðsíðu 47 í þessu. Bók Babington-samsærið. Það var páfi Sixtus sem lofaði Filippusi af Spáni 1.000.000 skúta til að aðstoða við að búa ósigrandi her hans. Herðin til að eyðileggja hásæti Elísabetar. Og eina skilyrðið sem páfinn setti við veitingu gjöf sinnar, að hann skildi hafa það ekki. Tilnefnd enska konungsins og að ríkið skildi verða leiguliði kirkjunar. Leiguliði, auðvitað, þýðir þræll. Oppiles. 50 í þessari bók heyrum við verndara drottningar Elísabetar, Sir Francis Walsingham. Hver gerði athugasemdina að páfi Píus hafi bannfært drottningu Elísabetu frá trúnaði þeirra? En það gerði meira, það gerði. Morð hennar, guðleg athöfn, verk sem veitti peninga í þessum heimi og paradís í hinum. Þú sérð, við bara. Við skiljum ekki eins og Ameríkanar og við munum borga fyrir skortin á skilningi, en við skiljum eða skiljum bara ekki. Hið illa og hið illgjarna og morðræni ráðagerðir kaþólsku kirkjunar til að eyðileggja leiðtoga. Og allir aðrir mótmælendur sem hafna yfirráðum páfans. Svo að drepa drottningu Elísabetu. Varð guðleg athöfn, tryggði morðingjanum paradís í heimi þeim sem kemur. Við finnum á blaðsíðu 51 og ég held áfram að lesa frá Herra. Bók Babington-samsærið. Hefði vald páfans verið jafnt óhóflegum kröfum hans, hefði Elísabet verið rekin af hásæti sínu í óljóst. Eða til ótímabærar og grimmilegrar dauða. Bjartasta kafli í breskri sögu hefði verið rifinn út. England 16. Aldar hefði orðið eins og Spán. Land sem glæsilegt í minningum fortíðina, en klætt í ræfum, dýft í fáfræði og þakkt af ofurtrúalegum skýjum. En Norður-Ameríka. Glæsilega dóttir Bretlands, í stað þess að vera kraftaverk ljós og framfara, hefði hún sögu eins og Mexíkó, land betlara, ræningja og presta með ríkustu auðlindir. Og hinn óróasti þjóðflokkur sem nokkuð tíma hefur sóað gjöfum ríkulegs veðurfars og jarðvegs. En til hamingju þjóðana, til hamingju frelsi heimsins, hafði jómfrú drottningin, þrátt fyrir óumdeildar galla sína, takmörk á Englandi. Hjarta sem Páfi Píus og allir hans bandamenn gátu ekki hrist, og sigur hennar yfir óvinum sínum gerði hana ekki aðeins sterkari, heldur yfirbugaði hana þá með ruglingi. Og skömm. Nú finnum við í þessari bók eftir Shefferd. Að minnstakosti 12 mismunandi nöfn jesúítadrápamanna sem vildu eyðileggja.
Og að lokum árið 1588 sigti spænska armadan upp með norðurströndinni. Hver annar forseti, ef þú rannsakar stefnu þeirra, ef þú rannsakar hreyfingar þeirra í Evrópu og öðrum heimshlutum, þá nota þeir. Með þeirri skýra veitingu valds frá þeim sem stjórna þeir. Punktur innsetur ræð William Henry Harrison. Var hann trúaður á ríkisstjórn fólksins, af fólkinu og fyrir fólkið. 35 dögum síðar, William Henry Harrison.
Enska aðalsmenn mótmæltu því. Elísabeti. Og nú, áður en við ljúkum, vil ég kíkja á. Að eftir orrustuna við Sídáa reyndi jesúítareglan að myrða Otto von Bismarck. Árið 1870 lýsti páfadæmið yfir að það væri óskeikulegt og árið 1872 viðurkenndi Otto von Bismarck það. Bismarck bannaði kaþólsku kirkjunni að skipta sér af ríkismálum, bannaði prestinum að ræða stjórnmál frá predikunarstólnum og útilokaði kirkjuna. Að hafna valdi páfans, Erlends konungs, í landi hans Þýskalandi. Stuttu síðar, árið 1878. Áður var tilraun til að myrða Otto von Bismarck. Og að lokum, sorglega, lesum við úr bókinni.
Til guðdómlegri réttindum páfans. Guð hjálpi hverjum og einum okkar að eilífu.